Komið sæl og gott kvöld. Dagskrá Rauða borðsins framundan í mjög umfangsmikil dagskrá. En við ætlum að byrja á því að María Lilja, hún ætlar að fjalla ástandi sem núna á Gaza og hún ræði við Ingólf Guðnason kennara við menntasvið sem vel inn í þessum málum og það ætlum að ræða þessar boðuðu meiri hörmungar á Gaza heldur en við höfum séð undanfarna mánuði. Þar á eftir kemur Þórður Snær Júlíusson, framkvæmdastjóri þingflokks Samfylkingarinnar og ræðir við mig eignir stærstu kvótahafana sem segir sig 500 milljarðar og skiptin á þeim. Þórður veit þetta vel og þetta skemmtilegt viðtal við hann. Síðan það ekki viðtal við Donald Trump, heldur það að vera efast réttlæti hans og málsmeðferðir, eins og til dæmis stjórnarskrá Bandaríkjanna. Hann sem sagt farið bara þvert á hann á köflum. Og hann hefur, sendt 100 ólöglegra innflytjenda í öryggisfangelsi í Sekut í El Salvador. En það Eyjólfur Eyvindsson, tónlistarmaður og sérfróðan fangelsi sem ræði við Maríu Lilju. Síðan kom Gunnar Smára. Hann ætlar að ræða við Þorstein Þorgeirsson hagfræðing tolla og það í efnastefnu Donald Trump. Og sem Trump segir að byggja á hagfræðikenningum Ray Badra og sé raun leið til að vinna gegn ójöfnu í Bandaríkjunum. Þarna snýri þessu við, það Þorsteinn sem að segja þetta, að það sé raunhæf leið til að vinna gegn ójöfnu í Bandaríkjunum, en Trump ekki, alls ekki. Síðan kemur Páll Þórðarson, efnafræðiprófessor í Sydney og segir Gunnar Smára frá kosningabaráttunni í Ástralíu, það sem mikill viðsnúningur varð. Það sem leit út fyrir að geta orðið stórsigur íhaldsmanna var það endanum sögulegur ósigur. Þetta enn eitt merkið áhrifin af Trump sem verið það kallað bakslag yfir nýja hægrið. Og í lokin þá að fangelsin hérna heima. Guðmundur Ingi Þórólfsson, formaður afstöðu félagsfanga, tekur að sér að leysa Gunnar Smára yfirfull fangelsi og langa biðlista, hverjir sitja í fangelsi sem ekki ætti að vera þar og hverjir komast ekki í afplánun sem komast ekki inn í fangelsinu vegna hinna. En þetta fjölbreytt dagskrá sem framundan, eins og ég búin að fara yfir hérna, en eftir augnablik þá það María Lilja sem tekur við og fjallar nýjar hörmungar á Gaza. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, komið sæl og velkomin aftur að Rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér Ingólfur Gíslason, kennari við menntavísindasvið Háskóla Íslands. Vertu velkomin. Já, takk. Við erum hingað komin til þess að ræða ástandið á Gaza en í morgun bárust fregnir að Ísraels stjórn hafi samþykkt að innlima Gaza svæðið. Hvað þýðir þetta innlima, Ingólfur? Já, væntanlega ætlaðir þá að gera svæðið að hluta af Ísrael, bara þetta tilheyri núna Ísrael og já, það sem kemur fyrst upp í hugan hjá mér sko að þetta svona kannski að kvöldi 7. október 2023 eða daginn eftir að þá hugsuðu held ég mjög margir sem að vita eitthvað þetta
Nú verður þetta reynt. Þetta er það sem að Ísrael ætlar að reyna að gera. Þeir munu nota þetta til þess að reyna að taka yfir Gaza og reynlega bara eigna sér Gaza og gera það að Ísrael. Sem er auðvitað bara markmið síonista sem er sem sagt, hvað að segja, þjóðernishreyfing gyðinga. Þetta er markmið þeirra og kannski, svo ég hoppi kannski inn í framtíðin eða ég veit ekki, þannig að þetta er það sem þeir ætluðu sér, þetta er draumur þeirra að gera þetta og þetta er það sem þeir munu reyna að gera síðan líka á Vesturbakkanum. Þannig að það er bara spurning hvenær þeir keyra það enn frekar í gang. Og þannig að allt tveggja ríkja lausn er svona svolítið, eiginlega bara hlægilegt í þessu samhengi. Já, ég held að sko enginn sem að veit nokkuð skapaðan hlut þetta mál er að tala einhverja tveggja ríkja lausn núna, sko, ég meina Þorgerður Katrín. Já, það er að segja, já, þetta sem sagt stjórnmálafólk á Íslandi og víðar, allstaðar líklega, allavega allstaðar á Vesturlöndum, Noregi og Írlandi og Spáni og öllum þessum löndum sem að hafa svona komið fram sem helstu, svona mestu bandamenn Palestínu á Vesturlöndum. Það er samt sem aður þar líka talað einhverja svona tveggja ríkja lausn sem er náttúrulega bara gjörsamlega úrelt hugmynd sem að enginn sko hefur nokkra trú á lengur, sko. Og ég meina fólk trúði á hana þegar Ósló samkomulagið var gert 1990 og hvað var það, 4 eða 5 eitthvað svo leiðis og þá var einhver hugmynd það geti orðið einhver tveggja ríkja lausn en síðan vita allir að ég meina ísraelskir ráðamenn hafa alveg talað tiltölulega opinskátt það að þeir ætluðu aldrei að hafa neina tveggja ríkja lausn þarna og hafa í raun og veru bara nýtt tíman til þess að taka meira land og sem sagt stofna fleiri hvað er kallað landtöku byggðir á Vesturbakkanum. Ég veit ekki, nú Louis Theroux, hann gerði heimildaþátt eða svona heimildamynd, stutta heimildamynd um þetta, landtökuna þarna í og við Gaza. Það var alls sláandi. Horfður á þessa mynd? Já, þú ætlar nýju myndina. Já, nýju myndina, hann hefur gert tvær Hann gerði aðra fyrir, ég veit ekki, 10-15 árum eða eitthvað, sko. Já, ég held að hann er reyndar aðalega á Vesturbakkanum þar, en að tala við hérna landtöku fólk og hérna svona þessa pólitísku ég veit ekki hvað kalla það þarna forvís, þú veist, forgöngu konan þarna, sem ég man ekki hvað heitir sem er einhvers konar hérna svona aðal landtöku. Já, hann kallar eitthvað svona guðmóðir hérna landtöku byggðana eða eitthvað svoleiðis, já. Og auðvitað fer hann víðar, sko, svo fer hann bara, hann er auðvitað líka bara að heimsækja einhverja hérna, venjulega staði í, sem að segja, í Palestínu, Ísrael og hann er sem sagt ekki, það sem ég ætla að segja, hann er ekki bara að tala við landtökufólk, heldur líka bara óbreytta ísraelska hermenn sem eru þannig í einhverju varðstöðu að hérna takmarka, þú veist, ferðafrelsi Palestínumanna sína eigin borgir og svo framvegis, sko. En já, ég sá þessa mynd og ég held að hún virðist hafa einhvern veginn náð í gegn, þannig að margir hafa séð hana og hún var auðvitað sýnd á BBC og svo er hún aðgengilega hjá BBC en ég held að við getum ekki séð hana þannig á Íslandi. Ekki nema VPN. Já, ef fólk nota VPN eða einhver svona trikk og svo hefur hún auðvitað verið dreift mikið á hérna Twitter og YouTube linkar sem að svona stundum renna út en fólk getur líklega að leita að þessu en hérna eitt sem er athyglisvert við þetta er að þessi mynd, sko, hún er einhvern veginn í gegn og margir að tala hana og hún er auðvitað gerð af, þú veist, einum af okkur, gerð af hvítum kalli á Bretlandi, sem talar ensku og er einhvern veginn svona okkar fulltrúi og það er svona þurfvelt af svona einhverja hvíta mannesku til þess að fara þangað og þá erum við tilbúin til að trúa. En það hafa verið gerðar fjölda margar heimildarmyndir og leiknarmyndir sem að lýsa þessu ástandi og það er meðal eftir palestínumenn og með palestínumenn í svona aðal hlutverki og palestínumenn sem að segja söguna og það nær aldrei alveg sama flugi, sko. Nei, okkur er þetta? Erum við bara rasistar? Við erum líklega rasistar á einhvern hátt og kannski á einhvern svona náttúrulegan hátt þá
þá sjáum við okkur meira svona sem í þessu hlutverki sem aðkomu manns þarna frekar heldur en að við samsömum okkur þeim sem eiga heima þarna, ég veit það ekki. En já, svo áhugavert líka að BBC sem að þessi mynd sýnd á BBC, BBC var líka með aðra mynd sem að var sýnd í febrúar sem að færri sáu, en það var hún tekin úr birtingu mjög fljótlega eftir hún var birt upphaflega og hún heitir Gaza How to Survive a War Zone var sýnd í febrúar 2025 og svo var hann afturkölluð vegna þess að sögumaður myndarinnar, eða barn sem var fylgt eftir 13 ára strákur, hann var sett sonur aðstöður landbúnaðarráðherra í stjórn Hamas og þetta þótti algjörlega ótækt að þarna væri komin einhver svona tengsl við Hamas sem að hafa ekkert að gera með neitt sko, og það var ekkert í innihaldi myndarinnar sem að hefur á nokkurn nátt verið véfengt eða neitt svoleiðis, en hún var tekin úr birtingu eftir nokkra daga og hefur ekki komið aftur og bara hún bara horfin hún þú veist, það er auðvitað hægt að finna hana ef að fólk vill sko, en hún úr opinberi birtingu. Það búið til mótmæla á morgun í fyrramálið við stjórnarráðsfund þar sem að hreinlega verið það og enn eitt skiptið verið að hvetja íslensk stjórnvöld til þess að bregðast einhvern veginn við, gera eitthvað meira heldur en að bíða eftir að Ísrael sjá að sér svona eins og Þorgerður Katrín orðaði það nú síðast. Sko, Birta, ég meina virkar þetta eitthvað, þessi mótmæli? Þessi mótmæli, já. Nú segi ég þetta sem manneskja sem hefur mætt á mótmæli núna í allan annan tíma og marg kom með þetta, svona mótmæla þreytu. Já, ég get ekki almennilega að svara þessu, náttúrulega fyrir mig persónulega þá líður mig kannski eins og þér að þetta verðist ekki skipta neinu máli, sko. Það er ekkert hlustað, það er búið að ákveða að það verði ekkert gert í þessu og það skiptir ekki nokkur máli hvað neitt gerir. Þú veist, og svo er þetta svona í annari mynd kannski með svona undirskriftasafnanir sem að maður hefur séð, margar og þú veist, fyrir ári þá náðum við að safna meir en 10.000 undirskriftum það að Ísland ætti að styðja kæru Suður Afríku fyrir alþjóðadómstólnum vegna þjóðamorðs og það náðust að ég held líka 10.000 eða meira fyrir gegn þáttöku Íslands í Eurovision nema Ísrael vikið úr keppni, en núna ná sambærilega safnanir miklu færri undirskriftum og ég held að sé bara vegna þess að fólk sér að það skiptir engum máli hvað margir skrifa undir einhverjar undirskriftasafnanir, það mun ekki breyta nokkurn skapaðan hlut sko. Og þannig að já, ég hreinlega veit það ekki. Nei, maður svona svolítið, maður líður svona eins og hrópandarum með yfirmerkin einhvern veginn. Það er svona, en einhvern veginn getur ekki látið að vera að standa með fólkinu Gaza og við sem kannski erum mikið inn í þessum málum, erum í samskiptum við fólk á Gaza. Ég myndi mér að þú talir við fólk þaðan. Ég hef gert það, já. Já, og það er óbúslega erfitt. Það því að það er ótrúlega erfitt einhvern veginn að vera með manneskju fyrir fram að sig í gegnum tölvuskjáin að reyna að útskýra fyrir þeim að mann standi ekki á sama en samt einhvern veginn líður þeim eins og þau séu einu í heiminum og það stiði enginn og það er í rauninni þannig. En hvað heldurðu að þetta muni þýða núna þegar þessi innlimunar aðgerð sem að Netanyahu reyndar segir að sé aðgerðar áætlun Trump, hann sé að fylgja henni eftir. Hvað muni þetta þýða fyrir allt þetta fólk? Já, nú þarf kannski að segja að við sjáum þetta ekki alveg fyrir nákvæmlega hvernig þetta þróast, sko. Ég meina þeir vilja að fólk fari sjálfviljugt út af Gaza? Já, það er einhver lagatæknileg, eitthvað mjög mikilvægt lagatæknilegt atriði að þeir geti á einhvern nátt haldið því fram að fólk fari sjálfviljugt. En ég held að það muni samt aldrei standast á nokkurn nátt því að ég meina hvernig er þetta að fólk sé að fara sjálfviljugt, það er búið að sprengja það er búið að sprengja allt og eyðileggja allt og nú megið þið fara eða viljið eða þið verið drepin, ég meina þú veist, þetta er náttúrulega bara
fáránlegt sko, en ég meina við vitum ekki hvort eða hvernig þetta myndi verða framkvæmt og talsmenn, svo ég veit nú í talsmenn Hamas segja að þetta bara mun ekki verða raunveruleika og þeir séu ennþá að berjast þó að það séu þetta kannski orðið mjög vonlítil barátta. Já, og verðist vera líka að það er komin svona ákveðin klofning sko í sko baráttuna, sérst Hamas hreyfinguna sem var þessi saminaði uppreisnar vængur sko, sérst undir hatti Hamas og nú mikið af uppreisna fólki sem ekki vill kenna sig við Hamas, það komið svona reiði í garð Hamas og svona, og þannig að það komið svona innbyrðisdeilur sem auðvitað við búið þegar að fólki stilt svona bara uppi vegg. Já, en ég held sko að það hefur aldrei verið sameinað, ég meina palestínumenn hafa mismunandi skoðanir á alls konar hlutum og Hamas unnu vissulega kosningar þannig að 2006 ef ég man rétt en það var ekki með neinum gríðarlegum yfirbörðum og það eru önnur sjónarmið og aðri flokkar en það sem hefur sameinað palestínumenn á Gaza þetta bara andspyrnan gegn Ísrael sem að eitthvað sem allir eru sammála sko. Svo eru auðvitað að sjálfsögðu mjög margir sem að vilja einfaldlega bjarga lífi sínu og sinna og það að leiðandi þetta kannski bara vilja gefast upp hreinlega til þess að bjarga lífi sínu og Ísrael hefur auðvitað verið að leita fyrir sér það að það verður hvort að vera hægt að senda palestínumenn í, til Egyptalands eða eitthvað annað, Jórdaníu eða, ég veit ekki, þetta bara, manni fallast algjörlega hendur. Já, svona í fullkomnum heimi ef að mótmælin myndu virka á morgun og við fengjum einhvers konar áheyrn íslenskra yfirvalda og þeir myndu spyrja tilbaka hvað eigum við að gera? Hvað eigum við að gera? Já, við myndum þetta vilja sjá áþreifanlegar refsiaðgerðir þannig að Ísrael yrði úthýst úr í rauninni samfélagi þjóðanna sko, að við gætum sett á viðskiptaþvinganir og loka fyrir viðskipti við á vísað lokað á diplomatísk tengsl sem að okkur sem alltaf sagt að sé rosalega lítil og þetta sé svo voðalega lítið eitthvað en við ættum líka að tala mjög svona skýrt fyrir því að Ísrael verði útilokað úr listum, menningum og íþróttum eins og þú veist, út úr Eurovision, út úr FIFA, fótbolta, út úr handbolta, íþróttarhefingunni og bara taka þá bara skýru augljósu eðlilegu afstöðu að þeir eigi bara ekki heima þar. Annars var nú gert við Rússland. Já, ég meina þetta var gert við Rússland bara daginn eftir þessa innrás í Úkraínu og þetta svona fyrirmyndin þetta baráttan gegn aðskilnaðarstefnunni í Suður-Afríku líka þar sem að Suður-Afríka var útilokuð frá viðskiptum og þessum menningum og íþróttum og fleiri sko og ég meina hugmynd palestínumanna þetta að það verði að reyna að bara láta Ísrael finna fyrir kostnaðinum sko, að þeir hafi ekki efni á því að gera þetta þannig að reyna að sko klippa á bara fjárstreymið þangað viðskipti og líka að láta það finna fyrir því að það sé ekki í lagi og þeir séu bara fyrirlitnir allstaðar sem augljóst og eðlilegt og þú veist, og svo þetta að segja já, við erum litla Ísland, við skiptum og það litlu máli, en ég meina það sést samt alltaf í þessu að þegar einn búinn að segja eitthvað þá opnast eitthvað fyrir fleiri að segja eitthvað. Og við sjáum það þegar að Þorgeir Katrín lét hafa eftir sér Eurovision að það var ekki lengi að breiðast út heimsbyggðina og þar að leiðandi fór fólk að þrýsta á sín eigin stjórnvöld að fara að þennar fordæmi. Þannig að þetta er hægt, við getum þó við séum lítil þúfa og allt það. Það er bara í þessu eins og öllu að þú veist að við gerum það sem við getum. Ég meina við erum ekki, ég er ekki forseti Bandaríkjanna, hef ekki þess konar völd sko, en ég verð að gera það sem ég get. Og þetta er bara eins og okkur líka sagt að kjósa á kjördegi, en sko eitt atkvæði er ekki mjög mikið, en þú ferð samt og kýst. Það er hugmyndin sko. Þannig að
við eigum að gera það sem að við getum gert. Já, ég alveg sammála því. En það hungursneið á Gaza, eða einhverja tölur sá ég bara núna í morgunum að 290.000 börn undir þetta 9 ára aldri eða eitthvað væru í raun dauðvona, bara svo við orðum það hér bara svona beint út. Þau væru bara hungurmorða, ofboðslega veik og veikburða. Og maður velti fyrir sér hvað verður þessi börn til dæmis þegar krafan núna að Gaza-búar flytji sér allir suður. Nú þetta fólk sem að býr við þannig aðstæður að það búið að sprengja allt. Það engin vegir, það ekkert. Það farið að hitna ansi vel í veðri. Það orðið heitt og það lítið vatn, lítið sem ekkert. Og hvað þú veist, er þetta fólk ekki bara að fara að deyja? Er þetta ekki bara svolítið þannig? Ef að enginn grípur í taumana, þá erum við bara að fara að horfa á það, bara þjóðarmorð, hreinlega. Já, það bara hætt við því, já. Væntanlega í stór hluti. Já. Sem auðvitað hryllilegt einhvern veginn að í svona upplýstu nútíma samfélagi, þá hefum við alla þessa vitnisskjöfin einhvern veginn enginn gerir neitt. Þetta svolítið svona, gerir mann svolítið, ég veit það ekki, kannski bara svona stúm. Já, ég meina, maður segir bara, já, maður talar og talar, en samt það sem að kemur fyrst upp í hugan oft bara, ég algjörlega orðlaus, ég get ekki, það ekkert sem nær utanum þetta, sko. Bara ekki neitt, sko. Og en já, ég meina þetta bara að gerast og þetta bara með fullum stuðningi okkar bandalagsþjóða sem að okkar utanríkisráðherra þreytist ekki á að tala að séu okkar góðu bandamenn og þar bara stefnan þetta á að gerast og já. Það bara algjörlega ómögulegt að segja eitthvað neinn og svona spá til framhaldið en maður getur samt ímynda sér svona miða við þær upplýsingar sem við höfum að þetta sé ákveðin svona loka nikkur í þjóðarmorðinu. Já. Þetta loka lausn eins og þeir kalluðu það nasistarnir. Final solution í því að já, þannig að vandamál Ísraels að það fólk á Gaza og þeir eru að fara að leysa það með því að koma þeim öllum út eða drepa það skiptir þá ekki máli, sko. Og já, ég meina þetta löngu komið fram yfir allt svona að tala svona þjóðarmorð. Ég meina þjóðarmorð gengur út á að tortíma samfélagi sem slíku og það búið, sko. Það ekki inn í þeirri skilgreiningu að það þurfa að drepa hvern einasta mann, sko. Og það má alveg segja, þú veist, ég meina eins og þeir sem að verja Ísrael tala oft sko, að já, þeir eru nú ekkert búin að drepa alla og þú veist, það ekki markmiðið. Nei, ég meina, eins og ég segi, þeim alveg sama þóttir fari bara, en þeir hafa ekkert að fara, þeir búa þarna og það algjörlega viðurstykkileg og ólögleg hugmynd að það sé að fara bara inn í land og segja öllum að fara eða deyja. Já, einmitt ólögleg. Alþjóðaglæpadómstóllinn gaf Ísrael aðeins lengri frest. Já, þú ert að tala að þeir fengu, þetta var í málunu hjá Suður-Afríku. Já, bara núna fyrir, þetta svona 2 vikur. Þannig að þeir fengu eitthvað lengri frest til þess að svara einhverju. En það náttúrulega bara, sko, alþjóðadómstóllinn búin að úrskurða fyrir löngu síðan að það sé líklegt að Ísrael sé að fremja þjóðarmorð, sko, eða það sé plausible að Palestínumenn eigi rétt á vernd frá þjóðarmorðið, þú veist, þetta einhverjum svona lagabókstaf, sko, og búið að segja fyrir að þeir verðið að hætta að drepa fólk, þeir verðið að hætta þessu. Þetta hefur allt verið grafið niður hérna af okkar fjölmiðlum og búin til eitthvað svona, já, þetta sé nú ekki lagalega bindandi og þetta sé allt saman voða svona eitthvað loftkent, sko, en það, ég meina, þetta alveg skýr fyrirmæli og svo þetta málið sjálft þjóðarmorð, því þetta alls ekki lokið, því þetta var bara svona bráðabirða úrskurður. Svo málið með þjóðarmorðið sem held ég það sem að
það er í því sem að þeir held ég hafa fengið frest til þess að skilja einhver inn, sko. Já, til þess að svona að afsanna í rauninni að þetta væri þjóðarmorð. En ég bara nú, þú veist, svo er alltaf spurning hvað á að leggja mikið upp úr þessu, þú veist, þessu dómstóla laga kerfi öllu, að því að þú veist, það hefur náttúrulega sýnt sig að það verndar það ekki palestínumenn, eða örugglega verndar engan, sko, nema bara vesturveldin sem að beita þessu svona selektíft bara þegar þeim hendar, þá er mjög gott að geta talað alþjóðalög og alþjóðadómstóla, en þegar það hendar ekki þá er það bara, þá gefið það bara skít í það. Og já, ég man ekki alveg hvað ég var að tala um. Nei, en að því að það kemur fyrir að því að þú myndist þetta á fjölmiðla og fjölmiðlan okkar hérna, hvernig finnst þér fjölmiðlar hafa sinnt þessu? Ég hef orðið fyrir miklum vonbrigðum og ég sem sagt að já, það er kannski komið 1,5 ár síðan ég bara hætti eiginlega bara algjörlega að hlusta á fréttir eins og í RÚV og svoleiðis, sko, því að það sem var sagt þar var alltaf bara tóm vitleysa og ég var fyrir miklum vonbrigðum vegna þess að ég er svo gamall að ég man eftir því þegar hérna var innrás í Írak 2003 og aðdragandi þess, það var sem sagt langur aðdragandi þess að Bandaríkjamenn voru að hérna reyna að búa til svona réttlætingu fyrir þessar innrás og héldu því fram þar hefðu sannanir fyrir einhverjum hérna weapons of mass destruction, hvað sem það nú er, einhver vopn og ýmislegt fleira, en þá var sko fréttastofa Ríkisútvarpsins með ákveðna svona gagnrýna sýn og lét þetta einhvern veginn ekki bara renni í gegn eins og bara þetta sé þeir væru bara endurflytja fréttatilkynningar bandarískra stjórnvalda, sko, heldur það var alltaf svona smá, við erum nú ekki alveg viss með þetta tónn, hann hefur algjörlega skort núna, sko, og í raun og veru bara já, og mjög skrítið og þú veist, og ég hef fylgst með þessu málið dálítið lengi, þannig frá hérna 9. áratugnum og það hefur tekist stundum að fá fram svona einhverja meðvitaða fréttamennsku eða hvað maður að kalla það sem að til dæmis einhver tíman var gert hérna í því að einhver tíman var landránsfólkið, the settlers, kallað hérna landnemar í íslenskum fréttum alltaf. Og svo tókst einhvern veginn að hérna mennta fréttamennina hér nógu mikið til þess að þeir hættu því og fóru að tala um hérna landtökufólk. Svo hefur þetta stundum bara dottið niður aftur. Það er bara eins og að kemur nýtt ungt fólk á fréttastofuna og það þekkir ekki söguna og veit ekki neitt þetta mál og það fyrir bara að endurtaka þessi skeyti frá AP og Reuters og New York Times og BBC og þetta, sko. Og jafnvel þetta með hérna þessi ákvörðun þessara miðla eins og BBC til dæmis að tala alltaf um hérna heilbrigðisráðuneyti Hamas. Já. Sem er bara, þú veist, eins og tala bara alltaf um heilbrigðisráðuneyti Sjálfstæðisflokksins eða eitthvað. Hérna. Já, maður hefur séð þetta svolítið, þetta er MBL notar þetta líka. Já, og ég bara, eins og ég segi, ég hef ekki hlustað á Ríkisútvarpið dálítið lengi í þessu, þannig að ég veit ekkert hvort þeir eru að gera þetta ennþá, en þetta var bara eins og, já, BBC gerir þetta, þannig að best að við gerum þetta líka. Ég veit ekki, þú veist, að því þetta kemur alltaf svona í þessum fréttaskeytum. Þá verðum við að segja líka heilbrigðisráðuneyti Hamas. Já, þannig að stuttumáli fréttaflutningur hefur verið mjög skrítinn, sko, yfirbóðskenndur og gagnrýninn. Hvar nær þú í upplýsingar svona fyrir þau sem eru að hlusta og gætu vilja vita meira og kannski fá svona já, aðeins meira og svona ferskari fréttir heldur en frá þessum stóru fréttaveitum? Já, sko, þetta er kannski ekki svo auðvelt að fylgjast með svona, ég meina, í raunverulega þá fylgist ég aðalega með í gegnum Twitter. En ég er með bara, ég er búin að hérna, hvað veist ég er búin að temja algoritman þar og fylgi, þú veist, meir en 1000 reikningum sem eru að tala um Palestínu og minn algoritmi gefur mér bara þannig fréttir og svo þetta eru þá tenglar út allt út frá því, sko, sem er á einhverja miðla og eitthvað svona. Þannig að ég er að fæ mínar fréttir þaðan. En nú geti einhver sagt, já, þú ert bara í einhverjum bergmálshelli, þú fær greinlega ekki ritrýndar hérna fréttir og
Já, ég sérlega að segja að það svona það sem ég fylgist með svona fréttum eins og þar gerast, en svo ég auðvitað mjög, þú veist, kannski mjög óunnulegur að því að ég einmitt leita í ritrýndar fræðigreinar, en það auðvitað kom ekki leið, þannig að það kannski alltaf aðeins eftir á, en það eru til fræðileg tímarit eins og Journal of Palestine Studies og Middle East Critique og það eru fleiri tímarit og svo þetta hægt að fylgjast með á Electronic Intifada sem fréttastöð sem að kannski einhverju þekkja og auðvitað ef fólk vill fylgjast með í rauntíma þá Al Jazeera með oft þokkalega umfjöllun sko og ég svo hlusta ég á podcast sem heitir Makdisi Street sem nú sennilega besta upplýsingaveitan þetta mál það sem eru 3 fræðimenn sem eru með þetta, þeir eru allir bræður heita Makdisi að eftirnafni og þeir eru að fá alls konar fræðimenn aðalega og reyndar og stjórnmála þess að fólk sem tengt stjórnmála baráttunni þannig að þannig að ég er að lesa þetta og svona og fylgjast með þessum podcastum. Já, og svo þetta tala maður við Palestínu fólk og fólki og bara sem aktuelt í þjóðamorðinu. Það eitt sem að nú hafa íslensk stjórnvöld, þau hafa sagt upp þjónustusamningi við IOM og þetta þýðir að það palestínufólk sem hér á landi og hefur fengið samþykkt af fjölskyldusamningu og á fjölskyldurinn á Gaza, það engin leið fyrir þau að ná í sitt fólk. Það þarf diplomatísk eitthvað skona diplomatísk tengsl til þess að koma fólki yfir landamæri og svo ætti IOM að taka á móti þeim að óbreyttu og flytja þau hingað en þetta bara, nú þetta fyrir bí þetta ekki neitt í umræðinni það hefur enginn talað þetta en hvers vegna heldur þetta hafi verið gert? Að þessu hafi verið sagt upp? Já, þetta gerðist ekkert nefn bara svona í skjóli nættur, það eiginlega bara svolítið óvíst af hvaða ráðherra. Já, það? Já, þetta svona... Ég þekki það ekki, sko. Nei. Ég bara veit að ég hef alltaf hugsað að þetta væri í raun og veru bara verið að framkvæma vilja flokk fólksins sem á móti flóttamönnum og að aðrir flokkar hafi sagt, já, það það bara alltaf leið, þá skulum við bara loka þessu. En ég meina gott að minnist á þetta vegna þess að ég hef verið í örlitlum samskiptum við 2 palestínumenn á Íslandi sem hafa sendt mér skilaboð og reynt að fá mig einhvern veginn til þess að hjálpa þeim við að ná máli með þetta því þeir eiga báðir börn á Gaza sem þeir hafa miklar áhyggjur af og eru örvæntingafullir að reyna að fá finna einhverja leið og ég hef enga leið fyrir þá. En það þarf einhvers konar diplomatísk tengsl til þess að fá bara leyfi yfir landamærin en nú veit ég fyrir víst að Frakkland og Belgía og fleiri Evrópuríki hafa verið með diplomata þarna á einhverjum landamærum og í Ísrael og hafa verið að taka og ná yfir sínu fólki, þetta bara nákvæmlega sama og verkefni sem við fórum í hér fyrir rúmu ári síðan. Það hefur ekkert breyst í þessu efnum, þetta einhvern veginn og núna þetta orðið erfiðara því að í rauninni það sem við gerðum þegar við fórum út var að við settum svo fólki, við vorum bara þjónuðum sem þessi milliliður því að það vantaði diplomatísku tengsli þannig að við settum svo fólkið í hendurnar á IOM sem að var svo í samskiptum við íslensku stjórnvöld við að koma fólkinu heim en nú það bara farið Já Þannig að þetta skrýtni tímar Já, þetta alveg gjörsamlega óskiljanlegt sko. Því þetta auðvitað ekki margt fólk sko. Nei, það nefnilega málið, þetta ekki margt fólk. Og augljóslega þetta fólk sem bara býður dauðans og börn sko. Og samt eins og þetta skipti engu máli. En ég veit að það verið að reyna, fólk að reyna að þrýsta eitthvað á stjórnmálafólk hér að gera eitthvað í akkurat þessu máli sko. Til að reyna að fá þessi börn heim. En það verið samt ekkert
ég veit ekki til þess að sé neitt að gerast sko. Nei, það hefur ekki gengið að fá áheyrnir á þeirra, hvorki utanríkis né dómsmála, bara svo það sé á hreinu hér. Við höfum allavega reynt, ég veit að Solaris hafa reynt og Nóbortes og fleiri hópar, einstaklingar jafnvel, og það hefur ekki gengið upp. Ingólfur Gíslason, þakka kærlega fyrir að líta hér inn við rauðaborðið. Það var gott að tala við þig og við bara verðum, fáum kannski að heyri þér aftur þegar svona eitthvað meira kemur í ljós með þessa innlimun. Takk fyrir. Og gefið því að það er meira hér að handa við auglýsingar. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Já, komið sæl og þökkum Maríu fyrir þetta sem var hér undan umræðum Gaza sem ekki veitir af. En það annað, til minni kominn Þórður Snær Júlíusson, framkvæmdastjóri þingflokks Samfylkingarinnar. Vertu velkomin. Takk. Herðu, tilefni þess að ég fekk til að koma núna, það grein sem þú skrifaðir og segir það flókið eiga næstu 5 milljarða króna á Íslandi. Þarna er þetta að tala stærstu og ríkustu útgerðirnar. Já, 500. Já, sagði ég 5? Já. Nú, mögum ekki draga úr þessu, 500 milljarða. Já. 5 milljarða er bara með veskinu þessi kallar. en þú þú ert raunlega að mótmæla því hvernig þeir berjast gegn hækkun veiðigjalda. Mér hefur bara þótt einkennandi fyrir umræðuna þessa breytingu á veiðigjöldum, leiðréttingu veiðigjalda sem núna komið fram í frumvarpi og verður afgreitt fyrir þinglok, að það látið eins og það sé ekki borð fyrir báru hjá íslenskum sjávarútvegi til þess að greiða meira í veiðigjöld. Skulum muna það að samkvæmt lögum veiðigjöld þá hafa veiðigjöld tvöfaldan tilgang, annars vegar standundir kostnaði sem ríkið tekur á sig við þjónustu í sjávarútveg og svo hins vegar að þjóðin fái sanngjarnan hlut í arðsemin af nýtingu auðlindarinnar. Og eins og staðan hefur verið þá hefur það sjaldnast gert á síðustu árum að innheimt veiðigjöld hafi dugað fyrir kostnaðinu við þjónustuna. Þannig að það er ekkit eftir í annað. Og ég ákvað svona að skoða þetta kannski dálítið eins og blaðamaður sem ég veit að var í lengri tíma og einfallega að finna þær opinberu upplýsingar sem liggja frammi þá sem eru að fara að bera hittan og þungan af þessum breyttu veiðigjöldum og það er þannig, samkvæmt greiningu sem eru gerðar núna í tengslu við vinnslu þessa frumvars, að 67% af veiðigjöldunum eru borgað 10 stærstu útgerðum. 90% eru borgað af 30 stærstu, 84% af 20 stærstu. Það eru bara þessi allra stærstu sem eru að borga stóra hlutan af þessu. Og það er þannig að ég ákvað svona vegna þess að liggja ekkit kannski beint fyrir opinberar upplýsingar, allavega nýjar og uppfærðar það hvað eigendur stærstu fyrirtækina eiga mikið af peningum, en svona nýjust sem ég fann var sérútgáfa tímaritsins frjálsa verslunar sem kom út 2023 yfir ríkustu Íslendingana. Og það vakti athygli mína á topp 10 listanum eru ansi margir tengdir sjávarútvegi. Þannig að ég tók saman þá sem eru stærstu eigendur Samherja, sem eru Þorsteinn Már Baldursson og Kristján Viljánsson og fjölskyldu þeirra og þeir voru metnir á þessum lista á auður þeirra 2023 sem uglöst vaxi síðan 110 milljarðar hvor, þannig að samanlagt 220 milljarðar og þeir sátu í öðru og þriðja sæti á þessum lista yfir ríkustu Íslendingana, einungis Björgúl Tór Björgúlsson sem var metinn ríkari. Og í 5. sæti var Ísfélagsfjölskyldan í Vestmannaeyjum, Guðbjörg Matthíasdóttir og börn hennar með þá metinn auð upp á 80 milljarða og aftur hefur uglust vaxið síðan. Sætun eftir henni var Guðmundur Kristjánsson í Brimi með 75 milljarða og ekki langt undan var Eskjufjölskyldan á Eskifirði með 50 milljarða. Þannig að ég tók þessar 4 fjölskyldur saman og skoðaði síðan
hinn risan sem vantar inn í þetta í sjávarútvegi, Kaupfélag Skagfirðinga og nýjasta birt ársreikning þess og samanlagt þá var auður þessara 4 fjölskyldna og þess eina kaupfélags svona cirka 484 miljardar króna á árinu 2023 og aftur nokkuð augljóst að hann hefur vaxið síðan. Þannig að þá, og hugmyndin þá að segja bara býtu ekki borð fyrir báru í útgerð þar sem þessir aðilar sem eru eigendur eða meirihluta eigendur í 8 af 10 stærstu greiðendum veiðigjalda. Þarna eru sko Brim, Samherji, Síldavinnslan, Fisk Seafood, Vinnslustöðin, Vísir, Eskja og svo framvegis. Þannig að 8 af 10 stærstu greiðendunum eru hluti af þessum mengi, ekki borð fyrir báru þarna ef það hægt að velta svona miklum fjármunum út úr rekstrinum og búa til svona mikinn auð hjá þessu fólki sem hefur síðan fjárfest í öllum öðrum sviðum samfélagsins, hvort sem það maturinn eða bankinn sem við verslum við eða flutningafyrirtækin eða hvað sem þá eru angar þarna inni, bensínstöðvar og svo framvegis þá gengur dæmið einhvern veginn ekki alveg upp. Ef það hægt að búa til svona gríðarlegan auð þá hlýtur að vera borð fyrir báru það að veiðigjöld geti hækkað 6 milljarða frá því sem áður var sem svona eins og þetta lítur út fyrir næsta ár að verði veruleikin að veiðigjöldin fari upp í 17,3 milljarða og eru þá 6,1 milljarði hærra en þau að verið í óbreyttu fyrirkomulagi. En svo líka, sko, hvernig auðurinn líka notaður, það til dæmis sérstaklega Guðrún Mendelsdóttir í Guðbjörg, sem að hefur sko fjárfest í mörgum fyrirtækjum og á ótal fyrirtæki sem eru að vesla við bara hverjum degi. Þegar ég flutti til Akureyrar 1976, þá fór ég að gantast með það við Akureyringana að ég gæti bara látið klippa mig og keypt með lyf í öðrum en KEA. Þá sagði nei, stjörnabóttek það KEA. Þannig að það var bara rakarinn eftir sko, og kannski skósmiðurinn, en það var svona allt kring, var þetta mikla afl í þeirra samfélagi, en þetta bara komið á landsvísu núna. Já, ég held að, sko, ég fyrir bara í smá sagnfræði, þá munum við hvernig hlutu var háttað hérna eftir bankahrunið. Þá voru margar útgerðarfyrirtæki voru í vandræðum, voru með neikvætt eigið fjárfest tekið mikið að lánum til ýmissa verka, hluta til í fjárfestingu í greininni sjálfri og þessi lán fylgdu öll inn í banka sem voru þá komin á forræði ríkisins og ríki var þá í stöðu til þess að innkalla mikið aflaheimildunum sem voru settir að veði fyrir þessum lánum og þá var hér skipuð sáttanemnd sem skilaði af sér skýrslu 2012 ef ég man rétt 2010 eða 12 og niðurstaða hennar var að gera það ekki að fara ekki í innköllun á aflaheimildunum sem hefðu þá verið hægt að selja aftur á markaðsvirði heldur gera svona samkomulag það að já, þau fá stuðning það að halda fyrirtækjunum sínum gegn því að þau samþykja að borga sanngjörn veiðigjöld fyrir aðgengi að þjóðarauðlindinni og svo voru veiðigjöldin sem þetta var 2010 sáttanemndin og svo 2012 þegar átt að setja á veiðigjöldin þá átti sér stað bara raunverulega svona leiksýning sem mjög sambarileg því sem við sáum í dag. Þar var sömu svona málsástæður settar fram að sveitarfélög myndu leggjast í eyði að það væri ekki borð fyrir báru í útgerðarfyrirtækjum til þess að borga í veiðigjöld vegna þess að þá gætu þau ekki fjárfest í starfseminni, þetta nýsköpun myndi leggjast af, afli myndi flytjast óunnin úr landi og svo framvegis og það var gríðarlega harka rosalega mikið að fundum út all land farið í
að setja á fót svona heimasíðu sem landið og miðin, þar sem voru myndbandsviðtöl við fólk vísvegar landið, þar sem þau voru að lýsa því hvernig allt myndi einfallega brenna ef veggjöld eru lögð á, og þetta var bara allt alveg eins. Eina sem þau náttúrulega gerðu þá sem þau eru ekki búin að gera núna var að sigla flótanum í land á flautunni þegar Alþingi var að ganga frá samþykkt af veggjöldunum. Og hvað gerðist síðan í kjölfarið? Jú, sjávarútvegur hefur upplifað sínum mesta blóma tíma nokkur sinni. Við erum að horfa á það að í lok árs 2022 þá var eigið fé sjávarútvegs komið upp í 449 milljarða og hafði hækkað 150 milljarða á 5 árum. Og svo vartum við mjög gott ár 23 og 24 sem bætast við, þannig að við getum alveg slegið því föstu að eigið sé komið vel yfir 500 milljarða, þrátt fyrir að sé búið að borga kannski svona cirka 20 milljarða ári út í arð til eiganda sem leggjast ekki við eigið og ráðast í mjög umfangsmiklar fjárfestingar líka. Og svo þetta eigið mjög vanmetið vegna þess að kvótin þetta ekki metin á markaðsverði, hann metin á því verði sem útgerðarfyrirtækin eignast hann á, sem tilfellum krónu 0. Og svo bara það sem það borga fyrir hann í gegnum tíðina. Þannig að með að við gerði viðskipti á undanförnum árum þá má alveg áætla að kvótin geti verið 600-700 milljarða króna meira virði en ef hann seldur á markaðsvirði en hann bókfærður á. Og þetta þetta alveg rosaleg staða. Þú áttu komið með eina stétt sem mörgum tilfellum í stærstu eigendur eru bara fjölskyldur. Þetta svona það sem kallast á ensku family offices, sem eru síðan farnir eins og þú varst að tala að dreifa úr sér yfir á önnur sviði samfélagsins. Kaup upp fjölmiðla, kaup upp matvöruverslanir, mjög umsvifamiklir fjárfestar í skráðum fyrirtækjum, ráðandi mörgu þeirra tryggingafélögum, flutningafyrirtækjum og svo framvegis, og fasteignum, gríðarlega umsvifamiklir í fasteignum og fasteignaþróun. Og það alveg löngu tímabært að spyrja hvort að það sé eðlilegt að atvinnuvegur sem sannarlega mjög þjóðhagslega mikilvægur, undirstöðu atvinnuvegur á Íslandi og að standa sig vel í alþjóðlegum samanburði, að skila mikil þjóðhagslegum ábata, að það sé rétt skipting á milli þeirra sem eiga auðlindarinnar og þeirra sem fá að nýta hana, að það sé eins og hefur verið undanförnum árum, að þegar þú tekur hagnað áður en að opinber gjöld eru greidd, þá fara 7 krónur af hverjum 10 til þeirra sem fá að nýta hana og 3 krónur af hverjum 10 til þeirra sem eiga hana. Og þetta hefur rifist í áratugi og það orðið löngu tímabært að taka skref í átt að einhverju sátt. Þannig að þjóðin sem sannlega samkvæmt öllum skoðanakönnunum mjög fylgjandi þessum breytingum, sama hvar á landinu það sama í hvaða stjórnmálaflokki fólk situr, og skilur breytingarnar mjög vel sem verið að gera núna, að þetta skref verið tekið. Og við finnum það sem hefur verið að vinna í þessu núna, þingmennirnir og ráðherrarnir og fólkið sem hefur verið í kringum þetta, að það rosalegu meðbyr í samfélaginu. Og margir sem voru í nálaði þennan slag þegar þetta var síðast 2012, segja þessi himinn og haf. Núna sé það bara hvaða pottur sem þú ferð í á landinu eða hvaða kaffivél sem þú stoppar við, þá finnur þú bara áfram. Við vitum hvað þeir að gera, við skiljum það, þetta rétt, þetta sanngjarnt, þetta löngu tímabært. Já, fyrir nokkru þá voru við í sunnudagsþætti, ég og Gunnar Smári, og meðal gest okkar þá var Úlfar Hauksson sem skýrstjóri, vélstjóri. Úlfar kendi mér stjórnmálfræði kannski það? Já. Og hann, þegar hann tala ósætti sjávarútveginn, þá sagði hann, það sátt sjávarútvegið. Fyrir ekki að láta öðru sér. Það sátt það. 80% þjóðarinnar sammála að fara einhverja svona leiðir, en 20% ekki, og það bara, það sátt sjávarútveg. 80% sátt bara mjög mikið. Já, 94% eru þeirra skoðunar. Já, núna. Já. Nei, 80% eru, rúmlega 80% eru þeirra skoðunar að það að borga hærri veiðigjöld. 94% segja að það sé svigrúm til staðar. Þau sjá það. Og það ekki hægt út í því óundarlega að láta eins og almenningur í landinu skiljið ekki, að þetta sé svo ægilega flókið að þetta sé bara einhvern veginn ofar þeirra getu að skilja hvað sé þarna í gangi. Fólk skilur þetta. Mjög margir sem hafa sett sér mjög vel inn í þetta. Sem þú varst að segja, að ef það lendi rökræði við eitthvað sem harðar en þau,
að vera undir inni. Já, ég skil það kannski ekki alveg. Ég held að þetta sé svolítið þannig að fólk hefur bara ekki, ég vil kjark til að segja það, sko. Nei, ég hef bara átt alltaf erfiðleikum með að skilja af hverju það ekki meiri vilji til sáttar hjá stórútgerðinni líka. Já, þetta er svo gríðarleg arðsemi. Ef við horfum til dæmis á það sem kallast rekstrarhagnaðar hlutföll. Það er svona að venjubundið í íslensku atvinnulífi er það svona 9-10% og það ekki bara gott. Bara ef þú átt með 9-10% rekstrarhagnað. Í sjávarútvegi hefur verið 24%. Þannig að það er bara miklu meira. Þetta er langarðsamasta greini sem við erum að stunda hérna á Íslandi. Og ein ástæðan fyrir því að hún er svona arðsum er það að það verið tekna stjórnvaldsaðgerðir sem hafa gert henni kleift að verða svona arðsum. Það er að segja ástandi kvótakerfisins sem leyfir samþjöppun og svo þú veist að það sé ekki aðskilnaður við vinnslu eins og allir með sín úr það að gera kvótan framsælilegan og svo síðast en ekki síst að heimila veðsetningu kvótaheimilda. Þannig að þú fara að veðsetja eitthvað sem þú átt ekki. Sem leigir. Og þetta hefur allt stuðlað af því að þetta sé svona arðsum grein og ég hef átt í erfiðleikum með að skilja af hverju það er svona mikið tregða hjá stórútgerðinni og hagsmunagæslu armi hennar og þeim stjórnmálamönnum sem hafa fylgt hennar máli að kom ekki bara með í þessa vegferð. Taka í alvöru samtal, ekki bara á þeirra forsetum sem við skulum alveg vera hreinskipti með að flest löggjöfin í kringum þetta hefur verið dálítið á þeirra forsetum hingað til. Kom og segja bara, ok, auðvitað er það þannig að það er alveg borð fyrir báru til þess að greiða meiri samneysluna til þess að greiða meira í það að vinna á mikill uppsafnari innviðaskuld, til þess að styrkja vegina, til þess að styrkja byggðirnar, til þess að styrkja heilbrigðisþjónustu, menntamál og svo framvegis. En það hefur bara skort á hann. En núna held ég að við séum komin á þann stað að það er svo mikil einurð hjá nánast öllum sem var hittir. Að þetta sé ekki sanngjarnt og réttlátt kerfi eins og það er í dag. Það er að segja hvernig auðurinn af nýtingu auðlindarinnar skiptist að það þarf að gerast eitthvað svona eins og er í gangi núna í þinginu. Já, sko, það er þingi sem að afgreita málalókum og þar eru 63 einstaklingar og sem að eiga eftir að takast á þetta. Stjórnarandstaðan mun örugglega reyna allt sem við getur til að stoppa málið, tefja það. Já, sko, samt í grunninn ertu með 3 flokka í ríkisstjórn núna sem allir hafa boðað það að þeir vilja breytingu á þessu fyrirkomulagi. Þeir geru það í aðdraganda kosninga og reynskiptir við kjósendur sína þá. Og þeir fengu 36 af 63 þingmönnum. Mjög rúman og góðan meirihluta. Þeir settu það í stefnuyfirlýsingu sína þegar ríkisstjórnin var mynduð að þetta mál yrði á dagskrá og þetta yrði eitt af stóru málum sem þessi ríkisstjórn myndi beita sig fyrir. Það er líka verið að senda mjög skýr skilaboð hversu mikilvægt þetta sé að fara í það strax á fyrsta þingi og það hefur gengið ótrúlega vel og í gríðarleg samstöðu á meðal þessara 3 flokka sem mynda ríkisstjórnina að vinna þetta mál og mér hefur fundist umræða stjórnarandstöðunar einkennast að hártónum. Þeir eru að festa sig í því að þeim finnst skort á greiningar, þau eru að festa sig í því að einhvern veginn einhverjum hugarburðum að hér sé verið að innleiða ykkur á norska leið sem auðvitað er fjarstæðukent vegna þess að hér er ekki verið að stuðla að aðskilnaði veiða og vinnslu eins og er bundið í lög í Noregi, heldur er einfallega verið að nota sama fyrirkomulag, það er að segja 1/3 af afla, markaðsvirði afla fer til ríkisins, 2/3 fara ennþá til útgerðar en það er eins og verið að veiða við markaðsverð í staðin fyrir innra verð sem útgerðin er að selja vinslu sem hún á sjálf á. Þannig að ég hef ekki það er ekki vottur af einhverju hræðslu eða neitt slíkt hjá neinum þingmönnum stjórnarmeirihlutans að taka þessa umræðu. Við vitum að við erum með rökin með okkur. Það er þannig og það er frekar tilhlökkun heldur en hitt að einfallega mæta málefnalega og útskýra mjög skýrt fyrir öllum sem á horfa af hverju það er nauðsynlegt að stíga þetta skref og það er hægt að setja klukkutímanum saman til þess að telja upp efnahagsleg rök fyrir því, bæði fyrir því að ríkið skilji að fá meira en líka
það hvernig alveg ótrúlegur auður hefur byggst upp hjá útgerðinni sem sýnir að hún hefur klárlega svigrúm til þess að greiða meira í samneysluna fyrir að fá afnota þessar auðlind. Já, sem í rauninni miðað þess að törur svo búin að segja að sko afkomu útgerðarinnar, þá er það kannski stór merkilegt að skuli grípa til svona mikill að varna og jafnvel eins og auglýsingarna förum ekki norsku leiðina. Það er ekkert það sem stendur til í bólfiskinum, er það ekkert þannig. Það er ekkert verið að tala um að aðskilja veiðar og vinnslu. Nei, ég held að þessar auglýsingar sem eru þetta gerðar að gríðarlegum tilkostnaði. Framleiðslan á þeim er ekki ókeypis. Þetta er mjög há framleiðslu gæði og svo þetta hefur keyptar alveg ótrúlegt magna af byrtingum í mjög dýrum auglýsingarslottum. Maður sá það bara fyrir svona eftirvæntinguna sem var fyrir Kveiksþættinum daginn, síðasta auglýsing fyrir Kveiksáttin, það var frá SFS og maður sér fyrir marga fréttatíma í sjónvarpinu sem eru mjög dýra auglýsingarslott, þau eru þar bara nánast daglega. Þannig að og leikararnir ekki ókeypis. Nei, og heldur betur ekki út með bara leikara að leika í norsku auglýsingunni sem leikstjóri auglýsingarnar kallaði Ingvar þeirra Normanna, mann sem leika eitt aðalhlutverkum í Exit-þáttunum sem nutu hilli á heimsvísu. Já, ég reyndar horfði aldrei á þessu Exit-þætti. En ég svona heilt yfir held að það liggi alveg í augum uppi að þessi auglýsingaherferðir, þær eru ekki að gera málstað samtaka-fyrirtæki í sjávarútvegi og skjólstæðinga þeirra neitt gagn. Ég held að þetta sé algjört sjálfsmark og ég held að þau verða nú kannski ekki mikið meiri sjálfsmörkin en akkurat þessi síðasta sem var með norsku leikurunum vegna þess að þær eru báðar, þessar tvær auglýsingar sem eru með þeim eru tiltölulega óskiljanlegar, maður átt að segja ekki almennilega á í hvað þau verður að segja og svo auðvitað þessi áferð að Íslendingar þekkja annan þessara leikara fyrst og síðast sem sko bara brjálæðingur Exit-þáttunum sem var sko sósíópati, ofbeldismaður, fíkniefnaneytandi og sko víla ekki fyrir sér fjársvik bara nánast við hverja hreyfingu. Er það þá nánast í múnderingu eins og var þar? Já, hann lítur mjög þannig út í auglýsingunni, hann er svona hneft niður skyrtuna, hann er að þyrla í hvítvinni og situr á okkur svona óræðum útipalli og óræðum flottum veitingastað og svona að tala svona digubarklega eins og margir svona stereotypískir fjármálumenn gera það bara hvernig hægt að greiða peninga. Þannig að ég ádóldi erfitt með að skilja hvað hann gekk til, en ég meina þetta er það sem LIU og síðar SFS eftir að LIU fór í andlitslyftingu hefur alltaf gert. Það hefur alltaf tekið mjög fast á móti og mála skrattan á vegginn og núna er bara ekki salur fyrir því. Nei, einmitt. Hafið þeir haft salin þá eru búin að missa. Já, og það sem er líka, það er mér mjög mikilvægt að mæta þessum hræðslu áróri og þessum upprópunum með sko ró og kurteisi og málefnalegri umræðu, að vísa bara í staðreyndirnar sem liggja á borðinu, að láta ekki teyma sig út í eitthvað drullumall, vegna þess að ef að önnur hliðin er eina drullumalla þá er hún svo eina sem verður skítug. Þú stendur bara og horfir á og býður eftir að leiknum líkur sko. Vegna þess að það er eins og ég sagði þetta náðan, það er svo nóg af efni, það er svo nóg af sko röksemdafæslum til þess að undirbyggja að þetta er bráðnauðsynlegt skref að taka. Einmitt. Og ekki síst þetta bara að fara upp fyrir þá peningar sem eru settir í greinina sjálfarinni með Hafró og Gæslinu og því þjónustu við. Já, og mér finnst bara að stjórnarflokkarnir og þingmenn stjórnarflokkarna sem hafa verið að beita sér í umræðum með að bara vera mjög ánægðir með sig það hvað þeir hafa tekið þetta allt saman málefnalega. Það er mjög auðvelt þegar andstaðan verður ómálefnaleg að svona freistast til þess að fara einhvern veginn á það plan og láta kynna sig út í einhverju upprópanir og svoleiðis og uppnefningar, en það er ekki. Og það verður í þingumræðinni. Ég er ekki viss um það. Ég er bara hreinlega ekki viss um það, vegna þess að mér finnst það bara mér finnst það mjög sýnilegt að
þingmenn sem mynda stjórnarmeirihluta núna bara duglegt fólk sem búið að kynna sér málin vel og eru nestuð af mikið af staðreyndum og góðum röksemdafærslum og finna að meirihluti almenning stendur þéttu bakið á þeim og þau finna enga þörf til þess að detta niður á slíkt plan. Nei, stjórnarandstaðan. Já, stjórnarandstaðan, það er síðan annar mál. Já, en ég segi það, hún gerir allt sem hún getur til að tefja máli. Það er bara formið, sko. Þetta er bara svona. Við horfum á það, einasta þingi. Ég alveg velti fyrir mér hvort að það sé pólitískt klókt þegar mál að ræða sem svona mikill stuðningur við á meðal almennings. Sko ég ekkert að grínast með það þegar ég að segja að þingmenn og ráðherrar að segja frá því í einkasamtölum að sko fólk sé bara kalla á þetta á götu hvatningarorðum. Það er óvenjulegt. Það er ekki eitthvað sem stjórnmálamenn eiga mikið að venjast. Og við skulum líka sjá bara, núna kom Gallup-könnun bara fyrir helgi sem sýndi eftir að frumvarpið komið fram, eftir að öll þessi auglýsingaherferð búin að vera í gangi, eftir allan hræðsluáróðurinn og allt það, að stjórnarflokkarnir eru ennþá mælst með jafn marga þingmenn og þeir fengu síðustu kosningum. 36 af 63 og stuðningu við ríkisstjórnana mælist bara nákvæmlega sá sami og hann var fyrir mánuði síðan 66%. Síðasta ríkisstjórn þegar hún hrökklaðist var rétt að skriða við 20% ef hún náði því. Þannig að þú veist, það er alveg augljóst hvar almenningur að staðsetja sísu. Það er svona að segja ég ekkit viss að þetta sé pólitískt klókt að ætla að fara í tafarleiki eða á endanum einhvers konar málþóf. Það gerist þá vantarlega við aðra umræðu málsins það sem þú getur talað lengur en í styttri ræðum út af þessu máli. Ég ekki viss að það sé mikill salur hjá því hjá þjóðinni. Nei, það er til dæmis eins og orkupakka málið og málþófið það var ekkert sniðut fyrir neitt sko en þar náðist pólitískur árangur fyrir miðflokkin. Þeir náðu að selja orkupakkan sem eitthvað sem hann ekki. Og þá voru ansi margi sem hoppuð á þann vagn. Þeir bjuggu sér til nýtt pólitískt líf eftir mikla svona skandala erfiðleika í gegnum þá vinnu og það voru bara ansi margir sem keyptu þann málflutning sem þeir voru að bera á torg að hér myndi bara einfallega verða rafmagnslaust nánast eða orkarflut úr landi eða hvað sem ef við myndum samþykkja þennan orkupakka ekkert að því gerst. Þannig að þar var augljóslega sambarlegur áróður í gangi. Munurinn núna það enginn að kaupa þetta. Það enginn að kaupa það að stórútgerðin hafi ekki borð fyrir báru það að borga meiri veiðigjöld og þegar góðar og mjög nákvæmar greiningar sína að 10 stærstu fyrirtækin að fara að borga rúmlega 2/3 af öllum veiðigjöldunum og við förum bara í byrjun samtals okkar að fjölskyldurnar og kaupfélagi sem eiga þorran að þessum fyrirtækjum eða hafa áttu núna ekki tíðina séu sko fólk sem með auð sem metin á nálægt 500 milljarða króna þá mjög erfitt að halda því fram. Þannig að þetta það sem ég að segja, það bara svo mikið að staðreyndum og skýrum sangjörnum réttlætis röksemdafærslum sem eru til taks til þess að takast á í þessar umræðu að ég á ekki von á því að hræðsluáróðin ná í gegn. Nei. En Þórður, aðeins öðru sko, þú segir það að það svona mikið samtal og samstarfja vel meðal þingmanna stjórnarflokkana, það ekki? Jú. Já, og hvað er það ég að segja? Það svona að vera gamall maður. Býtu, svo núna ég ætla að tala skoðanakönnuna. Sem kemur núna og það sem Samfylkingin með 29% og sem hún í mælst bara síðan dögum össurar eða eitthvað. Sko, Samfylkingin var nú mælast yfir 30% í aðdraganda síðustu kosninga. Já, alveg rétt. Það þannig, skoðanakannir eru þetta bara skoðanakannir. Við skulum vera með það alveg á hreinu. Jú, þetta að mæla samt andan í samfélaginu. Já, og það sem mér finnst svona mikilvægast að horfa á þegar það verið að rýna í þær og það eitthvað sem ég gerði mjög ítarlega í mörg ár sem blaðamaður og svona er að lesa kannski hvernig vindar að blása, þetta svona punktstaða og mér finnst þessi atriði sem ég nefndi áðan að sjá sko ríkisstjórn sem að takast á við mjög
svona úrlausnarefni sem eru erfið að fara í leiðréttingu og veiðigjöldum erfitt að fara í það að breyta greiðslum til viðkvæmustu hópana erfitt að fara í breytingu á búvörulögum sem voru búið það erfitt en það hægt þjótt með samstæða ríkisstjórn sem öll að róa í sömu áttina og það það sem mér þykir dálítið merkilegt við þetta stjórnarsamstarf að það sama hvaða leveli það hvort það séu formennirnir eða ríkisstjórnin eða þingflokkarnir, það eru allir að vinna að sameiginlegu markmiði sem að koma málum, framfaramálum fyrir íslensku þjóðina í gegnum þingið, þannig að samfélagið breytist eins betra og það kannski ekkit skrítið að fólki finnist það óvenjulegt eftir ríkisstjórn síðustu 2 kjörtímabila þar sem það vandist því bara að það var ósætti öll meiriháttar mál inni í ríkisstjórninni á milli flokkana sem hann mynduðu og ef að málinn skriðu út úr ríkisstjórninni þá áttuðu til að stoppa bara í þingflokkunum vegna þess að þá voru bara sumir þingflokkana sem voru ósáttir við sín eigin ráðherra þannig að það gerðist rosalega lítið og núna bara allt önnur orka, núna að gerast mjög mikið og ég les það út úr svona könnunum sem að taka punktstöðu að það ánægja meðal almennings með það. Þess vegna fannst mér mikilvægast að lesa úr þessu að þarna sami þingmeirihluti samkvæmt niðurstöðu þessarar könnunar og það sami stuðningur og gríðarlega mikill stuðningur við verk ríkisstjórnar langt umfram þá sem segjast alltaf kjósana 66%, það bara mjög mikið og það mjög mikið að halda því á milli mánaða þegar það verið að takast á við svona mál sem hefur rifist í áratugi. Ég alltaf ekkert að gera flokkspolítískur þegar ég segi það að vegur Kristrúnar Frostadóttur svolítið merkilegur í þessu. Það ekki svo langt síðan hún var kjörin fyrst á þing, voruð formaður, leiði ríkisstjórn og alveg í upphæðum núna með fylgið. Þetta ég sagði hérna í gær, hún svona súperstjarna, hún kemur hérna inn og næra að breyta öllu í kringu sig. Þar á meðal þessum 3 formönnum núna. Ég held að það velkist enginn í vafa þá og það ástæðan fyrir því að Kristrún Frostadóttir vinsælasti stjórnmálamaður landsins að þetta liggur mjög vel fyrir henni, hún mjög góð í því sem hún gerir og hún hefur sýnt það að hún getur tekist á við verkefnin og eins og hún aldrei gert annað strax hún stígur inni, hvort sem það var að fara á þing verða formaður stjórnmálaflokks sem hafði verið í tölvöru eyðimörkugöngu í tölvöran tíma eða vera forsætisráðherra og auðvitað skila það sér. Það skila sér, fólk sér þetta og fólk ánægt með að hafa þannig forsætisráðherra en það líka vegna þess að fólk bara trúi því sem Kristrún að segja og hinni formennirnir að segja. Þetta verkstjórn, þetta ekki setustjórn, þetta ekki stjórn sem núna við völd til þess að tryggja þeim flokkum eða fólkinu sem skipar þá einhverjar stöður eða einhver áhrif. Þetta bara fólk sem komið hérna til þess að gera gagn og það að mikilvægast stjórnmálum að getur haft að hann sé í einlægni að segja, ég komin hérna til þess að vinna fyrir ykkur, við erum þjónandi stjórnvald og að fólk trúi því og það þetta kannski ofurmáttur Kristrúnar að fólk trúi því að þessi einlægni hennar að hún sé sönn. En svo það núna, þessi stóru mál sem eru framundan og þá reynir mikið á, þá ekki víst að þegar málinn fyrir að flækjast að það veri 66% stuðningur. Nei, en ég meina það að einhverjum fyrst hallað á sig eða sína. Þetta auðvitað rosalega, við erum að tala að þessi ríkisstjórn að fara búin að koma inn í þingi næstu 80 málum, rúmlega 80 málum. Það rosalega mikið. Sérstaklega þú tekur tillit til þess að þingi byrjaði ekki fyrir í byrjun febrúar. Við erum að þarf á þessum breytingum? Já, ég menn það eftir mikla kyrstuðu, það sem voru ekki teknar ákvarðanir sem þurfti að taka og þar sem fjárlagahallanum var bara leyft að safnast upp ár eftir ár eftir ár og það ráðist í alls konar svona ófjármagnaðar skattalækkanir og látið farið í svona stuðning COVID-aðgerðir sem voru látnar dragast allt of lengi með gríðarlegum tilkostnaði, þá rosalega nauðsynlegt að fá
ríkisstjórn sem vinnur mjög þétt saman að sameiginlegum markmiðum sem eru 2, annars verður á efnahagslegu stöðuleika vegna þess að það skila flestum krónum í vasanum hjá venjulegu vinnandi fólki að lækka verðbólguvexti og það er að nást. Það er að nást mjög skýrt. Já, verðbólgan er reyndar aðeins að vaksa. Já, hún ógst núna vegna þess að það eru páskar í apríl. Það gerist í mars í fyrra. Þá hækkaði verðbólganum 1 mánuð vegna þess að páskarnir voru í mars. Já, það hlustar ekki þessi rök af hann andstæðingur. Nei, ég meina þú lest þetta bara út úr hagstofunni. Það var 20% aukning á flugfjárgjöldum í apríl og það er bara vegna þess að voru páskar og margir sem fóru til útlanda. Það var aukning í mat og drykk vegna þess að það er mikið af sérvöru til dæmis sem fer inn og seldi í kringum páskaeggin og slíkt. Þetta er ekki óvenjulegt. Þetta gerist mjög reglulega að það komi smá verðbólgukikk í kringum páska og það gerist síðast í júlí í fyrra að verðbólga hækka á milli mánaða. Það gerist alveg í lækkunarferli að það eru breytingar á milli mánaða. Þannig að ég á mjög að vona því að þegar við séum verðbólgutölu fyrir maí þá mun verðbólgan lækka aftur fyrir neðan 4%. Hvenær er næsti vaxtaákvörðun? Hann er núna 21. maí, núna setna í maí og allir greiningaraðilar eru sammála þetta sem ég var að segja að það sé ekkert, þetta sé ástæðan fyrir því að verðbólgan hafi aukist og svona lítilega á milli mánaða og að hún muni fara aftur niður í næsta mánuði og það er ennþá þeirra spá að það verði vaxtalækkun á næsta vaxtaákvörðunardegi líka vegna þess að það er ekki vaxtaákvörðunardagur síðan fyrir en í ágúst. Þannig að þóttum verið hófleg, þóttum verið 25 punktar, þá erum við ennþá samt í þessu ferli. Þannig að þetta er eitthvað sem ég held að fólk trúi því og sér að þessi ríkisstjórn er að gera, að svona tekur efnahagsmálin alvarlega og svo eru alls konar svona hlutir sem hafa bara setið á hakanum, hvort sem það eru fjárfestingar eins og í samgönguúrbótum sem er mjög skýrt að þessi ríkisstjórn allar láti taka á svona deilumáli sem að setja lengi eins og veiðigjöldin og allt hitt. Þetta þetta er bara ríkisstjórn sem þorir og allar í þetta og sýnir það í verki með þessu málafjölda sem hún er að leggja fram sem er langt umfram það sem var að fara í gegn á þingum síðustu ríkisstjórna. En ég ætla að segja þið svona í lokinu að greinin sem ég var að sem tilefni til þess að kalla við hingað, hún er á Vísi, fólk getur þá lesið greinina þar. Herðu Þórður Snær, takk að kella fyrir. Takk. Og Rauðaborðið heldur áfram eftir augnablik. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl og velkomin eftir að Rauðaborðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér er Eyjólfur Eyvindarsson. Vertu velkomin. Sælblessuð. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, hann fór að efast rétt Bandaríkjamanna á réttlátri málsmeðferð í viðtali sem að birtist í hérlendum miðlum allavega í morgun. Hann hefur náttúrulega sendt hundruði innan gæsaleppa ólöglegra innflytjenda í fangelsi, öryggisfangelsi í El Salvador, kallað Sikot. Og þessi orð, þau benda til þess að hann ætli aldeilis að fara að gefa í. Getur þú sagt okkur aðeins kannski bara hvað er þetta fangelsi til að byrja með? Já, við getum byrjað á því. Það er CECOT er eitt stærsta fangelsi í heiminum. Það er frekar nýtt að nálinni og fólk getur farið inn og bara við glöggva sig á því hvað Amnesty International segir eða Human Rights Watch þá er þetta sem sagt skammstöfunin er sem sagt Centro Penitenciario para el Terrorismo. Þetta er sem sagt þetta heiti skammstöfunin er þetta á spænsku af því að í El Salvador er alltaf spænska fangelsi eða hýsing fyrir hryðjuverkamenn og rúmar, þegar þetta er byggt, þetta var tekið í notkun fyrir 1,5 ári síðan eða eitthvað svoleiðis, í snemma ás 23, það har verið 2 ár síðan, eitthvað svoleiðis. Og þegar það var reiknað með að gæti hýst 20.000 fanga, eða hryðjuverkamenn eins og þetta fyrir með sér. Og hryðjuverkamenn eru í þessu tilliti gengjameðlimir eða þeir sem að fremja hættulega glæpi í þessum gengjastriðum, hvað er M13 og hitt? Barjó 18, já. Það er
þegar þetta síðan þetta opnað þá 20.000 en svo segja 40.000 og það eru þarna 15.000 fyrir sko. Það þarf svolítið að skoða sögu El Salvador til að skilja nákvæmlega hvers vegna þeir kalla þetta hryðjuverkamenn. Það sama og gerist hjá forseta Ekvador sem að núna sem sagt talað að hafa verið valdarán eða kosningasvindl en þar sem sagt í baráttunni við sem sagt stríði gegn glæpum eins og náttúrulega kemur einhvers staðar frá Bandaríkjunum sennilega stríði gegn eiturlífum frá Nixon og svo stríði gegn glæpum og svo framvegis, alltaf stríð að það þetta var ekki glæpmenn, heldur væri hryðjuverkamenn og það gerist sko bandaríska heimsveldið hefur lengi haft mikla hagsmuni í Mið-Ameríku og Ameríku allri, þetta svona einlega þeirra bakgarður og kannski eru einhver ennþá að klóra sér í hausnum og segja bara að Trump er hræðilegur og bæta var miklu betri og það allt saman. Sko ef að utanríkisstefna Bandaríkjanna sem heimsvaldastefna, ef hún skóðuð í samhengi sérstaklega við gagnvart Kúbu eða allri Ameríku, þá sjáum við að stefnan breytist aldrei. Það bara áherslu, það aðferðafræði, það alltaf sama. Ná í auðlindir og veikja stjórnir og það sem það hefur gert í El Salvador. Þar var þar leppur og síðan kom upp skæruliða sem sagt miðju og vinstri sem að það braust út borgarastríð 1980 og svo hreyfing svo ég farið með þetta rétt sko FMLN Farabundo Martí Nacional Liberation Front við blöndum mennsku í spænsku saman sem að lentu sem sagt fóru í uppreisn við það var valdarán og þau fóru í vopnaða baráttu við sem sagt herinn og í rauninni það sem að því að það alveg vitað sko að Bandaríkin eru búin að styðja Salvador kannski ekki svo mikið nýlega reyndar þá borgar Trump stjórnin El Salvador 6 milljónir fyrir að hýsa þessa ólöglegu eða þess sem þeir segja glæpamenn þarna og þetta borgarastríð er eitt það viðbjóðslegasta blóðugasta sem að við heyrum af þessum heimsluta fyrir utan kannski í Nicaragua það sem að voru sandinistar og eru ennþá sandinistar við völd og þessu tengt að þá er sko 1946 fljótlega eftir lok seinna heimsstyrjaldar að þá er stofnað skóli í Panama sem er bandaríski herinn og Bandaríkin stofnað skóla sem heitir School of the Americas eða Ameríkuskólinn og það er núna búið að breyta nafninu og flytja hann þaðan sem hann var starfræktur í fleiri áratugi í Panama bara rétt hjá þessu yfirráðasvæði við skurðinn til Bandaríkjanna og til Fort Benning í Georgíu held ég að sé. En þessi School of the Americas, eða Ameríkuskólinn, hann sem sagt þjálfaði og þegar hann hætti að starfa undir þessu nafni sem var þá 2000, eitthvað slúðist, þá voru búin að þjálfa og útskrifa 60.000 einstaklinga. Og hvað var kennt í þessum skóla? Jú, það var hvernig átt að berjast gegn óverðum eða hafa stjórnarfólki og svo það sem að mannréttindasamtök og aðrir hafa talað og dómstólar líka að það var að kenna sem sagt, þetta er svona eins og liðsforingjaskóli kennarinni, yfirleyslutækni, pyntingar bara hvernig á að vinna bug og allir í anstöðu við ráðandi öfl í landinu sko. Og það gerist í þessu borgarastríði í El Salvador að það koma sem sagt bæði herinn lögreglan og svo það sem hét Treasury Police, sem sagt fjármálalögreglan sem að stunduðu sem að rauninni bara sko ekki bara handtökur heldur bara þeir tóku fólk að lífi pyntuðu og tóku fólk að lífi og síðan voru dauðasveitir sem að er talið og rök fyrir því að þær voru þjálfaðir í þessum School of the Americas. Dauðasveitina voru sem sagt bara kallmenn venilega í óbreyttum borgarlegum klæðum, í ómerktum bílum
með vopn og þeir fóru bara tóku fólk að lífi í hópum, bændur aðalega og voru náttúrulega höttunum eftir skerliðun, þau náðu þeim ekki þannig að það voru held ég eftir þetta borgarstíð, það var ávallega 70.000 manns sem þau dáið og svo miklu fleiri náttúrulega sem að voru annarkvort örkumleðir eða með áfallasettur öskun eftir að hafa verið pyntað og þeir voru líka jesúítaprestarnir og kirkjan þarna var stóð gegn þessu og þá voru þeir náttúrulega drepnir líka og það sem vakti athygli og það er uppruna að þessum gengjum, þá kem ég að því að hvers konar ofbeldi þeir beittu, það var sem sagt það er eins og það verið ítundi meira og meiri sadisma að einu sinni tókuður bara eins og í Nicaragua þar tókuður fólk að lífi eða nýttu fólk til þess að vinna öðrum megin sem þið þóttu væntum og þeir nýttu því það voru skotnir en í El Salvador þá voru líkin sem sagt það var búið að marg misþyrma þeim nauðga öllum konum öllu kvenkyns og svo drepa fólkið og það var kenningin er svo að það sem að því að síðan kemur náttúrulega svona sannleiksnefnd og allt þetta þegar 1992 þegar þetta er búið en þessu líkur henni að því að herinn og það sem að sagt, Bandaríkin studdu í El Salvador sem gátt ekki sigrað skæruliðana og að það náttúrulega til að skapa ótta þannig að fólk myndi ekki sem sagt hjálpa skæruliðunum eða svoleiðis og þá náttúrulega gerist það sem gerist þegar er stríð eins og í Sýrlandi eða Afganistan eða eitthvað starra sem NATO hefur farið að þá flýr fólk náttúrulega fyrst flýr það innanlands nema það sem gerðist í 1980 til 1990 að það er rosalega flóttamannastraumur frá El Salvador til Kaliforníu til Bandaríkjanna og gengi verða til í samfélagi eða ekki ef við skoðum félagsfræðina þegar verða það sem fólkið jaðarsett og það hópa sér saman því það hefur styrkað því og þegar ekki eru tækifæri til menntunar annað þá er oft kannski bara eins og í þessu tilviki að ræna einhvern eða selja eiturlyf eða eitthvað svoleiðis og þannig að þessar hópamyndan hafa alltaf verið til. Sérstaklega þegar er minni áhersla á náttúrulega menntakerfi og heilbrigðiskerfi og bara fólk geti lifað eðlilegu lífi. Þannig að það verður fólksflótti frá El Salvador til Bandaríkjanna og þegar að fólkið þaðan sem kemur til Kaliforníu, til LA og hvar það nú var, þá lendir það í rasisma að hálfu, þá á það sér ekki pláss því það eru minnletta hópar eins og Mexikanar með sínu gengjamenningu og þá urðu þau fyrir aðkasti frá þeim og þá voru þeir neðstir fyrir neðan bleiknefjana, blökkumennina, Mexikanana og svo El Salvador fólkið og ég hef séð heimildarmyndir til dæmis að er þetta Mara Salvatrucha MS-13 og Barrio 18 sem 18. hverfi sem þessi tvö aðalgengi, það eru fullt af öðrum en minni þessi tvö sem verða til þarna af því að fólkið þurfti að verja sig en ofbeldi sem það var, því var beitt af frá þessum mexikansu gengismeðlum var kannski sprettnýfur eða hafnaboltakylfa en af því það var búið að eyðileggja náttúrulega, þau voru búin að upplifa sjálf og búið svo mikil ótta í El Salvador og sjá hvernig þessar dauðasveitir störfuðu og sjá nunnum sem var búið að misþyrma og fólk sem að gera engum megin, þá náttúrulega fóru þau að svara á þessum þröskuldi af ofbeldi tilbaka og verða fljótt náttúrulega mest óttaðasta gengið og verða líka þá fara að koma þessi flúr í andlitið það er eitthvað liti eitthvað sem að þegar mennur í fátækvarnir neittir í að ganga í gengin og það er þekkt að þeir taka sum og bara flúra þá í framann konur til dæmis líka og þá er fólk brennimert þannig að gengi verður stofnun sem er þótt að fólk reynir að flýja þá er það dregið inn í þannig að það er ekki eins og fólk hafi val endilega og þá byrjar Bandaríkin að senda einu sinni í viku upp á 1990 að ein flugvél í hverju viku á alla miðvikudaga fólk tilbaka til El Salvador og gerði eitthvað samning við valdhafana þar þá
og það veldur kringum sko upp á 2000 og svo kemur svona hægri stjórn sem að setur í kraft frá 2015 eða 16 það sem er kallað mano dura, sem sagt bara með harðri hendi, mano, sem sagt hendi eða hnefi, dura, sem sagt bara í staðinn fyrir eins og ætti að vinna gegn gengjamyndun var sem sagt styrkja menntakerfið, styrkja heilbrigðiskerfið, vinna með verkalýðsfélögum þannig að fólk þurfi ekki að vinna svona mikið, fá mannsæmandi laun og það er ekki þessi örvænting eða þrýstingur í þeirra samfélagi að nota óttan eða þú veist, bara glæpi og annað, af því að síðan það virkaði ekki og þá kemur Superman og Dura sem sagt ofursterka hendin og þá kom upp þetta með að bara fangelsa alla sem voru með flúr, allir kallmenn voru ákveðinu hverfum sem er í aðsett eða voru með flúr, einhver stað þá voru fangelsaðir og þá verður til sem sagt að því þessi FMLN heitir þetta Faramundo Martí National Liberation Front sem var þessi skærulegarnir sem varð stjórnmálafl, þeir lögðu niður vopn og gerðu stjórnmálafl 1992 þeir og kirkjan og fleiri sem koma að og sem sagt fá gengi til að semja frið til þess að koma til móts að þetta voru alltaf bara orðin óvöld því að þegar herinn og þetta þú veist, þeir fara bara að handtaka einhvern eða skjóta einhvern eða eitthvað, þannig að það var ekki eins og tölfræðin sem er eins og þeim í Bandaríkjunum, það er alltaf að tala þú veist, já, það er 3% lægri tíðinni stólið úr bílum eða 3% lægri tíðinni vopnuð rán, þetta er alltaf eitthvað svona, það var ekki að gera neitt fyrir það heldur, þannig að það er þessi byltingarflokkur eða hreyfing sem er náttúrulega bara eins og vinsturflokkur í dag og svo gerist það að Nayib Bukele sem er nú verið forseti El Salvador, hann kemur fram á sjónarsviði, hann er rauninni bara rich kid, hann er bara úr sonur ríkrar fjölskyldu og kemur sér fyrst inn í þessa hreyfingu vinstri manna til þess að fá eitthvað vettvang af því hann var ekki neinu flokki eða neitt til að koma sér áfram og verða borgarstjóri í San Salvador sem er höfuðborgin og sko Salvador er sjálfsagt ekkert mjög stórt, þetta eru eitthvað 22.000 tverrkilometrar að búa minna en 6 milljónir það eru mjög margir náttúrulega í Bandaríkjunum annars staðar og honum tekst það að verða bæjarstjóri og þá stígur hann fram og segir já, nei, ég vil ekki vera í þessum vinstriflokki, þeir eru svo miklu marxistar en ég er vinstri maður eða ískersista sem sagt vinstri sinni sem að hann skilgreinir þá sem sko á sinn hátt þannig að hann er strax sko ef það er einhver sem segist vera vinstri maður þá kannski er hann ekki að segja já ég er vinstri maður en ég samt ekki þú veist svo kemur hann með þú veist það er Grayson sem ég hef fylgst með Óskar León hefur gert innslögu þetta og þar er viðtöl úr fjölmiðlum sem sagt sjónvarpana það sem að Bukele er að segja frá þessu þannig að hann dregur sig frá þessu og svo birtist hann svolítið svona eins og Macron gerði í Frakklandi þannig að hann hafði ekki verið í pólitík Macron hann var bara hugulegu frakki svoleiðis að segja sem bara kemur inn á sviðið og fer að tala fyrir því að draga úr ofbeldinu og stoppa glæpina og annað og verður kosin forseti ég kem að því síðan setna því það er blað eða fjölmiðill í El Salvador sem heitir El Faro eða Vitin og fólk getur flettið upp bara EL FARO þeir voru að gefa út frétt og upplýsingar það
hvernig Bukele komst til valda. Og það þegar að hann sem sagt býður sem til forseta. Að hann út af við segist alltaf berast gegn þessum glæpum og þessum gengjum og gera landið örugt og eitthvað svona og verður svo forseti og fljótlega eftir að þá sett á neyðarlög og þau eru búin að vera núna í 3 ár og neyðarlög sem sagt staðu exception eða staðu mekanisía þýðirinni bara að stjórnarskráin sko réttindi borgarana eru eitthvað leiti ekki í sambandi og valdið sérst her lögreglan hafa þannig að búið að vera núna í 2-3 ár. En Faro var að segja frá því að Bukele komst að með því að vinna með þessum Mara Salvatrucha og Barrio Átján gengjum þar sem að hann gerðu samninga frambúða hans gerðu samninga við höfuðpöruna þeirra sem voru í fangelsum til bara rauninni eitthvað svona samning þeim í hag að þeir myndu þrýsta á fólk í sínum hverfum sem að kannski var líklegt til að kjósa ekki hann að kjósa hann sagt, bara, og nota þá bara þú veist hræðslu ótt að segja bara segðu fjölskylduninni það eins gott fyrir að þau kjósi öll Bukele því annars þú veist við þurfum ekki að segja það það er sérst hann sem að kemur á þessu öryggisfangelsi sem að Donald Trump núna farin að senda í stóru stíl hvað sko hann farin að tala svolítið einmitt svona eins og það séu í herlög eða í Bandaríkjunum Trump, að mannréttindi borgaranna séu þau getur nú stjórnarskrár var réttindi sé hægt að setja til hliðar vegna þess að hann þurfi ekki að sópa upp þessu fólki og þetta er í rauninni ástæðan fyrir þessu að hann lítur á El Salvador sem einhvers konar og Venezuela sem hryðjuverka fólk það hefur verið sagt frá þessu fangelsi aðeins, ég meina þeir búaðum við hryllilegan aðbúnað þetta sko þeim hrúað þannig margum inn í þú veist mörg hundruð bara inn í eitthvað svona game sem þá eitt klefi, það eru engar dýnur engin lög, ekki neitt og þeir mega að fara út í hálftíma eitthvað svoleiðis á dag það sem annarkvort biblíulestur eða þeir mega að teygja sig og maður veltur svona svolítið fyrir sér að því að nú eru Bandaríkin að fara að senda þannig í stóru stílu að þeir virðist bara einhverja brúna kalla með tattoo hvað fylgdist eitthvað með þessu viðtali við Trump hann í morgun? Sko því að segja þá ég hættur að fylgjast bara með honum í rauninni því að mjög mikið af því sem að gerast þar sem segja og gera sín eitthvað annað það rosalega mikið bara leikrit fyrir mér þú veist, við skulum ekki gleyma því að Trump náttúrulega var að leikja raunveruleika þætti, alveg svo Zelensky var að leikja raunveruleika þætti og þegar þeir eru að skammast þarna og J.D. Vance þarna, þetta er til að hleypa öllu upp, þannig að fólk var í uppnám og svo gera það eitthvað annað bak við tjöldin. Þannig nei, ég sá það ekki, en sko það er eitt sem er mjög mikilvægt, við skulum halda þetta til haga að þetta sé og þetta setkott fangilsi, hryðjuverka manna geimslan, hvað við vilja kalla þetta. Sko fólk getur lesið það inn á Amnesty International að sko það sem fyrsta sem við þurfum að setja spurningamerki við eða rauninni ekki spurningamerki því að eiginlega enginn af þeim sem er hérna inni hefur farið fyrir rétt og það var áætlað að vera einhverjir 10, 12 eða 15.000 sem sagt allir gengismeðlimir sem sagt örugglega flestir aðeins það eða eru með þú veist MS-13 framan í sér flúra og eitthvað svona en það eru þannig að sko sektir þú veist uns sönnuð og það allt saman þeir fara þarna og það er líka það sem er talað sko við getum séð það bara inn á Wikipedia maður slæðir inn C-O-T að virðist vera sem að þetta hafi verið bara byggt til þess að hýsa og bara koma þessum aðilum með þessum hóp út úr samfélaginu og aldrei tilbaka og ekki fyrir dómstól og ekki fyrir tala við lögfræðing og
erfitt fyrir mannréttindasamtök og aðra eftirlitsaðila að fylgjast með hvað er að gerast í fangelsinu en sko lýsingarnar hjá Amnesty og fleirum eru hryllilegar því að sko þeir eru með það var eitt frétt frá BBC sem talaði við eitt bandarískan sem var fangelsastjóri, bandarískan fangelsastjóri sem var við Rikers Island fangelsinu og hann sagði sko þetta gengi ekki upp að því að sko það áætlað á hverja mannesku í fangelsi þurfa að hafa eitthvað 2 fermetra lágmark en þeir eru með sko 0,6 fermetra á mann og föngunum eða fangarnir, við skulum bara kalla það bara fangar mingjaменninir að því við vitum ekki hvort þeir eru segir eða saklausir. Og ég meina þó þið væru segir þá breytir að því ekki að þeir eru manneskjur með mannréttindi sko. Þannig að þú veist það er líka það. Það er bara það sko. Þannig að þú veist, það getur vel verið að þessi hræðilegi glæpmenn alltaf fyrir utan hver eru afleiðingarnir í samfélaginu sem gera það að þessum glæpmönnum en þá þarf alltaf að því annars getur við bara tekið réttarkerfið og hendt undir gluggann sko. Það skiptir það engu máli. Þannig að það er búið að sneiða það af þeim og þetta með það voru 253 núna fyrir 50 dögum síðan, og það var ekki, sko ættingjarnir í Venezuela eða fólkið, aðstandarnir, þeir ná engu sambandi við þessa afkomendur eða vini eða bræður eða hvað hann var. Þetta er allt kallmenn í þessu fangelsi. Þannig að það var hérna fyrir 50 dögum, 253 sem að Trump-stjórnin vildi meina væru meðlimir í gengi sem kallað er Tren de Aragua, sem sagt Aragua-lestin, sem er upphaflega gengi frá Venezuela, sem að Venezuela 2023 náði endanlega að leysa upp, þeir réðu yfir einu að fangelsi og meintir höfuðpaura sluppu og úr landi. Og þá er alveg svo í fyrir tíð Trump, stjórnartíð, að þá var DEA, fíkniefna deild, eða hvað maður segir, fíknó í Bandaríkjunum, Drug Enforcement Agency, kom með þá ásökun að Maduro sjálfur, forseti Venezuela, og Delcy Rodríguez var að forsetin, að þau og eiginlega allir svona yfirmenn eins og yfir þinginu og stjórnarskrárþinginu að þeir væru að flytja eiturlyf og settu fé til höfuðs, ég veit hvort þú manst eftir þessu. Þetta var svona eins og svona í villta vestrinu, bara svona wanted dead or alive. Ég var raman á eitthvað í því. Og svo var þeir sem myndu annarkvort ná að drepa eða handtaka Maduro fengið $30 million. Þetta var eitthvað svona bara bad hombre, þú veist, eitthvað svona John Wayne bara á sléttunni. Svona einfalt var þetta og þá á þessum tíma og svo líka í tíð Biden-stjórnarina þá reyndur innrásir í Venezuela. Þannig að þá kemur þetta bara, já, þessir Venezuela-búar sem eru náttúrulega bara vinnandi fólk í Bandaríkjum því að það er búið að setja það fram og það eru náttúrulega Venezuela stjórnin og aðstandendin og fólk ekki bara Venezuela heldur líka Kúbanir og Mexikanar og alls konar fólk sem hefur flutt og sest að og fengið atvinnuleyfi. Af þessum 253 Venezuela-búum þá eru 87 ekki með dóma. Þeir hafa ekki verið handteknir eða dæmdir eða neitt. Og það skýtur skökku við að þeir sé allt innu allir af því þeir eru frá Venezuela þá er í þessu Aragua lestar gengi, Tren de Aragua. En það er afsökun til að senda þá á landi án dóms og laga, án þess að þeir fá að hitta lögfræðinga að vita nokkuð fyrir hvað er verið að senda á og til þetta við skulum bara kalla þetta það sem er Guantanamo-fangilsi í herstöðinni bandarísku Guantanamo sem að kannski fólk mann eftir og það er ennþá fangar þar síðan úr 11. september og það allt saman. Þetta er eitthvað skonar Guantanamo-styrum og fangarnir þeir eiga alltaf að vera á varbergi ef við svar ekki þegar kallað á þá þá eru teknir og þetta hef ég frá Amnesty International og fleiri mannréttindasamtökum að þá er verið að kæfa þá eða drekja þeim í ísvatni þegar þeir koma inn og við höfum séð þessar myndir þar sem verið að beygja þá framfyrir, þú veist að þeir eru krúnrakaðir þeir eru lítilækkaðir það talaði að bara eins og skepnur fangaverðirnir, þú veist, þeir eru með
bara klafa, þeir eru með bara lambúsettu, það sést eiginlega ekkert í þá. Bara svona böðlar. Þeir eru bara böðlar, sadistar og þannig að eiginlega allir flesti þeir sitja. Þú veist, og ljósin er ekki slökkt þarna inni, þeir geta ekki lokað augunum og fara að sofa á kvöldin, þetta er bara svona þetta er bara pynting endalaus. Búið til helvíti. Já. Þannig að þeir sitja þarna og svo er vitað sko að Amnesty og fleiri að tala að fólk er að deyja þarna inni en það fer ekki út fyrir múrana. Þannig að þeim er svona hrúað, maður er sér loftmyndir að þessu, maður er hérna svona Já, varstu búin að sjá það? Já. Það var síðan sko, fólk vildi meina að þetta væri sem sagt bara hrúa af dauðum föngum sem að annarkvort bara lifa við stöðun ótt eða kvíða eða illa meðferð deyja þarna og svo það var einn kenningin, ég náði ekki að sjá þetta og síðan var Google ekki búin að breyta þessu þannig að nú er ekki lengur að sjá það sko. En þetta síðan Grayson þessi Oscar León sem að þetta er endar á spænsku en það er hægt að stilla YouTube þannig að þú getur fengið ensku sko. Og fyrir þá sem ekki þekkja Grayson þá mæli ég með því Max Blumenthal og fleiri tekur viðtal við fréttamann sem sagt konu rithöfund í dag Michelle Recinos sem að þetta er nýlegt, þetta er bara fyrir svona 2-3 vikur síðan það sem að hann spyr hann út í hvernig er ástandið í dag núna er semst búið að taka alla vondukallana og setja þá í vondukalla COD og hún sagði já sko almenningur í þessum hverfum segir já nú getum við panta pizzu og þú veist það er svona rólegra en þeir sem greina þetta og þannig eru fjölmiðlar í El Salvador líka sem fjallum þetta, þeir segja að þetta er tímasprengja. Þannig að það er ró, en það er rosalega svona lognuð undan storminum. Spennu þrungin og svona, þú veist, tens, þetta er svona spennt einhvern veginn. Og síðan er það sem að, sko, hún, ástæðan fyrir að tala við hana er að hún skrifaði bók, svona eiginlega dæmisaga, sem heitir Sustancia de Hígado eða livra, sem sagt Hígado og lifur, þetta er bara dæmisaga. Títill á íslensku myndi vera sem sagt efni úr lifurinni eða eitthvað slús, substance of liver. Og sem að er unni dæmisaga hvernig ástandið er í hennar heimalandi, í El Salvador. Og bókin var valin á alþjóðlega bókamessu í Guatemala sem er næsta ríki við hliðina þar sem El Salvador var sérstaklega sem sagt boðið og þegar þessi saga er lesin og þá var þetta að sjá hún segir ekki nöfni svoleiðis en þetta þú veist það er þetta að sjá alveg svo George Orwell skrifaði Dýrabæ og þetta sko vísanirnar í raunveruleikann og þetta gekk svo langt að stjórnvöld í El Salvador, þau þrýstu, hún átti að fá velun, hún fekk velun hana. Þau þrýstu á sendinefndina frá El Salvador til sem var að fara á þessu ráðstefnu að afneita henni, að banna henni að vera með. Já. Þannig að þetta er, það sem við erum í rauninni bara að horfa á og það sem er kannski óþægilegt við þetta því að við vitum að þetta hefur auðvitað verið, það er ofboðsleg saga þarna baki hérna. Það sem er kannski svona óhugnilegast fyrir okkur sem erum hér á Íslandi er að núna er þessi bandaþjóð okkar farin með svona ofboðslega beinum hætti að nota þessi fasísku geymslupláss undir meinta óvini sína og í okkar stjórnvöld, þau segja ekki neitt. Enginn segir neitt einhvern veginn og við veitum og ég veit og ég þekki fólk svona latínó uppruna sem býr í Bandaríkjunum sem er bara óbúslega hrætt og af því að það getur bara verið gripið einmitt af óeinkennisklæddum mönnum sem að bara taka þau, pynta þau og henda þeim úr landi og inn í bara eitthvað svona geim. Já, komaðum fram hjá líka eins og voru að taka eitthvað háskólaprófessóra erlenda eitthvað sem þú veist, hefðu tekið þátt í mótmælum stuðning við Palestínu. Það var eitt dæmi hérna með eina konu sem mann ekki hvað heitir en það fór víða og það var Chris Hedges held ég var að sjá viðtalið hann í einu hlaðvarpi blaðamaður og hann var að segja sko ég meina, ef þú horfir á þessi myndbönd, það koma einhverjir
agentar eða aðilar ómertir, þeir sína ekki skilríki, þeir eru í borgarlegum klæðum, í eitthvað skipti þá hafa þeir sko brotið bílrúðu til að ná í bara einhverjar mömmur að gera krakkana í fótboltaæfingu handtaka einhverja mæðgur eða eitthvað. Og síðan kemur bara allt í einu, kom bara einhver hópur og svo bíl og svo er bara fólki hendin í bíl og þessi bíl eru ekki með númer eða eitthvað og þau bara keyra í burtu og svo var allt í einu manneskjan þessi háskólaprófessor eða hvað hún var, elsku konan sem við vitum ekki hvað er að frétta nema hún má koma til Louisiana. Þú ert búin að heyra þessu, að því það er sko í Louisiana. Ef þú ætlar að vera lögfræðingur einhverju Bandaríkjunum þá er sérstakt lögfræði próf fyrir Louisiana, þetta er annað kerfi þannig að það sem að dómararnir til New York eða svona alríkisdómarar þeir ná ekki til þess og svo er þetta gerst svo hratt til að koma út það sem ég sé og það er það sem er óhugnilegt að það er verið að taka sko þetta er náttúrulega auðvaldið og byggir kerfið sitt náttúrulega á rasisma að það fólk er í flokkum og þú veist við getum arrænt þessa því að þeir eru þú veist inferior alveg svo svartir voru þrælar því þeir náttúrulega voru ekki manneskjur og eitthvað svoleiðis alveg svo frumbyggja Norður-Ameríku stærsta þjóðamár í sögunni það var náttúrulega bara skepnu þannig að þú veist þeir voru bara vitir eins og hvert annað kvikfé að það er að gera þessa innflytjendur eða fólk sem bara er að koma þarna því að þú veist það er að vonast til eftir betra lífi að það eru hættilegur einstaklingar og Chris Hedges sagði og skoða þetta myndband af þessum háskólaprófessor og skoða síðan bara eins og gerist í Chile 1973 eftir að þeir drápu Allende og sem var bara svona sósíaldemókrata stjórn vinstri stjórn og þeir komu með ladrí og múrsteinin sem að þeir pröfuðu nýfrjálshyggjunni í fyrsta skipti og Hannes Holmsteinn var rosalega í skíunum með það að þetta hefði verið frábært en Pinochet var alltaf herforingja stjórn og fór fyrir henni og þeir fjöldi manns hurfu eða voru pyntuð eða kastaði í sjóin og þyrlum og svo framvegis. Þetta er nákvæmlega sama sena. Það er sko þetta á að heita ICE þarna. Já, einmitt. Immigration eitthvað einmitt. En sko fólk er bara tekið úr að rauninni rænt og þetta er svo sem ekkit nýtt nema það sem við erum að sjá held ég og það sem að sko Ég held að alveglega sé svona meðverknin með bandarísku stjórnvöldum sko sem að sko að því að við erum svo auðvelt með að fordæma það sem gerist einmitt í El Salvador eða Venezuela eða hvernig sem það er. Já, það er svo fjarlægt. Það er svo fjarlægt en það er einmitt þetta að því að bandarísk stjórnvöld eru fyrir opnum tjöldum nú sem aldrei áður eru farin að nýta sér þennan sko vettfang og þá eru ekki eins og Guantanamo þar sem að þeir töldu sér allavega að hafa einhver heimildir fyrir því að tíðir einstaklingar sem voru sendið þangað hefðu einhver tengsl við hryðjuverkasamtök heldur þetta bara venjulegt fólk sem er bara úti með krakkana sína og það er bara tekið og það látið hverfa og það sett inn í þennan game og það er pintað og svo bara Þetta er bara mannrán í rauninni. Þetta er bara mannrán. Sko, það sem við erum að sjá En ég verði að fá að stoppa þig og hleypa næsta efni að þeir eru mættir í stúdíóið en við þurfum bara augljóslega að taka þetta samtal aftur síðar og bara sem fyrst. Þakka kærlega fyrir að koma til okkar í dag. Já, takk. Og tók ég við það meira hér handa við auglýsingar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, við ætlum að ræða aðeins efnaðasmál og pólitík, eins og var þetta allt sama tóbakið, hagfræðin og stjórnmálafræðin en það er eitthvað leiti klofnað en kannski ekki svo mjög. Margt af því sem að Donald Trump er að gera í Bandaríkjunum hefur áhrif víða heim og hann virðist verið að breyta rækilegum stefnu í efnaðsstjórn heima fyrir og í heimsmálunum og svo víða heim eru hægri menn sem eru að boða alls konar mikla breytingar. Kannski er forseti Argentínu einna djarftækastur þar, Milei, sem að hann hefur bara skorið niður opinbera kerfið mjög hratt og verðbólgan lækkar þá líka. Elon Musk, kæri vinur Trump, hefur heimsótt Milei og það sem hann er með velsögun á lofti, birtast myndir ofta á honum þar, það er að fundi með Milei. Og eitthvað leiti virðist vera tengslan á milli og ég heyri svona stundum á óma því að það séu bara svona eins og straumhvörf í gangi í heiminum, hugmyndaheiminum og
við séum með óhjákvæmilega að fara að breyta efnahagsstefnu og mér langar aðeins að velta upp svona hvað í þessu felst og við fengið til mín Þorsteinn Þorgeirsson, hagfræðing. Þetta er velkomin. Takk fyrir. Allt of stór skammtur sem ég að boða hérna að þú að leysa þessi vandamál. En það mikilvægt að ræða hluti meðan þeir að breytast til þess að sjá þessu. Ef ég tek þessa tvo sem að hafa nú verið fréttur það annars Milley sem hefur svipað og Trump hefur boðað, bara loka opinberum stofnunum, reka opinbera starfsmenn, að það verði að skera þetta niður með velsögn. Það er hluti af stefnu Trump, það sem að hann hefur falið Elon Musk raunverulega að reka í gegn. En myndirðu segja að þessir menn væru á svona sömu blaðsíðunni? Já, ég náttúrulega ekki kynnt mér stöðun í Argentínu eins og vel og í Bandaríkjónum. En það bjó ég í Bandaríkjónum í 15 ár og þekki umræðuna þaðan. Ég hef náttúrulega verið að reyna að útskýra hvað er að gerast í Bandaríkjónum og í sjálfu sér ég að segja að Trump sé að bregðast við ákveðnu vanda þó ég sé ekkert að verja mannin. Hann segir ýmislegt sem kemur mörgum á óvart og truflar marga og ég ekkert tilbúin til að skrifa undir það sem hann að segja en ég get séð að hann að bregðast við mjög víðtækum vanda í efnahagslífi Bandaríkjanna sem hefur byggst upp á löngum tíma. Og finnst þér það að vera svona breiðara og skýrara hjá honum heldur en til dæmis það sem að þú hefur svona heyrt af frá Milley? Já, að því leitinu til að það sem Trump að gera, að það get ég séð að muni skila sér í betri atvinnutækifærum fyrir Bandaríkjamenn ef þeir fá endurheimta iðnframleiðslu í landinu og byggja upp iðnþekkingu og því sem þeir hafa glatað niður á undanförnum 50 árum. En í Argentínu þá virðist þetta vera svona klassísk hægri stefna að brjóta niður ríkið og reyna að fá einkaaðila til að bregðast við og skapa störf og það getur einhverju leyti gengið upp en það sem ég mestar áhyggjur af í Argentínu að niðurskurðurinn og ójöfnurinn sem þar fari ekki alveg saman að það verði skortur á peningum í landinu og það geti verið fótur fót fyrirgefðu í því sem hann að reyna að gera að reyna að halda hagvexti gangandi. Það komin samdráttur. Til lengri tíma þótt að bara vegna niðurskurðar henni opinbera þá fari verðbólga niður tíma vegna þess að bara minna gerast í hagkerfinu. Já, ég veit ekki hversu mikið fjármagn þeir laða til sín en þeir þurfa að gera það en ef að það gengur ekki alveg þessi skildi þá getur orðið viðvarandi samdráttur í landinu og það það sem ég mestan áhyggjur af þar en Trump hins vegar að reyna að laða mikla fjármuni til landsins í skjóli þessara nýju verndastefnu sem hann hefur boðað og hún í samræmi við það sem einn kennari minn í Bandaríkjónum og ég þýddi nú kennslubók eftir hann þjóðhagfræði almennra skynsemi það sem hann fjallar Gæti verið bók eftir Sigmund Davíð, hann notar svona skynsemi það sem hans hugmyndir, hann kallar það alltaf skynsemi. Já, ég með allri virðingu fyrir Sigmundi Davíð þá Ravi Batra einn af bestu hagfræðingum í heimi og hann að skrifa þarna bæði þær kenningar sem við þekkjum og líka nýjar kenningar og ég veit ekki hvort við erum að fara yfir svo vítt svið að maður getur kannski farið út af sporinu. Ég var nú bara að benda á með að það getur verið svo vítt hugtak skynsemi Já, sem telja að vera bara skynsemi þar sem fimmtættrjúk. Það heitir á ensku common sense og hann fjallar það í fyrsta kafla bókarinnar hvað almenn skynsemi og hún í sjálfu sér ekkert annað en það sem við getum samsamað okkur við í okkar eigin lífi. Þetta skynsamlegt fyrir mig? Hljómar þetta skynsamlega fyrir mig? Þá það svolítið almenn skynsemi. Hagfræðinar, hagsinu húsmóður, kallaði kannalistina. Já, því að öll hagfræði, hún í grunninn, í grasrótina, þá hún bara hvernig við hegðum okkur sem samfélag, bæði einstaklingar og fyrirtæki. Og ef við getum samsamað okkur við lógíkana í því, að þá það common sense. En síðan byggir þjóðhagfræði, hún byggir ofan á þessari grasrót
sem er rekstrarhagfræði og þar þarf að vera eitthvað samræmi á milli í þeim forsendum sem hagfræðingar gefa sér og það sem grasrótin skilur og samsama sig við. Ef ég má aðeins klára líkinguna við Milley og Trump og ég segi þetta bara vegna þess að ég hef heyrt svona í hjá hægri mönnum að þeir eru að tala að séu svona, eða voru að tala það er margt sem bendir til þess að það sé ekki að ganga alveg eftir í kosningum að það væri, svona hægri væri að sigra, að það þurfti að bregðast öðruvísi við heldur en hefði verið gert hérna, svo efnastjarna sem hefði verið rekið bæði alþjóðlega og síðan inn í þjóðríkjunum myndi ekki virka og það var tekið dæmi með þessum mönnum og þeir eiga þessi líkindi sem að við getum kallað það svona Elon Musk hlutan af Trump sem að brjóta niður ríkisvaldið og kannski hjá Milley eiginlega svo langt að hann með svona hugmyndur að nætuverðaríkið sé eiginlega vera hlutverk ríkisvaldsins, eða bara sjá lögreglun og herinn, allt annað eigi helst bara vera hjá einkaaðilum. Þetta heyrir maður hjá Trump líka. En það sem að þú ert að tala að það sem að þú telur að vera bregðast við ástandinu á einhver leyti með réttum hætti flótti starfa frá gömlu innríkjunum til ríkja þar sem að laun eru lægri, alþjóðavæðing, lágir tollar sem að hjálpa fyrirtækjunum í því að flytja störf frá löndum þar sem hærri kaupmáttur til landa þar sem lægri kaupmáttur og flytja það svo inn aftur. Já, færa framleiðsluna út úr landinu, við það tapa störfin og síðan flytja þeir aftur varningin inn sem mun ódýrari. En þessi Milley og Musk þáttur, hann kemur þessari sögu ekkert við. Ég tala gamaldags vinstrimennsku þegar ég horfi til dæmis á demókrataflokkin í Bandaríkjónum. Hann í rauninni samsama þessari alþjóðavæðingu sem hefur svipt þessum störfum frá bandarískum vinnandi fólki og unir því að stórfyrirtækin bara séu til og hægi sér eins og það hafa gert og noti síðan ríkisvaldið til að skattleggja sem sagt tekjur, hina beturlaunuðu, til að greiða hinum verilaunuðu, en það bætir aldrei upp það ójafnvægi sem myndast þegar auðurinn safnar sífellt á færri hendur og það er þetta ósamræmi sem Trump búin að átta sig á, virðist vera. Mætti ég taka íslenskt dæmi þetta sem að væri það að við erum með sjávarútvegskerfi sem að flytur auð til fárra í kvótakerfinu og það er augljóst að það verða færri og stærri sem að soga til sín arðinn af auðlindinni. Og það er vandamál í samfélaginu sem að þjóðin veit af. Sumir leggja það til að við skulum ekki breyta kerfinu í sjálfum sér, heldur bara skattleggja þá sem að draga til sín arðinn af auðlindinni og færa það aftur til almenning sem að hefur þá mist tekjur sem áður hafði. Þegar arðurinn af auðlindinni dreifðist meira svona bara frá höfninni upp eftir byggðarlögunum í Kanada. Var þetta notæft dæmi fyrir okkur Íslendingar til að skilja? Þú ert búin að útskýra það, ég skil það, vonandi skilja fleiri það, en ef við tökum fyrir hagfræðinga eins og Thomas Piketty sem hefur lagt mikla vinnu í að útskýra hvernig skiptingin eða dreifingin hefur þróast í vestrænum samfélögum, hvernig misskiptingin hefur aukist og hvaða áhrif það hefur og hann bendir á að það sem hefur verið að gerast að arðsemi fyrirtækja, hún farin að aukast hraðar en hagvöxtur og í klassískri hagfræðikenningu þá á þetta ekki geta gengið upp til lengri tíma. Eitthvað í ólagi ef þetta heldur svona áfram og skýring Piketty svo að þetta útskýrist af erfðum og oflitlum erfðaskatti og auðurinn safnist þannig saman en Batra með þá útskýringu að það sé þessi útvistun starfa og ógnarsterk staða stórfyrirtækja á vinnumarkaði sem hefur haldið launum lægri en framleiðni á mann. Þannig að fyrirtækin alltaf að krefja sitt starfsfólk aukna framleiðni en borga þeim svo lægri eða minni laun. Og það gengur ekki upp, en það gengur upp svo lengi sem skuldir að hlaðast upp í hagkerfinu, hvort sem það eru skuldir heimila eða skuldir ríkissjóðs eða sveitafélaga, að þá hægt að kaupa upp framleiðsluna og heildarframboð verður þá loksins jafnt heildareftirspurn af því að laun drífa heildareftirspurn
en ef að launin ekki að þróast eins og frambóðið, að þá það skuldir til. En við vitum og sagan sýnir okkur þetta ítrekkað að þegar skuldirnar hlaðast upp, að þá kemur sá staður í uppsveiflunni að bankar fara að eiga í erfileikum með þessar miklu skuldir að fá afborganir af þeim og annað, og þá verður krísa eða kreppa. Og það sem gerðist árið 2008 var í kreppunni að skuldir einkaaðila, að hið opinbera fór að taka á sig aukna skuldabyrði og það sem höfum séð gerast síðustu áratugin eða 1,5 að skuldir ríkissjóðum allan hafa aukist. Og þetta vandinn sem Bandaríkjamenn standa frammi fyrir, síður við að því að okkur hefur einhvern veginn sem norrænu velferðaríki tekist að láta laun svona holt og bolt fylgja framleiðni mun betur en í Bandaríkjunum. Við höfum öflugri verkalýðshreyfingu. Já, það nefnilega málið að íslensk verkalýðshreyfing, hún myndar mjög gott mótvægi við þessi sterku öfl fyrirtækja, samtaka atvinnulífsins, þannig að það helst ákveði jafnvægi. Í Bandaríkjunum er bara 10% vinnuafls í verkalýðsfélögum, á móti yfir 90% hér og þar að leiðandi eru kjarasamningar dreifðari og meira mismunandi og það er auðveldara fyrir fyrirtækin að nota sér þessa stöðu til að vera með þessa hegðun sem ég lýsti hérna áðan. En það sem Trump að gera með tollum og öðru, með frá framlýslan aftur, já bara aðeins klára, að þá hann að byggja upp launaþróun í landinu. Það er aðalatriðið sem ég að horfa á og ef honum tekst það, þá það bara mikil sigur fyrir Bandaríkin og bandarískt þjóðlíf af því að þau hafa verið að éta sig innan með þessari auknu misskiptingu og vansæld og þessari pólun sem hefur orðið í samfélaginu, það sem út annars vegar með demókrata með gamaldags vinstri mennsku og þessar nýju hugmyndir sem demókratar skilja ekki. En varðandi ágallana sem eru í kerfinu, þá gætu við hérna við Rauðaborðið sagt að kapítalískt kerfi ýtir undir misskiptingu og mörgur leytir stjórnmál síðustu aldar hafi snúist það að laga veikleikana í því kerfi. Og undan fyrir 40 ár hefur verið kannski gefið eftir af til dæmis skattlagningu, að brjóta upp fyrirtæki sem orðin of stór, að vinna gegn ágöllunum sem eru í einu kapítalíska kerfi, því að án afskipta ríkisins eða almennings, að þá leiðir það til þess að fyrirtæki verða æ stærri og auðuri og kaupa frá sér samkeppni eða drottna yfir henni, eins og við sjáum til dæmis á þeim fyrirtæki sem hafa orðið til á nýfrjálshyggjutímanum sem eru Facebook og Amazon og þetta náttúrulega ótrúlegir auðhringir með yfirráðandi stöðu og sínu markaði sem að kannski á 20-öldinni hefði ekki verið þolað, þá hefði þetta verið brotið upp eins og símafyrirtækin eða járnbrautafyrirtækin og annað slíkt, að þegar við erum ekki með nein bönd á kapítalismanum þá leiðir hann til fákeppni og einokunar og hann eiginlega ágallinn. Já, ég líti á þetta... Þú ert ekki fara svo langt að fara að laga bara að fara að setja spurningamerki við kapítalismann? Nei, ég held að blandað hagkerfi þar sem þú ert með ríkisvald, eins og Hobbes bent á, ef þú ert ekki með ríkisstjórn, að þá life, ef við nota hugtækið life becomes short, brutish, en eitthvað, hann talaði að án ríkisstjórnar, og þarna hann tala á 17. öld, að þá bara brotna samfélagi niður, af því að það þarf að halda upp í lögum og reglum og passa að fólk hægi sér almennilega. Og það sama í markaðshagkerfi, að það getur verið mjög gott fyrir alla með þokkalega öfluga ríkisstjórn sem svona viðheldur kerfinu og það sem samkeppni, það sem hvatarnir í lagi fyrir bæði vinnandi fólk og fyrirtæki, þar getur verið að auka sem sagt hagvöxt og arðsemi, þannig að það sé jafnvægi eins og vorum að tala Piketty áðan, að hann sá að það var ekki jafnvægi milli arðsemi og hagvaxtar, en þetta það sem mun gerast ef þú ert með eðlilega samkeppni, þá lækkar
arðsemi kannski fyrirtækja, en hún getur verið þokkalega ef að hagvöxtur er 2,5%, 3%, þá er það alveg ágætt hagvöxtur. Þannig að þá er hlutabréfaverð ekki að aukast sko 47-falt á 47 árum, heldur er það aukast kannski 20-30% á áratug. Og það hefur bara þótt þokkalega ávöxtun þangað til í nútímanum að við erum farin að sjá sko einhverjar óraunverulega tölur sem eru bara ekkit annað en spákaupmennsku bólur. Og við erum í þannig bólu núna, sögulegri bólu, og Trump er náttúrulega að gera sitt besta til að forða því að hún springi. Hann er hræddur við það, en hann er að reyna að gera það með því að fá meira fjármagn inn í hagkerfið til að viðhalda eftirspurn bæði eftir vörum og líka eftir fjármálagerningum. En Piketty, hann segir að ójafnvægi í kerfinu, það hallar og það rennur allt fé þarna niður til þeirra sem eiga mest. Það er kannski aðstæðanlegt að vera með vatnið sem dæmi því að þá erum við með þennan ríku neðst sem rennur allt til þeirra. Og við höfum skattkerfi til þess að laga það. Og það á gullaldartíma kapitalismans á eftirstríðsárunum. Það sem að meðal annars var svona almenn hugmynd að það yrði að tryggja það að auka kaupmátt almennings að það veri gott fyrir fyrirtækin, eins og býst við að batra sig að halda fram. Að það veri að gæta því ef að þú sveltir almenning eins og hefur verið að gerst á Bandaríkjunum á nýfrjálshyggjutímanum, að þá ertu bara að veikja kerfi til lengri tíma og það lítur á endanum að hrynja. Piketty segir, við verðum að skattleggja lagfæra hallan í kerfinu sem er hluti af hinu kapítalíska kerfi. Og það tókst sæmilega á eftirstríðsárunum, að þá tókst okkur að byggja upp almenna heilbrigðisþjónustu, almennt menntakerfi. Það var líka eitt samfélag það sem opnaði fyrir frelsisbaráttu kvenna og svartra og fleira, það sem var svona samkomulag að stefna einhverju jöfnuði. Ert þú að segja að þetta sé of einfalt hjá Piketty að vandinn hafi verið skattkerfið, því að þegar hinni ríkur er farin að borga hlutfallslega minni skatt en hinni fátæku, að þá náttúrulega er ekki bara að þú lagar ekki hallan í kerfinu, heldur ígjur hann. Og það er vandamál nýfrjálshyggju. Þú ert náttúrulega að koma inn á alveg ótrúlega mörg atriði í efnahagsmálum. Þú ert að tala hina ríku sem custodians of wealth, þeir sem héldu utan fjármagnið og pössuðu upp og það væri fjárfesting sem er grundvöllur hagvaxtar. Þá þarf fjármagn til að vera grundvöllur hagvaxtar, þannig að þú þarft fyrirtæki og þú þarft ákveðna dreifingu, en hún má ekki vera of mikil, það er punktur batra. En hitt málið er að þegar þú ert með þessa greiningu, sem sagt, þú verður að horfa á það sem ég verður að reyna að benda fólki á, það þarf að horfa á skiptinguna og hún er mæld í þessu sambandi raunlauna, hvernig þau eru að aukast og framleiðni á mann, hvernig hún er aukast, og þessi tvö atriði þurfa að fylgja stað. En hafi ekki gert það sérstaklega í Bandaríkjunum? Eftir seinni heimsstyrjöld, þá hélst þessi skipting nokkuð vel fram á 8. áratug og þá voru svona stillingaratriði eins og skattar allt í lagi, en þegar þú ert með skiptingunni miklu ólægi, þá þegar misskiptingin er að aukast, að þá duga skattarnir einir og sér ekki. Trump er núna að breyta úr tekjusköttum yfir í tolla. Tollar eru annað skattstofn. Þeir hafa bara aðra virkni heldur en tekjuskattar. Þeir virka ekki á fólk eins og vinnandi fólk sem þarf að borga skatta. Heldur bitnaðir á þeim sem eru að reyna að selja til Bandaríkjanna því að vörur þeirra verða dýrari og þá er það ávinningur fyrir þá sem eru að framleiða heima fyrir. Og það er það sem er að reyna að byggja upp, fleiri framleiðslufyrirtæki með hærri laun til að draga úr þessum innbyggða ójöfnuði sem hefur myndast með fríverslun og útvistun. Og þetta er sem sagt alveg, þannig að Piketty með sinni greiningu hallan og allt það, að hann er í gamaldags vinstri, hann vill fara í skattinn og reyna að fá peningana þannig, og að vissu leyti þarf það þegar skiptingin er ótrúlega ójöfn, eins og í öllum þeim dæmum sem þú nefndir, Facebook og X og öll þessi fyrirtæki. Það tengist líka völdunum sem fylgir auðnum. Já, og það er, það fjallaði um það í þessari bók, og það er þessi klíkukapitalismi þegar þeir sem ráða fyrirtækjunum hafa greiðan aðgang að lagasetningu, að ríkisvaldinu, eftirlitshlutverkinu og öðru, þannig að þeir geta stillt af þær kröfur sem eru gerða til þeirra
til að geta hagnast og síðan gengið á hagsmuni sko vinnandi fólks í fyrirtækjunum. Þetta er óréttlæti sem hefur viðgengist í Bandaríkjunum mjög lengi og Íslendingar, við kannski skiljum þetta ekki nógu vel að því að Bandaríkin hafa þessa ásýnd velmegunar, en það er alveg gríðarleg misskipting þarna í gangi og hlutur sko fólks er alveg skelfilegur í samanburði við hvað við þekkjum bæði í öllum á öllum sviðum okkar þjóðlífs að vissulega búa sumir við erfiðar aðstæður eins og innflytjendur sem eru í einhverju hallaris húsnæði og eru kannski á einhverju lágmarkstöxtum og hvaðina, en það er ekki svipur hjá sjón miðað við það sem gerist vest í Bandaríkjunum og þetta þurfum Íslendingar að skilja, við erum ekki að bera saman epli og appelsínu þegar við lítum á Bandaríkin og horfum á okkur sjálf, hvað er rétt og eðlilegt. Einhver orðaði þannig að yfir 20% Bandaríkjamanna lifðu við lífskjör sem væri svipuð í Zimbabwe sem var til þess að reyna að lýsa þessu sko, þessari gríðarlegu misskiptingu og það væri bara stór hluti, 15 landsmanna sem væri utan heilbrigðiskerfis og utan kerfis og lifði raunverulega við í svona þróunarlands sem var notar svona hugtöki frá því í Kanada stöðu. En ég meina það er... Ég veit ekki hvað hæft í þessu, ég bara til að lýsa ástandinu. Ég hef nefnt þetta orð sko deplorable, sem er fyrirlitlegu að Hillary Clinton, hún var óheppin að tala illa kjósendur andstæðings síns að því að hún var að gera lítið úr stórum hóp bandaríkjamanna sem höfðu orðið fyrir barðinu á stjórnmálastefnum sem meðal annars eiginmaður hennar hafði í rekið sem var NAFTA-samningurinn sem flýtti fyrir útvistun starfa frá Bandaríkjunum og þetta skapaði samfélag þar sem fólk hafði ekkert atvinnuöryggi, það þurfti að flytja milli bæja og byggða til að komast í störf sem voru síðan ekki mjög tryggstörf, þau voru ekki vel launuð, þau gátt ekki sendt börnin sín í góða skóla eða voru alltaf að rífa þau upp og hvaðana, þannig að samfélagi leið fyrir þessa þróun mjög illilega og þess vegna skilur fólk ekki hversu mikil tryggð er við Trump fyrst hann er að reyna að breyta þessu að við sjáum bara þessa ásjónum manns, hann lítur ekki vel út, hann virkar svona eins og einhver fauti sem segir alls konar hluti og lætur fólki bregða og en í raun og veru þá þurfum við stundum að horfa á hvað er maðurinn að gera, hvað stendur eftir að hann er farin, hann á ekkert mörg ár eftir, ég menna 79 ára gamall, hvað stendur eftir þegar hann er farin og það sem stendur eftir getur verið eitthvað sem verður fólki til góðs. Og þú trúir því að hann sé að reyna að laga og leiðrétta ákalla í efnastefninu undanfarið sem hefur leitt til misskiptingar, sem hefur leitt til að stórir hópar fólks og stór svæði í Bandaríkjunum hafa verið skilin eftir og það sem er eiginlega vonin einhverjar umbreytingar er eiginlega horfin og þú trúir því að þetta drífi Trump áfram, svipað og þinn gamla mentor? Já, sko, ég var búin að hlusta á þessa greiningu sko löngu áður en Trump kom og hafandi búið í Bandaríkjunum þá hef ég alveg mikla trú á Bandaríkjamönnum, þeir eru á vissan hátt mjög öflug þjóð, þeir hafa svona iðnaðarþekkingu, þeir hafa dug og þor, þeir eru á vissan hátt mjög sanngjarnir svona þegar fólk skilur hvað er í gangi þá eru þeir sanngjarnir en nú eru þeir kannski að horfa sér nær að því það hafa safnast upp svo mörg vandamál, það eru skuldafjöll hjá hennu opinbera, það eru alþjóðlega skuldir sem eru mjög miklar, það er mikil fátækt eins og þú lýsir og það þarf að bregðast við þessu og leiðin sem hann er að velja alltaf að gera það er svo sem þessi kennari minn Ravi Batra teiknaði upp 1993 í bók sem hét Góðsögnin fríverslun og undirtitillinn var áætlun endurreisn bandarísk efnahagslífs og það er nákvæmlega það sem Trump kallar sínar aðgerðir að það er áætlun endurreisn bandarísk efnahagslífs og þessar hugmyndir fékk Trump ég lýsi því líka sko til dæmis í grein í vísbendingu sem kom út núna á föstudaginn sem heitir sko fræðilega arfleið Ravi Batra endurspegluð í tollabreitingum í dag og þar fjalla ég sko þessa pólitísku þróuna, það voru þarna forsetaframbjóðendur sem fengu ekki kannski útnefningu eða náðu ekki kjöri eins og Ross Perot 1992, Patrick Buchanan 1992 líka, 96 og 2000 að þeir voru með þessar hugmyndir frá Batra
og Pat Buchanan skrifaði grein í Wall Street Journal 1993 þar sem hann hrósaði þessari nýju bók Goðsögn fríverslun og notaði hana síðan í bók sem hann gaf út sjálfur 1998 svikin við Bandaríkin. Og þar hann að tala þessa misnotkun á vinnuaflinu og þessum alþjóðafyrirtækjum. En árið 2000 þá Patrick Buchanan að fara að bjóða sig aftur fram fyrir þennan reformpartí eða umbótaflokkin. Hver kemur þá að fyrir að gæla við framboð? Jú, Donald Trump. Og hann fyrir að kynna sér þetta og hann fyrir að rakka niður Pat Buchanan. Hann byrjar í þessu ferli samkeppni fyrir að kalla hann aðdáanda Hitlers og alls konar svona hluti eins og hann gerir, en síðan hætti hann snarlega við, en síðan nær hann útnefningu 2016 og verði kjörinn og aftur núna 2024 sem heilmikið afrek og þá eru komnar þessar hugmyndir sem satt inn í hans stofnana eða stefnuvinnu og þær koma líka frá Peter Navarro sem skrifaði bækur frá 2006 sem sagt 13 árum eftir Batra en voru með meiri áherslu á viðskiptin við Kína því að þangað fóru störfin mest og líka til láglauna-þjóða eins og Mexíkó eða Indlands en þannig að þessar hugmyndir eru komnar frá Batra og það þess vegna að ég held að hann hafi verið með réttu greininguna og hann með réttu lausnirnar. Hann ekki að segja við þurfum bara að nota skatta eins og Piketty, hann að segja við þurfum bara að nota tolla. Já, ekki bara nota skatta á hérna auðugu, tekjuskatta eða auðlega skatta, heldur þurfum að nota hina skattana tolla, rétt hjá þér, góð ábending. En þess vegna held ég að hann sé sem sagt að gera réttan Trump að því að Batra var búin að greina hann að vanda miklu betur en aðrir. Og þess vegna ég að segja, ég vil ekki segja að demokratar séu ólæsir á efnahagslífið, en þeir gætu sett upp þessi nýju gleraugu sem Batra að bjóða þeim til að skilja vandan. Þeir hafa ekki náð að endurnýja sig gagnvart augljósum vanda alþjóðavædd kapitalisma sem að leiddi til þess að hagurinn af umbreytingunum fór til hinna allra ríkustu og jók ójöfnu innanlandsins. Demokratar hafa farið og varið þetta kerfi, að það var kannski mér fannst það í kosningunum Hillary og Trump, þá sá maður fyrir sig að Hillary var að koma inn í riðbeltin og segja við fólk sem var fullt af vonbrigðum með stöðuna, að þá segja, þið verði bara að bíða aðeins, alþjóðavæðingin hún að virka, við höfum lyft fólki upp úr fátækt, reyndar í Kína, en á endanum munið að koma til ykkar og þá sagði fólki þar, við erum búin að bíða í 30 ár, eftir þetta áttu alltaf skána hjá okkur, það bara gerist ekki. Þannig að demokratar hafa ekki haft svör En demokrata þeir fljóta áfram á öðru fylgismáli sem svona félagslegs eðlis. Það þessi, þeir kalla þetta identity politics en það sem sagt frelsi einstaklingsins til að vera hvernig sem maður vill. Og það náttúrulega mjög mikilvægt líka og demokratar fljóta á því með sína gamaldags vinstri mennsku en þeir hafa ekki endurnýjað sem sagt þennan skilning á efnahagslífinu eins og Trump búin að gera. Og identity stjórnmálin geta virkað ágætlega inn í borgunum þar sem efnahagslega samdráttur ekki, heldur getur verið vöxtur í efnahagslífinu en sáralítið erindi inn í riðbeltin. Endurtaktu þetta aftur. Identity stjórnmál demokratana. Þau hafa virkað og geta virkað í borgunum þar sem hefur ekki orðið þessi efnahagslegu samdráttur sem annars staðar var. Þar sem að fólk ekki að berjast fyrir að eiga ísu á, ekki með óöryggi gagnvart menntu barnanna eða heilbrigðisþjónustunni, en á sáralítið erindi út í þau svæði sem eru þá riðbelti og dreifðari byggðir. Þetta við sjáum þetta líka í Bretlandi, í norðurbeltinu, þar sem reformpartí Nigel Farage var að vinna stórsigur alls þar. Já, en identity politics náttúrulega út öll Bandaríkin og birtingamyndin getur verið mjög sérstök út af því að það orðið núna uppsöfnuð fáfræði í ákveðnum stéttum í Bandaríkjunum. Þannig að þú sér myndir úr bandarísku þjóðlífi sem manni bregður við að sjá, bara hvernig fólk klæðir sig, hegðar sér, hugsar og annað. Það hefur orðið mikil afturför félagsleg leið og þetta frelsi hefur aukist að þá birtingamyndirnar orðnar svolítið súrrealíska stundum. En áherslan hlýtur náttúrulega að vera á bætt lífskjör, bætta menntun, bætt störf og þá hlýtur þetta að jafna sig yfir tíman eins og gerist oftast að
og hamingja fólks svolítið háði að vera í þjóðfélagi sem að bæta stöðu þegna sinna. Þannig hefur þetta verið í meir en 100-200 ár á Vesturlöndum og í Bandaríkjunum, nema fyrir þennan hóp kannski 40-50% sko tekjulægstu. Að þar hefur orðið mikil afturför eða jafnvel stærri hóp en það. En ef við færum aðeins aftur að því að við erum að sjá að hagfræði og pólitík væru systur. Ef við förum bara til Johnson, Great Society, þar sem hann svolítið íhaldsamur demokrati úr Suðurríkjunum. Hann er ekki byltinga sinni, en hann að tala Great Society og hann fer í ýmsar aðgerðir til þess að bæta samfélagið og kannski svona hápunktur þessar eftirstríðsára, þessar hugmyndum það að það markmið stjórnvalda að lyfta öllum upp til þess að verði betra samfélag. Þannig munu fyrirtækin græða og þannig mun almenningur græða og þannig verður lýðræði mun græða á því, þannig verður meiri valdreifing í samfélaginu. Við vinnum gegn ofurvaldi auðsins sem getur leitt okkur í ógöngur en eftir þetta tímabil fáum við nýfrjálshyggjuna og þá trúum við því að með því að hinni ríku fái að ráðstafa fjármagninu, eins og þú vísar í því að Batra væri sammálum, að það væri drifkrafturinn, að henni ríku getur endur fjármagnað, að það væri drifkrafturinn í samfélaginu og það var, við hættum að byggja upp samfélagi í sameiningu, heldur sögðum við það við okkur að ekki bara best að láta hinna ríku stjórna atvinnuuppbyggingunni og uppbyggingunni í samfélaginu, því að þau hafa taka réttar ákvarðanir og þau munu færa okkur velsæld sem mun lyfta öllum upp. Við höfum ekki að fara að horfa of mikið á það hvernig ójöfnurinn inn í samfélaginu heldur eigum við allt í að lyftast upp. Við getum bara heyrt orðfæri Hannesar Holmsteins. Þetta á við þegar skiptingin í lagi. En afleiðingin það sem að þú ert að lýsa núna, að það verður gríðalegur ójöfnuður og hinnir auðugu nárumvölu undir sér ríkisvaldinu, allt sem afgreitt í gegnum Bandaríkjaþing það sem að hinnir auðugu vilja og þetta ekki bara í Bandaríkjunum, heldur sjáum við afleiðingarnar víða í Evrópu og við getum bara hugsað hvort þetta sé ekki sambærilegt hér, við getum hort á það hvað fer í gegnum alþingi, það fyrst og fremst það sem að fyrirtæki og samtök fyrirtækja eiganda vilja, að ná einhverjum réttarbótum fyrir almenningi, erfiðar að ná því gegnum almenning. Þannig við erum að koma út úr slíku tímabili, það sem að völd hinna auðugu að grafa undan samfélaginu. Já, þetta þegar hlutirnir gang of langt. Í þessari grein sem ég skrifaði vísbendingu þessa fræðilegu arfleið, þá kem ég inn á smá svona hagfræðilegan útúrdúr hjá Ravi Batra þegar hann í lok 7. áratugs og í byrjun 8. skrifaði bók og var að vinna í hugmyndum sem byggja á kenningum Pierre Sarkar sem var indverskur hugsuður sem skrifaði bókina Mannlegt samfélag 1959 minni mig, þar sem hann kynnti kenninguna lögmál félagsferla og þá segir hann að í mannlegu samfélagi að þá eru 3 mannlegar týpur sem sækjast eftir völdum og 4. týpan vinnandi fólk sem yfirleitt hefur ekki metnað til að sækjast eftir völdum og það langmesti fjöldin í samfélaginu, það vinnandi fólk. En þessar 3 týpur sem þessar 3 týpur sem skerast úr eru þetta auðvaldsstéttin, það líka herforingjar sem sækja vald til að ráða og síðan það hugmyndafræðingar, oft í skjóli trúarbragða sem ná völdum eins og klerkastjórnin í Íran. Og hann hefur fjallað alla þessa hópa og hvernig birtingamynd þeirra hefur verið í sögunni og hann vil meina að núna hefur þessi valdastétt sem kom með nýja eiginlega lífgjöfin í bandarískt samfélag á 19. öld með smá iðnaði og iðnþróun og síðan sístækkandi fyrirtækjum, að hún þróaðist úr því að gefa lífgjöf í það að taka meiri og meiri áhrif til sín í gegnum stjórnmálakerfið í klíkukapitalisman og fór að keyra bara í gegn löggjöf og aðstæður fyrir sig sem hentuðu þeim og jöku stanslaust ójöfnuðin. Eins og eðli kapitalismans? Já, svona seinni stigum. Á seinni stigum. En endar hana? Já, en það ýmislegt í kapitalísku samfélagi eins og markaðsstarfsemi með
góða ríkisumsjá að það getur skilað heilmiklum ávinningi. Við megum ekki henda barninu út. Fyrir kapitalisma, sko. Og hann vil meina að þessi stétt sé smá saman að gera sig það óvinsæla að það verði stórkostlega breytingar í samfélaginu þannig að það komi sem sagt herforingja ræði og þá erum við að tala sterka leiðtogan og margir eru að benda á Trump að hann sé að leiða fólk inn í eitthvað autoritarian samfélag en hann að taka þarna ákvarðanir til að draga úr þessum kaos sem klíkukapitalismin hefur skilað. Fyrsta kaosið var bankahrunið 2008. Núna stöndum við frammi fyrir miklum skuldum ríkissjóðs og hlutabréfavísitölur í háum hæðum og fasteignaverð í háum hæðum en þetta mjög viðkvæmt og en það hægt að nýta sem sagt þessi tæki sem við kunnum sem hagfræðin fjallar markaðinn vörur og verðlag og annað nýta þau til hagsældar fyrir mannsamfélagið en áherslurnar þær þróast yfir tíman. Það vita kannski ekki margir að bandarískt samfélag byrjaði sem hálfgert trúaræði í nýja Englandi. Að það var trúaræði og út úr trúaræðinu kom auðmannastéttin. Og nú hún gæti verið að fara með öllum, alveg eins og Rómarveldi gerði sem sagt fyrir komu Júlíusar Sesar, að þá var það auðstétt sem réði í gegnum öldungadeildina sem iðkaði alls konar arðrán landi frá fátækari eigendum. Það voru survival wars eða stríð, þrælastríðin svokölluð sem Spartacus var frægastur fyrir og það var mikil óánægi í rómversku samfélagi og Júlíus Sesar sem var af hástéttinni, alveg eins og Trump að hann gaf sig fram fyrir að vera populares eða sem sagt stuðningsmaður fólksins og Trump segir mínir bestu vinir eru leigubílstjórar hann er svona pólitískur en þetta voðalega svipa og það sem Júlíus Sesar leigubíl síðan 1970? Nei, ég bara vísi það sem hann hefur sagt en það ákveðið samsvörun í þessu, það var síðan borgarastríð í rómverska lýðveldinu og Bandaríkin eru republic lýðveldi alveg eins og Róm var og síðan kemur stjúpsonur Júlíusar Sesar, Octavius og heldur borgarastríðinu áfram eftir að Júlíus Sesar var veginn í launsátri af tugum fulltrúa auðstéttarinnar, öldungadeilda þingmönnunum sjálfum hann var bara drepinn að þeim með hnífum og hann vinnur þá baráttu nær völdum og það verður keisaradæmi sem innleiðir frið í keisaraveldið og það koma þá í framhaldinu 200 ár af friði og velmegun út úr þessu ástandi sem hafi verið kaos og þrælastríð að þá kemur friður og velmegun og það þessi kenning sem hann að fjalla þessi félagsverðliskenning sem ég finnst afar merkileg og áhugaverð og eitthvað þannig sé framundan í Bandaríkjunum og hann tengir þessa warrior, hann kallar þetta warriors, herforingjar eða stríðismenn, að þá kemur ævintýrin, það sem sagt þessi leit, Magellan og fleiri landkönnuður koma á fyrri warrior eru í Evrópu þegar stóru konungdæmin voru, Columbus sigldi til Ameríku, þetta 15. öld og framundan núna ferði til Mars að nema land í mjög erfiðum aðstæðum fyrir mannkynið og Heldur að Trump hugsi svona þegar hann að tala gullöld nú hefst gullöldin það er svo merkilegt samsvörun við það sem Batra hefur skrifað Batra skrifaði bók 2007 sem hét Nýja gullöldin og þar hann að fjalla sem sagt að þegar þú nærð utan ójöfnuðin að þá getur orðið ný gullöld fyrir mannkynið ef að við notum þetta markaðskerfið og bara höfum skynsama skiptingu og allir hafa hagað í að starfa og það sé sátt í samfélaginu vaxandi hagur að þá getur verið gullöld og ég held að hann sé bara enduróma þannig nálgun. Hann virkar ekki alveg sem fríðarhöfðingi. Ég get ekki útskýrt mannin. Nei, en eins og þú nefndir að þegar hann að tala við Buchanan fyrir því að bara uppnefna menn og hann ég veit ekki hvort þú horfir á þessi viðtöl sem hann að gefa núna við bandarískar sjónvarpsstöðvar þar sem hann í svona ham gagnvart spyrlinum hann ber ekki með sér að vera
Nei, hann krefst virðingar. Hann ætlar að leggja undir sig og þú talar hérna, ég meina það margt sem hefur verið í okkar heimsluta sem er ágætt, það svona ákveðin valddreifing, það hérna til þess að vinna upp á móti yfirvaldi eða ofurvaldi auðsins, eins og við viljum hafa frjálsa akademíu, við viljum hafa frjálsa pressu, eða svona, við höfum haft svona hugmyndur það að það ætti að vera og jáfnvel þótt að undirstöður bara mannleg samfélags jáfnvel þótt að væri auðfólk sem ætti blöðin eins og átti við New York Times eða Washington Post og þá gengst það fólk með einhverjum hætti undir það að væri með almanna þjónust og annað slíkt. Þetta svona arfleið hérna vesturlanda en Trump að vinna gegn öllu þessu. Já, í kaldastríðinu þá voru fjölmiðlar handgengnir ríkisvaldinu. En þegar þíðan kemur, detente, svona í 1972 eitthvað sem eitt, þá fer að gliðna þetta samband milli fjölmiðla og ríkisvalds og Pentagon Papers skandallinn þegar var dreift Víetnamskjölum og gróf undan þessum að ríkisstjórnin gæti bara sagt ósatt opinberlega gangmála. Það viðgengst ekki lengur og það var svona, þetta var eiginlega frjálsræðis yfirlýsing ríkisfjölmiðla í Watergate þegar þeir jafnvel felldu forsetann fyrir að vera með eitthvað hanky-panky í innbrotið í Watergate byggingunni. En síðan hefur þetta þróast þannig að þetta samstarf ríkis og fjölmiðlana, fjölmiðlarnir eru yfirleitt komnir á hendur alþjóðlegra fjölmiðla samsleipa. Þeir eru hluti af þessu eignamynd þar sem fá algjörlega risastór fyrirtæki eiga þúsundir fyrirtækja og fjölmiðla samsleipan hluti af því. Hún inn í því og þannig að fjölmiðlar í dag eru algjörlega handgengir eigandavaldinu og það náttúrulega ekki sanngjörn og frjáls pressa. En það sem að Trump gerir núna, hann að rjúfa tengslega stuðning ríkisins við þá fjölmiðla sem ekki hluti af þessu auðmanna fjölmiðla veldi. Ég sé þetta aðeins öðruvísi að þeir eru búin að berjast af hnakka og hæl þessir fyrirtækja fjölmiðlar gegn Trump fyrir það eitt að vilja hrófla við hagsmunum þeirra sem eru fríverslun og útvistun af því að þeim alveg sama hversu lengi bandarísku verkalýður má búa við það að bíða eftir einhverjum ávinningi af fríverslun þó að það séu kannski 30 ári viðbót, þá skiptir það á engu máli. En Trump segir, nei, hingað ekki lengra og þeim dauð illa við Trump og demokratar hafa leggst síðan á sveifina og ráðast á persónuna sem Trump án þess að skoða nægilega vel hvað hann að gera. Þeir virðast ekki skilja það sem hann að gera. Og það sama má segja íslenska greinendur að þeir virðast ekki skilja hvað Trump að gera og þeir þurfa að setja upp ný gleraugu og ég að bjóða upp á þessi gleraugu í íslenskri kennslubóki í þjóðhagfræði til að útskýra hvað hann að gera byggt á þessum hugmyndur Ravi Batra. En aðeins varðandi vísuna í Rómaveldi og Trump núna og þessum ófríðarhöfðingi að til dæmis hann vill beygja háskólasamfélagið undir sína hugmyndir, hann vill og ég var ekki að vísa í stóru keðjurnar í fjölmiðlum, ég var að vísa í sem eru svona semi-ríkisstuddir fjölmiðlar sem að gæta svona almanna sjónarmiða og sömuleyti fyrir okkur sem búum í Bandaríkjunum að þá getur oft áhugavert að þetta ekki PBS og fleiri sem að það getur áhugavert að horfa á þætti þar sem eru svolítið öðruvísi heldur en sjónarmiði sem í stóru sjónvarsstöðunum og annað slíkt Þú notar þetta ekki? Noam Chomsky væri kannski betri til að útskýra en hann náttúrulega hann hættur að geta tjáð sig en hann var með mikla greiningu á hvernig fjölmiðlar eru með svo kallað agenda setting að þeir setja sem sagt hvað má tala hvað komið á dagskrá þeir voru með dagskrárvaldið og þú þekkir þetta náttúrulega miklu betur en ég en Trump við vitum til dæmis fyrir 20 árum þá var umræðum það hvort ætti að leyfa hjónabönd samkynhneigðra og við erum komin heila öld frá því, ég meina við erum bara í frelsisátt en Trump
íhaldsmaður, félagslegur íhaldsmaður og að reyna að draga í land með þessa skrautlegu birtingu á mannlífinu sem að verða í Bandaríkjunum og vill kannski leggja áherslu á það að við séum ekki að innræta börnum okkar að þau hefur verið að óánað með líkama sinn og það þurfi að fara út í miklar og erfiðar aðgerðir og hormónalífjatökur. Það sem ég að vísa til að hann með þá stefnu að hann vil beygja undir sig akademíuna og fjölmiðla þannig að þau endurómi hans afstöðu. Hann að hafna hinnu svona, hugmyndunum valdreift samfélag. Það sem er gott fyrir okkur. Hann stæri sig að því að hafa náð undir sig hæstarétti. Það þótti gott þegar þú varst í Bandaríkjunum að það væri, við hefðum framkvæmdavaldið og við höfðum þingið og við höfðum hæstarétt, þrískiptingu ríkisvaldsins, en líka við hefðum frjálsa fjölmiðla, að við hefðum frjálsa akademíu. Ef við færum síðan yfir til Evrópu þá er mikilvægt fyrir okkur að hafa frjálsa verkalýðshreyfingu, að þannig getum við í sameiningu byggt upp öflugt samfélag, að við höfum margar valdamiðjur sem að halda jafnvægi í samfélaginu og tryggja það að ýmis konar sjónarmið nái fram. Hann er ekki á þessari línu, Trump. Hann vil sannlega segja yður. Já, það boðar aldrei gott þegar trúarbröður er komin inn í pólitík. En honum finnst greinilega að þessir háskóla séu komnir eitthvað fram úr því sem hann vil sjá háskóla gera. Og hann vil segja annarkvort eru þið bara sníðið af þetta DEI, Diversity, Equity, Inclusion og dragið úr áherslun á það eða ég fer að taka af ykkur skattafrádrætti og aðra hagsmuni sem þið hafið til að reyna að beita þá þrýstingi til að snúa af svona braut. Ég ætla ekki að fara inn í þá umræðu því ég er bara ekki sérfræðingur á því sviði en ég bara sé þetta eins og þú segir. En ég get ekki sagt neitt til viðbótar sem að gagni kemur en honum finnst greinilega að þetta hafi farið of langt. Það er bara íhaldsmaður. Og ætlar að breyta því bara með forseta tilskipunum. Já, en ég held að breytingu því að Bandaríkin þau eru búin að sætta sig við þessar breytingar og ég meina það verður ekkit aftur snúið, þetta er frjáls samfélag í grunninn. Herðu, en förum aftur til í efnahagsmálin. Þú ert að segja að svo stefna sem að Trump er að boða sem að birtist í tollunum að þetta sé hugmyndastefna, þetta er ekki dellu hugmynd í Trump og hann veit ekki hvað hann að gera eins og sömuleyti fjölmiðlarnir sem að þú varst að gagnrýna áðan hafa haldið fram að þetta sé bara einhver maður í ójafnvægi, mikil sveifla núna það að hann sé bara ekki alveg í lagi En þú ert að segja að þetta er raunverulega hugmyndastefna og við höfum að taka mark á henni og það er það sem við ættum að ræða, hvort að hún sé rétt leið. En aðeins áður en að því kemur vegna þess að pólitík getur verið hugmyndastefna, en það getur líka verið þú þetta var afli til þess að ná því í gegn og þetta var samir til þess að gera það og þá lendum við kannski í vandræðu með það sem ég var kannski að byrja á að með Trump eru líka bara öfgafullir nýfrjálshyggjumenn svipað og Milley og Elon Musk er kannski skýrt að dæmi það og Trump gefur honum eiginlega svæðið þar sem að Milley er harðast að vinna, er að brjóta niður ríkiskerfið, bara efasemdir opinbera þjónustu, að opinbera starfsmenn séu bara að sóa peningum, séu skaðlegir og fleira. Ég meina, við heyrum hvernig orðræðina frá Elon Musk er og að heilbrigðis tryggingakerfið veika sem er í Bandaríkjunum sé bara eitt stórt skam, það sem að verið að svindla og þar fundu göttunum. Hann er með það. En síðan er hann með tollana. Þegar hann boðaði tollana, þá dregur hann tilbaka. Og maður geti hugsað með sér, hann hefur bara ekki stuðningin til þess að ná þessi gegn. Því að hann er búin að hlaða í kringu sig öldugaráðinu, ef við vísum aftur í Róm. Hann er með allt auðvaldið í kringu sig. Hann er með ríkustu menn í heimi þegar hann er að sverja embættiseðin, þá standa þeir og horfa á hann. Þannig hann kemur með það að þegar á reynir, það getur vel verið að hann hafi heillast af þínum gamla mentor, en þegar á reynir að þá eru völdin það sem þau eru og völdin í Bandaríkjunum í dag eru hjá auðvasta fólkinu og það mun stýra stefnunni alveg sama hvaða hugmyndir Trump. Ég með annað skilning, horfum á laxveiðimannin. Hvað gerist þegar öngullin festist í munnviki laxins?
laxinn trillist, hann fer á ógulega ferð. Hvað gerir veiðimaðurinn þá? Hann slakar á, þreytir hann, togar inn, sleppir út, togar inn, sleppir út. Að lokum eftir hálftíma þá nær hann laxinum inn. Þetta það sem Trump gerir. Hann setur öngulinn í, kemur með einhverja breiða yfirlýsingu og það bara fólki bregður við, það trillist af, þetta er svo mikil árás á status quo-ið, á það stöðu sem ríkir og hvernig málin eru og síðan gefur hann eftir, tekur inn, þannig að þetta er hluti af, hann að ræða ennþá við Kanada þeir verði 51. ríkið og nú er Mark Carney að koma til hans í Washington í heimsókn og þá er hann búin að tilkynna í blöðum, hann ætla að ræða við hann líkum það atrið að Kanadabúar verði og Kanadamenn eru æfir yfir þessu að leggja dröga því að Kanada verði ekki lengur sjálfstætt ríki. Trump eyðilagði með þessu fyrirsjáanlegan stórsigur íhaldsmanna í Kanada. Já, en þetta er þessi aðferðafræði að laxveiðimannsins sem Trump er að iðka, ekkert annað. Þetta er bara samningatækni, hvernig þú hefur samskipti, hvernig þú kemur þínu fram. Og það sem hann ætlar að ná fram er að hækka tolla? Hann ætlar að ná fram betri launum, betri störfum, hærri launum. Það er það sem hann ætlar að ná fram. Hann notar tæki eins og tolla til að ná sínu markmiðum og Ravi Batra var búin að benda á að þetta er leiðin að því marki. Eitt í þessu sem að þú kannast við að stundu gerist það að það saman hvert vandamál er, lausnin eru tollar. Við erum búin að fara yfir stórkostlega vandamál sem Bandaríkin eru í og bara eiginlega okkar heimsluti út af efnahagsstjórn síðustu 40-50 ára. Af hverju ætti ég að trúa því að það væri að lausnin væri svona einföld? Þú bara hækka tolla, að þá munu störfin koma aftur og Ameríka verður great again. Af hverju? Þegar ég var að skrifa þessa bók eða tíðana og fyrirgefðu, ég þýddana, ég skrifaði hann ekki, Ravi Batra skrifaði hann að þá ég skrifa formúla og kaplaði Ísland, Íslands efnahagslíf og hvaða ávinning er af þessum hugmyndum fyrir okkur. En þá er ég að ræða við mjög góðan hagfræðing í Svíþjóð sem er uppalega frá Austurríki, Dr. Emil Ems. Og hann hefur kynnt sér þessar kenningar Ravi Batra og hann er bara af þessum hefðbundna hagfræði heimi. Hann var yfir hagfræðingur hjá ESB í framkvæmdastofnun ESB í Brussel í áratugi. Ég kynntist honum þegar ég starfaði með honum hjá EFTA, hagfræðideild EFTA í den. Og hann sagði tvennt sem mér þótt svolítið skemmtilegt. Hann sagði að það er tvennt sem vekur athygli mína er hversu einföld þessi lausn er og hitt að hún hefur verið fyrir framan augun á okkur allan tíman. Og svo er ég með aðra vísun í hann á baklið bókarinnar, þú getur sýnt það kannski, að þá sagði hann við mig yfir hádegisverð að Batra skrifar eins og Keynes ef hann var enn á lífi. Og ég spurði Emil, má ég setja þetta á bókina? Og hann sagði já og glotti, en þetta er bara reyndin að Batra er í rauninni ekki róttækar en það að hann er að betrum bæta þessar hagfræðikenningar sem byggja stóru leyti á klassískri hagfræði og á keynesískri hagfræði. Hann kallar þetta klassi-keynesíska kerfið. Og þannig að bara stóru mistökin hafi verið hugmyndir að læri tollar myndu auka virkni heimshagkerfisins, þannig að þeir myndu framleiða sem væru bestir í því. Að það hafi, að því að þú segist að starfa hjá EFTA, sem að hugmyndi var það að fríverslunarsamtök, það var að lækka tolla og þú ert að vitna í Emil Ems sem var yfir hagfræðingur ESB sem að snýst að lækka tolla. Nú ætla ég að segja svolítið merkilegt og það er það að útvistun starfa, hún er aðalega að eiga sér stað milli ríkja sem eru með mjög ólíka tekjustöðu. Það eru hálaunaríki og láglaunaríki. Og það er þar sem þetta, ef við ættum að nota halla, þar sem bara
þú hallar og þú tekur tollana niður og þá bara flæða störfin til láglaunasvæðana og yfir tíma byggir þetta láglaunasvæðinu upp, heimshagvöxtur eykst. Það má ekki gleyma því að fríverslun leiðir til stækkandi markaða og meiri sérhæfingar, meiri framleiðni, þannig að þú framleiði meira og það aukinn hagvöxtur. Fólk losnar úr fátækt, en það fyrst og fremst í þessum löndum. Já, en þegar þú ert með svipuð tekjustig eins og í Evrópu og Bandaríkjónum og í Japan og Kóreu, lönd sem eru búin að koma sér upp, Suður Kóreu, þessi lönd sem eru búin að koma sér upp á svona okkar status, að þá fríverslun, þá leiðir hún ekki til þessar útvistunar í sama mæli. Jú, en samt það þannig að það hafi verið flutt störfi yfir til Austur-Evrópu og það ekki? Jú, en þar voru líka tekjur lægri. Sko, fólkið sótt til þess að brjóta niður vinnumarkaðinn í vesturhlutunum. Já, en það hægt að tala 20 milljóna manna sem þarf að leiðrétta stöðu að þau eru í Evrópusambandinu. En í Kína þá ertu með samfélög sem eru margfölda stærð við Bandaríkin og lengi tekur sjórinn við í þeim málum. Þess vegna aðalvandinn að nýta tolla gagvart svona risa láglaunasvæðum eins og Kína sem samt að verða miðlaunasvæði, það ekki lengur láglaunasvæði, að nota tolla gagvart þeim til að geta byggt upp iðnaðarstörf. Síðan gagvart Evrópuríkjum og eins og Ísland og öðrum að þá þarftu ekki að forða útvistun. Það getur orðið einhver smá út af sérhæfingu byggt á þeim náttúrulegu auðlindum sem svæði hafa, þeim náttúrulegu mannauði sem löndin ráði yfir, hversu áhættu sækindu eru eða hvað það er. En þá þarftu ekki eins háa tolla og þess vegna hugmyndin á Trump að setja 10 tolla sem svona eitthvað grunn á þannig lönd en hærri tolla á láglaunasvæði sem eru virkilega hættuleg fyrir Bandaríkin ef þeir ætla að byggja upp þessi störf. Og þennan mun þurfum við að hafa í huga þegar við ræðum þessa tolla Trump að þeir eiga við á ólíkan hátt hvort löndin eru láglaunaríki eða hálaunaríki. Eins og sást í frægum blaðamannafundi þess í Rósagarðinum. Þannig að ég held að Trump styðji fríverslun ef hún sanngjörn, hann kallar þetta free and fair trade og þannig að ég held að við þurfum ekki að fara að hafa áhyggjur af því að heimurinn fara að draga sig í einhver lítil afmörkuð svæði, í hagfræðar heitir það autarki þegar þú ert með engin utanríkisviðskipti. En það því alveg hörmuleg niðurstaða ef að þannig ástand myndaðist og ég held að Trump sé meðvitaður það og Ravi Batra ekki að mæla með því heldur. Hann segir bara að þú þarft að byggja upp iðnstörf, passa þau glatist ekki að þá allt í lagi. En síðan getur haft fríverslun fyrir umfram framleiðslu, surplus, sem sagt fyrir þann fisk sem við borðum ekki, getum við flutt hann út. Norðmenn fyrir þá olíu sem þeir nota ekki sjálfur, það getur fluttan út og þar fram til göttum en við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að þetta sé árás á fríverslun svo lengi sem hún sanngjörn og það allir búa við svona svipað ástand. Þannig að þetta fyrst og fremst frjálsviðskipti svona innan einhverja gæsalappa með auðlindir en hafna því að það sé að flytja eyrnapinna verksmiðuna sem að var í Pennsylvania til Bangladesh. Já. Og til þess að flytja eyrnapinnan svo aftur tilbaka. Já, nei, ég hugsa að það bara sá tilflytningur af störfum, útvistun af störfum, hann skaðlegur efnahag ríkjana sem opna fyrir það. Ég veit nú ekki alveg hvort ég skilji því fullkomlega en bara ef við lítum á það sem hefur gerst í Asíu, eitt fjölmennasta svæði heims og á eftir að verða dóminerandi í heiminum á þessar öld. Að þar ertu með tekjustig sem mun lægra víðast hvar. En samt ertu komið með það öfluga framleiðslustarfsemi, öfluga innþekkingu og annað að þeir geta framleitt fyrir sjálfa sig og aðrar þjóðir á svipuðu tekjustigi. Og ég held að það verði þegar þó að Trump sé að draga úr þessar útvistun til þessar ríkja þá takmarkar það í sjálfu sér ekki getu þeirra til að halda áfram með hagvöxt og velferð og ánægju sinna borgara. Ég held að það sé mikilvægt að hafa það líka í huga. Ef þau finna önnur lönd til þess að segja, maður sér þetta svo sem þegar maður í Afríku, þú sér það engar vörur í Afríku nema sem eru frá Kína.
Nei, það er sko... Það er enginn með Vesturveldin ekki að flytja vörur til Afríku. Þráinn Eggertsson, hann fjallaði heilmikið var frumkvöðull í að lýsa stofnanahagkerfi, institutional economics og institutional economics hefur að gera með sko alls konar eignaréttin, veðkröfur, þekkingu, ríkiskerfið, reglurnar og allt þetta, að það þarf einhvern veginn að byggja það betur upp í Afríku. Það hefur einhvern veginn gengið forgörðum. Nýlendutíminn skilaði sér ekki nógu vel í einhverju svona góðu stofnanakerfi og ég held að það sé einhver lausn sem þarf að vinna í Afríku til að hún taki betur við sér efnahagslega. Trump er stjórnmálamaður og hann þarf að viðhalda fylgi sínu. Það er mjög snjall stjórnmálamaður. Ég held að fólk átt sig ekki á því að þó hann trufli sko alla sem skilja hann ekki, að þá er hann með mjög tryggt bakland. Já, hann þótt hann sé nú verið að benda það núna því að hann var að klára fyrstu 100 dagana að það er engin forseti sem hefur mælst með minni stuðning þjóðarinnar eftir 100 daga heldur en hann, að þá er hann samt sko mun hærri heldur en evrópski stjórnmálamenn eiga við að venjast. Hann er með 100% stuðning frá stuðningsmönnum sínum. Já, en hann er með eitthvað svona 40 plus stuðning sína landsmanna sem að ég held að Keir Starmer er eitthvað starf í 26 og eitthvað fleira, þannig að hann hefur stuðning. En við erum búin að fara yfir nokkur atriði sem hann er með. Hann er með svona Milei línuna, hardcore nýfrjálshyggju sem er að draga úr ríkisvaldinu, ríkisstörfum og öðru slíku. Hann er íhaldsmaður í svona persónulegu málum og þarf að viðhalda þeim hópi sem að komi við til repúblikaflokkinn í tíma kannski Ronald Reagan, það sem er svona kristilegur þráður þar og er líka tengt ágreiningin í Bandaríkjunum það sem er svolítið svona stríð á milli hinna dreifðari byggða, menningastríð og borgana sem eru átök sem eru raunveruleg, það sem er að klofna á milli. Já, þeir sem fundur sér farveg í þjónustörfum eins og fjármálaeiðinaði, tækniðinaði, þeir blómstruðu. Þannig að þeir voru aðallega í þessum stórborgum og þeir skilja ekki Trump. Já, þannig að hann er þar. Hann er líka með svona breytingar á eins og ég var að koma að það sem að hann er að vil segja akademínu til, hann vil segja fjölmiðlum til, hann vil hafa að þessi kerfi sem áður voru svona, þessi valdreifing sem er í samfélaginu og hann hefur skipað inn í Hæstarétt þá sem eru sammálunum. En það er eldgamalt. Roosevelt forseti gerði þetta eftir seinna stríð. Hann var að reyna að fjölga sko í Hæstarétti, hann gerði það. Til að hótaði ég ekki. Já, hvort það var. Þannig að þetta er svona... Já, þetta eru átök sem eru, en hann er, og svo er hann með þetta með sambandið tollana. Tollanir eru bara hluti af þessum svona matselli sem að hann er að vinna með. Og þú ert mjög, eins og við heyrum, þú ert hrifinn af þessari stefnu að ná störfunum aftur tilbaka með tollum og telur það að veri bara að aðrir ættu að fara taka nótis af því? Já, Bandaríkin eru allt annað hagkerfi en okkar. Við erum með á allt öðrum stað. Við erum með hugverkastarfsemi og það nægir okkur, við erum með góða fjármálastarfsemi, það nægir okkur. Við erum með auðlindirnar, orkuvinnsluna og sjávarútveginn. Við erum mjög vel staðsett hagkerfi sem hefur orðið minna fyrir þessum áhrifum en Bandaríkin. Og þannig að ég skil það sem er að gerast í Bandaríkjónum. Ég tel að það muni virka vegna þess að ég er búin að horfa upp á þessa þróun í 45 ár. Ef hann nærði í gegn, það er ekki alveg komið. Já, en ég held að hann sé að hafa þannig áhrif að þetta muni skila sér inn með breytingum. Ég meina það, en eins og margir hafa bent á í grein í Mokkanum í morgun, þá var talað að Theodore Roosevelt hafði sagt sko að okkur tekst ekki allt sem við ætlum að gera, en þeir sem reyna að þeir þó hafa gert eitthvað. Já. Ekki hinnir sem þóringu. Eins og Cæsar, þótt að hann hafi verið... Hann var mistækur líka og umdeildur. Og drepinn af auðvaldinu sem hann safnaði kringu sig. Kannski kemur að því að Trump segir þú líka Elon vinnu minn, bróðu minn. Þetta ég er bara að benda á að hann er að ná fram svona, það er ekki gefið að þú ert fylgjandi hærri tollum, að þú sért íhaldsmaður í svona persónulegum málum, að þú viljir að auka miðstýrt vald forsetaembættisins
eða þú sért hérna fylgjandi því að brjóta niður starfsemi ríkisins eða fækka opinberum starfsmönnum, þetta hangir ekki saman. Þú gætir verið fylgjandi tollum en verið með þá stefnu að auka opinbert heilbrigðiskerfi. Þú gætir verið með fylgjandi tollum og verið frjálslyndur í persónulegum málum. Þú gætir verið fylgjandi tollum og verið fylgjandi valddreifingu í samfélaginu. Kristrún Frostadóttir, hún náttúrulega eitt fyrstu málum sem hún sett á dagskrá var einhver tiltekt í ríkisbúskapnum en hún gengur ekki eins langt og Trump en það hún félagslega sinnuð en Trump að taka á einhverju kerfi sem enginn hefur raunverulega kannað. Það framlag Musk eins og ég skilða hann að nota sína tækniþekkingu til að gera greiningu á öllum þessum gögnum ríkisreksturinn, útgjöld ríkissjóðs. Ég starfaði nú sem skrifstofustjóri á efnahagsskrifstofu fjármálaráðuneytisins fyrir hrun og þar sá ég til dæmis fjárlaga skrifstofuna á hennar vinnu og hún var gríðarlega þung. Þetta alveg ótal útgjaldaliðir sem þarf að stjórna og framreikna og annað í öllum fjárlögum og ég held að þeir séu með ennþá meira kerfi heldur en við og stærra og það verið að fara í gegnum þetta og endurskoða þetta og ég held að það sé allt í lagi sjálfu sér. Hvað sem kemur út, þeir mun ekkert geta skorið niður almanna tryggingar, það kerfið er alveg heilagt fyrir Bandaríkjamönnum eins og okkur. Og trúir því sem að Musk að segjast hafa fundið að hann væri fólk á Medicare sem að vera aldrei við nóa? Já. Ég svo elsti hafi verið 400 ára þegar? Ég bara las það eins og þú, ég veit ekki hvað bak við. Ég að spyrja þess vegna þú leggur mikla áherslu á tollana. Ég sé það sem lausn. En eins og ég útskýri þá það ekki lausn til að loka á fríverslun, heldur bara að leiðrétta ýmsa galla í henni. Sem verður að gera. Ég held það. Fara illa fyrir Bandaríkjunum. Svo ég tali kannski eins og gamall vinstrimaður, þó ég sé það ekki. Þetta söguleg nauðsyn. Og þú ert að segja að það sem að Trump að boða núna, að með því að orða þetta og með því að setja þetta í gang, að þá sé líkur á því að þetta muni að verða frekar móta efnastefnu okkar á næstu áratugum. Við þurfum bara að aðla okkur aðinni. Allavega meiri líkur heldur en var fyrir 10 árum. Já. Og hann búin að opna þetta, hvort sem hann nærði að koma því í gegn eða ekki. Já, en það sem ég hef tekið svolítið mikið eftir, að fólk sem skilur ekki Trump, það bregst við af reiði, fordæmingu, að dæma mannin og kannski verða, það einhver töf á því að óskonu til hamingju með að vera kjörin að forsetanum eða eitthvað svoleiðis. Þetta eru mistök sem megi ekki eiga sér stað í okkar stjórnsýslu. Við þurfum að koma fram við Bandaríkjamenn að fullri virðingu hver sem forseti, hvað sem hann að gera og reyna að skilja það sem á baki býr. Það má ekki bara gefa sér að maðurinn sé fauti og sé bara heimskur og sé bara gera eitthvað og þetta sé bara að verði allt bara í rugli eftir þetta. Vissulega gerði hann svo mikið og var með svo mikið af laxveiðistöngum úti og var að kippa í svo marga laxa að það var allt brjálað tíma en ég held að sé að ganga niður og en við þurfum í okkar stjórnkerfi þarf að bregðast við að skynsemi og þolinmæði og skilningi hvað því sem að gerast þarna. Ég hefði getað bætt við utanríkisstefnunans, hvernig hann í Gaza eða Grænlandi. Já, það náttúrulega bara mannlegur harmleikur en við þurfum líka að gæta að verða ekki of einhliða í okkar afstöðu til þessara mála. Þetta eru aldagömmul deila og Arabaríkin hafa neitað að viðurkenna þessa tveggjaríkja leið 1947 á Sameinuðu þjóðunum og dróðu sig úr og greiddu atkvæða móti því að þessi leið væri farin og hafa síðan unnið að því og óbeint sérstaklega þau sem eru á valdi klerkastjórnarinnar í Íran að eyðileggja Ísraelsríki og skapa þessan harmleik sem í gangi þarna. Og þetta náttúrulega siðakerfi sem Arabaríkin hafi skapað harmleikin? Nei, þetta gyðingarnir, þeir náttúrulega voru að koma úr hörmungum seinni heimsstyrjaldar. Þeir núna sjá sér leika borði að ráða sínum örlögum sjálfir, en þeir eru í stöðugu stríði við nágrannar sína, sérstaklega Íran og lausnin við þurfum að líta svolítið til þeirra sjónarmiða líka, við mögum ekki bara segja að þeir séu stríðsglæpamenn.
Ég ætla ekki að fjalla utanríkismál, ég nefndi þetta nú sem dæmi bara að margt sem að Trump hefur sagt, hann ætlaði að leysa, koma frið í Úkraínu og í Miðausturlöndum, en það ekki gengið eftir. Hann að vinna í því. Herðu, Þorsteinn Þorgeirsson, hagfræðingur, takk fyrir að koma hérna. Fyrstur og komstinga þá hafði ég þann formál á að ég hafði spurt hagfræðinga að því hvort ég geti fundið eitthvað sem að geti réttlætt eða talað fyrir tollastefnu Trump. Og þá sögðu hagfræðingar mér að gangiði vel, þú munt ekki finna neitt, en þú ert komið hingað og gert það vel. Já, og útskýringin í þessari bók, Þjóðhagfræði almennra skynsemi eftir Rævi Badra. Farið út í búð og tryggið ykkur eintök meðan þau eru á prenti. Já, kæra þakkir. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið að reyna að skilja hana heim sem við lifum í og er alltaf að breytast. Næsti kafli eftir augnablik. Samstöðin er fjölmiðill í eigu almennings. Nú ætlum við að slá á þráðin allarleið til Ástralíu, svona er tæknin stórkostleg. Þar er Páll Þórðarsson sem er efnafræðiprófessor við háskóla í Sydney. Hann er á líninu og ég ætla að tala við hann nýafstaðnar kosningar sem að voru sögulegar, að hafa svona umsnúningur miðað við það sem að kannanir bentu til og kannski það fyrsta sem okkur dettur í hug hérna hinum megin á nettinum að þetta sé sambærlega áhrif og við sáum í Kanada þar sem að raunverulega atgangur og framgangur Trump sneri við stóru hluta kjósenda í Kanada, þannig að fyrir sjáanlegur stórsigur íhaldsflokksins varð ekki. Var það eitthvað sambærlegt sem að gerðist í Ástralíu, Páll? Jú, sæll Gunnar Smári, það var margt sambærilegt. Stjórnin hérna var eins og svo í Kanada ekkert voðalega vinsæl. Verkamannaflokkurinn komst hérna til valda fyrir 3 árum, hann var ekki búin að vera eins lengi og í Kanada. Og stjórnarandstaðan í áslbyrjun byggust flesti við því að hækist allavega að fella meirihlutastjórn verkamannaflokksins og jafnvel að hægra bandalagi kæmist til valda. Trump hafði alsverð mikið áhrif á sveifluna sem varð núna á síðustu 2 mánuðum. Og núna verkamannaflokkurinn vann kosningarnar helgina með auknum meirihluta. Hann var með meirihluta upp á nokkur þingsæti, hann verður núna með upp undir 20 sæta meirihluta og með 2-faldan þingmannafjölda á við hægra bandalagið. En hann var ekki bara það var líka það að verkamannaflokkurinn hísjaði upp sig buxurnar síðustu mánuðina og rak mjög góða kostningabaráttu, en hægra bandalagi rak einhverja fáránlegastu kostningabaráttu sem ég hef upplifað þessi 25 ár sem ég er búin að lifa hérna. Hvað snerist hún, kostningabaráttu hægra bandalagsins? Hún snerist fyrst, við héldum og myndi fyrst og fremst núast dýrstíðina og verðbólguna og hvernig sem er búið að vera, náttúrulega verkamannaflokkurinn tók við hérna rétt í lok COVID og þegar Úkraínustríðið var að byrja. Þannig að það var verðbólguskot hérna sem nokkuð sem að Ástralía þekkja ekki, þannig að þetta hefur farið mjög illa í fólk, þetta er verðbólguskot og vaxtahækkanir og þú veit að kennir fólk verkamannaflokknum að hluta það og það kannski svolítið ósanngjarnt. Þannig að allir byggust við því að honum er lúskraði í kosningunum. En þeim tókst að setja þetta upp svona, þetta er búið að vera erfið nokkur ár, en við erum að koma okkur í gegnum þetta og framtíðin verður bjartari með okkur. En það sem að hægra bandalagi klikkaði á að var í staðin fyrir það sem að þeir áttu að náttúrulega að berja sig við rettum þessu og munum lækka skatta fyrir ykkur. Hann voru að tala alls konar steypu, þeir voru fyrst og fremst ennþá í einhverjum anskotans fyrir ekki málfarið, menningarstríðum, svona culture war, en svo reyndar og svona annað fyrirbæri sem er svolítið sérstaklega í ástralskri pólitík er þess að við köllum orkustríðin, energy wars. Hægra bandalagi er búið að vera í 10-15 ára að berjast gegn því að verði gert í loftslagsaðgerðum og svoleiðis og það tengist þetta í og með því að hægra bandalagi er að styðja við kólanámufyrirtækin hérna, en þeir eru löngu búin að tapa þessu í almenningu og svo til þess að slá allt út af borðinu. Það var eitt kosningalóðið hjá þeim að það ætti að byggja 7 kjarnorkuver. Ástralir hafa ekkert kjarnorkuver.
ég vísindamaður, það eitt rannsóknar kjarnorkuver hérna. Ég veit að 10 manns sem kunna að reka kjarnorkuver. Þetta var svo fáránleg hugmynd, hvernig við að vera að byggja 7 kjarnorkuver hérna á næstu 10 árum, með engan kjarnorkuiðnað. En allt annað kannski í Bretlandi eða Fraklandi. Þannig að sko, þeir voru bara út og sögðu með alls konar rugghugmyndir, svo voru að skipta stefnu og það sem merkilegasta var að verkamannaflokkurinn rétt fyrir kosningar og það er náttúrulega lækka pínulítið einhverja skatta næsta ári. Hægra bandalagi barðist á móti því. Þannig að allt í einu var fólk að segja að verkamannaflokkurinn er líklegur þess að lækka skatta. Þetta var svo ótrúlegt. Maður bara, þú veist, hvað er að þessu fólki? Já. Forystumaður hérna hægra bandalagsins, þetta eru stofnið til 2 flokkar eða ekki, þjóðarflokkurinn og frjálslindir eða eitthvað slíkt, en er búið að vera saman ansi lengi, þannig að hann, hvað heitir hann, Peter Dutton, hann datt út af þingi. Hann datt út af þingi, en svo gerðist líka hjá forystumanni íhaldsins í Kanada, þannig að þetta er mikið áfall. En hvernig myndur þú lýsa honum sem stjórnmálamanni? Ég var eitthvað svona aðeins að reyna að lesa mig til og fylgjast með honum og tala við hann. Þetta virðist vera mjög svona popúlískur nýhægri maður. Hann var það og sko ég er með yfirlist ef einhvern ennir að skoða á Twitter og ég hef kosið báða flokkana hérna. En þegar sko og sko hægra bandalagið er búið að vera inn í 70 ár, það er bandalag 2 flokka samt. Það er landsbyggðarflokkur sem kallar National og hann er svona eins og hægri útgáfa af framsóknarflokknum. Og svo er Liberal sem er í borgunum og það verður kannski að minnast hér á að 70-80% Ástralia búa í borgum. Við erum borgríki eins og Ísland. Og Liberal, svolítið gaman að ég sko, þú veist, menn tala Liberal með litlu elli. Liberal voru svona center-right flokkur, tiltölulega frjálslyndur hægri flokkur. Og Malcolm Turnbull sem var forsætisráðherra 2016-2017 var dæmigerður svona L-liberal. En svo tóku þessi hægri gaurar yfir. Peter Dutton steypti honum að stóli en náði sín ekki að vera forsætisráðherra og þeir fengu bjálfa sem hét Scott Morrison í staðinn sem var hvítasunnumaður, ekki mikið betri. Svo skítöpuðu kosningunum 22 en ákvaði að taka Peter Dutton þá og hann fór svona, hann var hægri sinnaður og var stundu kallaði Temu Trump. Ég veit ekki, kannast við hérna kínversku online shoppunum sem kallast Temu, svona eins og Alibaba. Þannig að við vorum að kalla hann Temu Trump. Ódýr útgáfa Trump. Já, en reyndar sko, hann var uppalega lögreglumaður. En svo segir enda fólk sko, hann var ekkert svo slæmur í svona persónulega eða kynntist honum, en hann hafði bara ótrúlega líka, ég veit ekki, til og með sérlega konum mislíkaði við hann og konur í Ástralíu, þú veist, líkaði bara ekki við hann í sjónvarpi og annað, þannig að sko og til dæmis þegar hann síðan flutti afsagnaræðu sína núna á laugardagskvöldi þegar það var ljóst að hann var dottinn þingi, þá hélt hann ræðu sem allt einu sýndi okkur, kannski er hann ekki alveg jafn slæmur. Svona manneskilega sko. Það er eitthvað þannig, Páll, að stjórnmálamenn eru alltaf bestir í ósigri þegar hrokin hefur lækkað og þá byrtast þeir oft sko mannlegri og yfirleitt eru sko ósigursræður stjórnmálamanna það sem að þeir eru eiginlega bestir sko. Já, það er kannski, það er gott Gunnar að ég hafði ekki hugstað í það en það var allavega að hann passaði hann í þá formúlu en þeir ákveðu það samt 2022 eftir að töpuðu meiri hlutanum á kosningunum að þeir ætlaði ekkert að slaka á þessari svona konservativ hægri mennsku sem hefði kannski gengið ef þeir fókusir á efnahagsmálin en þeir bara, þú veist, alltaf fara í hringi í þessum culture war og orkumálum sínum og eru búin að sko, það sem þeir búin að gera er það að þeir búin að missa allt fylgið í borgunum eina fylgi sem eiga eftir er á landsbyðinni. Þeir eru búin að missa nánast allt fylgi í borgunum og þegar 70% Ástralíu búa í borgunum þá bara gengur það ekki upp. Já, og Dutton, hann er með efasemdir loftslagsbreytingar af mannavöldum. Hann finnst mannréttindi, borgarleg réttindi, hinsegin og kynsegin hafa gengið of langt. Hann vill helst heyja sína stjórnmála baráttu þarna, svona á þessum woke svæði. Já, hann var á ansi anti-woke
og að sem að náttúrulega hann kannski féll líka svolítið gripið, hans stærsti sigur var hérna fyrir 2 árum og það var eitt stærsti ósigur fyrir okkar forsætisráðherra núna, Anthony Albanese, að hérna, það var þjóðaratkvæðagreiðsla hérna breytingar á stjórnarskránni sem að myndu auka við hvernig við skilgreinum réttindi frumbyggja. Og það er svolítið flókið og það var kannski með það mig og með þetta var ekkert voðalega vel lagt upp hjá Anthony hvað þetta eiginlega þýddi. Dutton tókst að snúa því upp í náttúrulega skona þjóðaratkvæðagreiðslu gegn stjórninni og þessari stjórnarskrá breytingu var hafnað og frumbyggjar eru mjög reiðir og vonsviknir yfir því en Dutton halti hvori gerði það líka sem er svona anti-vogue sko af hverju við eitthvað verið að hafa sérreglur frumbyggja allir eru jafnir og hérna en þeir heldu kannski út af því að þeir gætu svo bara haldi áfram á sömu svona anti-vogue og unnið kostingarnar á því en í fyrsta lagi almenningur hefur engan áhuga sem culture war í raun og veru þó að það hefur kannski ákveðið að greiða atkvæði með honum gegn frumbyggjanum þá var það bara svolítið svona einstakt og ég held að þeir hafi fallið þá gryfjuhaldi að fólk væri virkilega þú veist, vildi hérna snúa öllu þessu svona snúa öllu upp eitthvað anti-vogue það er bara fyrst og fremst áhyggjur af efnahagsmálunum það var eina sem skiptir í raun og veru máli og svo náttúrulega eftir að hérna Freedom Day hjá Trump þá náttúrulega hann fór Peter Dutton líka að bakka og vildi eiginlega ekkert svona þú veist viðurkenna að það væri svona mikill í því og það var líka alls konar aðra bombardur sem þeir gerðu þeir voru til dæmis ætluðu að tímabili að vera með svona ástkalska útgáfu að Doge frá hérna Elon Musk og sögðu meðal annars þeir ætlaðu að reka 40.000 opinbera starfsmenn og svo hún var og sögðu allir já nei bara í Canberra sem er höfuðborgin okkar það er ekki nema 60.000 opinbera starfsmenn í Canberra þannig að hvernig á það ganga upp ef við rekum 60% opinbera starfsmennum og eins að en svo sagði hann á einu tímabili já við ætlum að banna fólki að vinna þú veist heima frá sér en svo nei við meintum bara opinbera starfsmenn og síðan var það nei við erum alveg hætti við það sko. Þannig að hann var að svona þeir voru að bakka með fullt af stefnum í kostningabaráttunni þess að segja þetta var svo illa rekið hjá þeim líka þessi kostningabarátta En getur verið að bara tilvist Trump og svona hvernig, ég meina ég býst við að sé eins hjá ykkur í Ástralíu eins og hérna á Íslandi að það eru 80% af öllum erlendum fréttum snúast eiginlega Trump og hvað hann að gera. Getur það verið að það sé í stjórnmálum eins og maður gæti dregið ályktanir í Kanada sem er kannski erfitt vegna þess að það er svo mikið nágrannaríki hérna Bandaríkjanna og svo háðum í sambandi við viðskipti. Getur það verið að svona hvernig Trump hérna aktar og hegðar sér að það valdi svona svo ég vitni nú svona til Vogue hérna orðfæris að það verða aldrei svona bakslægi í þessari svona hægri bylgju, svona ný hægri bylgju sem að margir voru að benda á að gæti orðið og menn spáðu því að þeir stórsigur íhaldsmanna sem að tjöldu svona sínum Trump í Kanada og við höfum séð svona spárum að Evrópa muni falla fyrir nýhægrinu. Þegar þú ert að vísa til þess að Dutton hafi verið að taka upp svona hluta af stefnu Trumps og rokki svo með það tilbaka, getur ekki verið að hann hafi raunverulega mislesið stemminguna í Ástralíu, hann hafi talið hún væri kannski eins og áður en Trump tók til valda en síðan brent sig á því að það að verða eitthvað svona breyting meðal almennings, eitthvað svona höfnun á því að önnur ríki fylgi á eftir Trump í svona hans stefnu. Jú, ég haldi hvort það. Allir þú segir að 80% frétta sem Trump og því ég les íslenska miðla á hverjum degi. Ég held að við sem ekki alveg upptekinn af Trump hérna í Ástralíu eins og Íslendingar eru, hvað þá eins og ég segi Kanada og ég var einmitt að tala við kunningja minn í Kanada bara nokkrum dögum og raun og veru sko þeim sem var ég líka að tala við kunningja minn sem vinnur í hérna varnarmálarannsóknum að svolítið athyglisvert við erum sterkustu bandamenn Bandaríkjanna í varnarmálum en báði flokkarnir og þá er ég líka að tala verkamannaflokkurinn í algjörri afneitunum hvað er að gerast þar við erum búin að missa okkar sterkasta bandamann en það má bara ekki tala það hérna og það ekki talað það meðan í Kanada og Evrópu allir að tala það.
að ég veit ekki alveg hvort þetta sko, Trump-faktorinn, ég held líka að sko Dutton kannski, við skulum, ef að Trump hefði ekki farið alveg svona á hlýðina síðustu mánuðina, ég er ekkert viss að Dutton hefði endilega unnið. Því að það var ekki í raun og veru mest allur almenningur hefur engan áhuga á því hvað er að gerast með Trump. Það snerist meira annars vegar efnahagsmál og hins vegar það að hann bara nær alls ekki hvorki til kvenna eða ungs fólks. Og það bara treysti verkamannaflokkunum betra á endanum. Eitt sem er sérstakt við ástæðstjórnmál er það að það er skylda að kjósa. Þannig að virkar það? Fólk sem hefur engan áhuga stjórnmálum verður að kjósa. Það er ekki reynda með 2.000 króna sekt en það er sko yfir 90% fólk sem að kýs. Og það er minna rúm fyrir öfgar út af því og svo eins það að þó sem er fulltrúakerfi sem eins og bæði Bretlandi og Bandaríkjunum, þá er einn stór munur af því að þeim sem mínu kjördæmi eru 9 frambjóðendur. Ég þarf að raða þeim öllum, það er svona raðval og ég get kosið kannski einhvern minnur hluta eins og græning eða eitthvað svolítið, ég er númer 1. Það gerir ekki til því að ég veit það þá ef hann er ekki einn af þeim efstu í fyrstu talningu, hann færist atkvæðið mitt og þann sem er númer 2. Og þetta svona lækkar í öfgunum hérna í stjórnmálum. Og þess vegna held ég að þeir hafi freka verið það, ekki bara það að hafa association svona við Trump, banna mótið þeim, bara það skipti bara ekki eins miklu máli hérna held ég á Dutton hér. Og þeir bara tóku auguna því að það eru önnur málefni sem fólk hefur meiri áhyggjur af, sérilega efnahagsmál. En afsakaðu, ég ætla aðeins að tala meira Trump. Það er svona hans stefna í öryggismálu sem þú ert að vísa til, að það er mikið rætt um það í Evrópu og í Kanada. Í Kanada. Já, að það, hann svona hálfpartinu var að draga sig út úr NATO en líklega er hann að stíga þeir inn aftur. Það er erfitt að lesa það hvað þetta endar eiginlega með svona hans stefnu í Úkraínu. En Ástralir að þeir eru og það tengdist svona áherslu á að Kína væri hinn raunverulegi andstæðingur Bandaríkjanna, bæði í efnahagslegu tilliti og þar með í öryggissjónarmiðum. Ástralir eru náttúrulega staðsettir á undanlegum stað í heiminum, líklega eru þau með mjög mikil viðskipti við Kína en óttast Kína jafnframt mikið. Þessi svona einhver leyti stefnubreiting Trump í öryggismálum, hvaða áhrif hefur það á Ástralíu? Gríðarleg, en eins og ég held reyndar eins og fyrir að segja að ég held að fyrst að þetta skrítið, það var eiginlega ekki talað um það í kosningabaráttunni vegna þess að hvoru flokkurinn vill tala um það. Varnarmál hafa báðir þessi stórflokkar, þetta er búið að vera meira með að tveggja flokkakerfi hérna, síðustu 70 árin. Báðir flokkarnir eru nánast sammálað þegar kemur á varnarmálum. Þeir hafa nánast aldrei rifist um þau. Og raun og veru Ástralir sem þetta hafa verið síðan í seinna stríði, tryggustu bandamenn Bandaríkjanna. Við höfum barist með þeim, ég segi við, ég er ástralskur ríkisborgari, við höfum barist við Bandaríkjamenn með nánast hverju stríði sem þeir farið í síðan í seinna stríði. Þar með talað Írak, Afganistan, Vietnam, you name it. Og svo gerist það að 2021 og það var Joe Biden og Scott Morrison sem var í Harabandalaginu og Boris Johnson. Þeir stofnuðu AUKUS. Það kom út af því að Ástralía vildu endurnýja kafbátaflotan okkar sem að talin okkar besta vopn gegn Kínverjum. Já, við erum mjög sérstakri stöðu við Kína. Fyrsta lagi er eitthvað stærsti viðskipta aðili, bæði inn- og útflutnings. 5-10% Ástralía eru á kínversku bergi brotnir annarkvort hættirar eða jafnvel alveg 150 ár aftur í tíman. En þeir eru líka sá nágranni sem við höfum mestar áhyggjur af. Þannig að Ástralía ætluðu að kaupa nýja kafbáta frá Frökkum en svo skiptuður við og gerði þennan AUKUS-díl og hann gengur út á það að við ætlum að eyða hvað er eitthvað brjálæðislega sem að það eru 30.000 milljarðar íslenska króna sem við ætlum að eyða á næstu 20 árum að kaupa nýju kjarnorku kafbáta frá Bandaríkjunum. Ok? Við erum ekki byrjar að kaupa þessa kjarnorku kafbáta
ég en á móti að einmitt þeimist Ástralir eru fremstur í heiminum í quantum computing, þess að skammta tölvufræði og það átt að koma á móti að við náttúrulega gæfum Bretum og Bandaríkjamönnum forskot í því í varnarmálum. En núna að segja hvað að gerast með þetta AUKUS-bandalag, hvað verður varnarbandalag Ástralíu og Bandaríkjanna. Þeir eru með herstöðar hérna líka, stærstu hlerunastöður Bandaríkjanna á þessum hluta heimsins eru hérna í Ástralíu. Þetta voða skrítið ástand. En það vill enginlega tala það lengur og þú veist, það var þögn það í kosningabaráttunni. Ég held ég vegna þess að báðir stórflokkarnir vilja eiginlega ekkert vera reyna að finna út í hvað Trump að hugsa þegar kemur að okkar varnarbandalagi. Hann skilti 10% tollum á okkur þó að líka Ástralía sé rétt eins og Noregur og kannski Ísland líka að vera með óhagstæða misskipta jöfnum við Bandaríkin, en hann samt skellti 10% okkur, þó við ægjum að vera þeirra bestu vinnir, Já, það eiginlega, það fengi minna en 10%, Íslendingar fengu það líka, ég held að Norðmenn hafi fengið 20, Ástralíu 10. 10%, já. Nema meira og svo hugsanlega einhverja viðskipta pinganir á nautakjötið okkar. En þessar sviftingar, fyrirgjöðu. Ég misti hvað þessar sviftingar í svona heimsmálunum sem að ég meina Rússland hallar sér núna upp að Kína og Kína að sömuleyti að fá sterkari svona rödd á suðurhvelinu sem að oft talað Brexit kannski að verða öflugri svona pólitísk heild heldur en að verið hefur svona það alþjóðlega stjórnmálakerfi sem að Bandaríkjamenn byggðu eftir seinna heimsstyrjöld sem að Ástralir eru hluti af bandamönnum ásamt Japan og Kóreu í þessum heimsluta. Nú voru fréttir af því að Kóreumenn og Japanir væru að ræða við Kína viðskiptasamninga og annað slíkt. Er þessi deigla, við sleppum varnarmálunum, er þessi deigla sem hefur áhrif á svona umræðu Ástrala stöðu sína í heiminum? Það aukast. Þetta greinilega líka 2 ríki sem myndist ekki á, en þau skipta rosalega miklu máli í þessi dæmi. Indland, sem náttúrulega næsta stórveldi núna á eftir Kína, og svo Indonesia, sem okkar næsti nágranni með 300 milljónir íbúa. Og tók að metru í dag, það var fréttamannafundur frá Albanese núna, hún að tryggja sig að halda áfram sem fosterráðherra og hann spurt hvert ferðum fyrst. Hann fer í sínar fyrstu opinberu heimsókn, eins og hann gerði þegar hann var fosterráðherra fyrst við 3 árum til Indonesia. Því að Indonesia vill frekar vinna með okkur, en líka svona að tala við Kínverjana. Þannig að hvað Indonesia gera mun skipta miklu máli akkurat í okkar heimsluta. Kínverjar hafa reynað að þrýsta sér inn eins og svona hvað þau greinilega tekið eftir á Kyrrahafsþjóðirnar, litlu Kyrrahafsþjóðirnar, og Ástralir og Nýsjálendingar reyna að spyrna á móti með hjálp Bandaríkjanna. Indverjar að leika mjög athyglisverðan svona hálfgerðan hlutleysisleik, ekki satt, jafnvel með Rússa. En á sama tíma þetta eitthvað sem heitir Quad-bandalag milli Ástralíu, Indverja, Japans og Bandaríkjanna. Sem snýst, þannig að það alls konar deigla, það mikil deigla hérna megin á hnettinum og þessi óvissa núna hvert Bandaríkjamenn að fara, það allir að tala við alla, held ég. Það allir að reyna að finna sér einhverju stað í breyttri heimsmynd. Við vitum ekki hvernig heimurinn breytast, við vitum bara að hann að breytast. Og með það líka náttúrulega sem þau búin með svo mikla sviftingar, hugsa út fyrir 20 árum voru Bandaríkjamenn algjörlega fremstir í efnahagsmálum í heiminum, en kínversku efnahagurinn nánast orðinn jafn stór og þess að bandaríski. Bara svona ef við tökum alla pólitík út, og Indverjar að koma á Sputnik-hraða núna á eftir. Þannig að þú veist, valdajafnvægi að breytast gríðarlega í þessum heimsluta og í heiminum út af því hvað sem hefur gerst í Asíu, fyrst í Kína og svo núna á Indlandi, og svo þetta með stórríki fæðingu eins og Indonesia og önnur.
Og við getum fylgst með gríðarlegri innviða uppbyggingu í Kína sem er eiginlega, kannski hægt að finna samanburð við Bandaríkin fyrir svona 100 árum sem á sér stað. Mikil tækniframþróun og verkfræðiframþróun og annað slíkt sem er kannski fyrst og fremst í Kína og nágrannlöndunum frekar heldur en í Vesturveldunum. Kína er svolítið aftur þýleiti. Þeir eru jafnvel hugsanlega komnir á toppin á sinni kurvu þar því að mannsfjölgun hætti Kína þeir fyrir að fakka nú þegar. Og spurning hvort þeir eru að ná toppnum reyndar á öðru svið að ég er vísindamaður. Kínverjar eru konur fram úr Bandaríkjunum á flestum mælikvarða í vísindum. Og þeir hafa sett alveg ótrúlegt fjármagn í að þróa sinni vísindageira síðustu 10-20 árin. En það er til engin tilvílun að þeir eru bara á 2-3 árum nánast búin að komast fram úr bandarísku gervigreinda fyrirtækjunum. Okay. Og þeir eru að reyna að gera sama í þessari skammtatölvunarfræði og jafnvel núna í PCE-vinni sem er RNA. Og þeir hafa laðað til sín svona útibú af stærstu háskólum í heimi í Kína, en á sama tíma þá er Trump eiginlega komin í stríð við háskólana. Nú starfar þú inn í háskólaumhverfinu, heldur að það gæti haft svona langvarandi áhrif á getu Bandaríkjanna að eru vísindafólk þar jafnvel að hugsa sér til hreyfings að það sé kannski skárra að vera hjá þér í Ástralíu heldur en að vera í einhverju menningarstríði við Washington verandi í stundaransóknir í Harvard eða eitthvað? Ég er búin að tvísvar á síðustu 3 vikur búin að vera í samtölum við kunninga sem er að spyrja mig hvernig get ég komið hingað. Út af þessu? Já, og okkar háskóli er að hugsa að setja upp svona heimsóknar styrki, þannig að fólk getur komið hérna allavega í frí 1-2 ár svona meðan að hugsa málin. Þetta er alveg ótrúlegt. Og þetta er svo ótrúlega, sko, eins og þú veist að ég er allur í mikið gamla sagnfræði og svoleiðis. Þessi fólk kannski áttu sig ekki á að Bandaríkin kláruðu seinna stríðin með vísindum, með kjarnorkusprengjunni. En það sem gerði síðan var það að þeir fjárfestu gríðarlega í vísindum næstu 30, 40, 50 ára eftir. Og það er aðal ástæðan því að Bandaríkin voru stórveldi síðustu hálfa öldina. Og jafnvel seint 2018, kunningi minn sagði mig þá að þá ætlaði Trump einu sinni að skera svolítið niður hjá vísindasjóðunum. Og á þeim tíma meiri sem voru republikanar og demokrater að sammála það að þetta væri rangt og þeir juku við framlega til vísinda. Vegna þess, alveg þangað til þá, svo það er algjört samasemmerki milli styrki vísindum þess og vera heimsveldi. Og Kínverjar syns það hafa verið að Kínverjar ekkert bara með útibú frá þeim háskólan, þeirra háskólar eru einni bestu háskólan í heiminum, vegna þeir hafa bara sett peninga í sína eigin háskóla og sumir af þessum topp háskólam í Kína eru núna alveg jafnfætist bestu háskólam í Bandaríkjunum. Þannig að svona upp á framtíðina eru Bandaríkjamenn að skjóta sig kannski verri í fótinn með þessu stríði gegn sínum eigin rannsóknum á háskólum heldur en nokkuð annars þeir gera núna. Trump kannski var horfinn á sjóðsinn eftir 3-4 ár en ef þetta heldur áfram þá þetta upphaf endalokunum af því að Bandaríkin sé heimsveldi að mínum að því. En það sem maður heyrir að athugasemdir stjórnvalda í Washington við háskólana eru snúast að inngildingu og svona antivók, allt antivók. En nú ert þú í efnafræði, þengist þetta eitthvað þínum rannsóknum, þínu sviði? Já og nei, vegna þess það eru tvennt sem við efnafræðinga eigum við þess sem þetta ber að skarast. Fyrsta lagi orkumál, við erum líka í orkurannsóknum og þannig að allt sem stingist endurlega orku rannsóknir og koltvísýringi og svoleiðis. Oft eru efnafræðingar einhver staði þar í bakgrunni. Og Trump vil stoppa það að menn séu að rannsaka hnattlínuna mannavöldum? Ég hef oft verið að tala svona á Facebook og svoleiðis við Íslendinga loftslagsbreytingar og svoleiðis og fólk segir bara að ég sé að ljúga. Og ég kannski skilji betur hvernig CO2
breytir geislunarjafnvægi jörðarinnar heldur en flest fólk vegna þess að maður lærir þetta í eðlisefnafræðinni. En já, þannig að það er eitt. En svo líka kaus ég það fyrir nokkrum árum að fara yfir í RNA rannsóknir sem þar með talið mRNA, þar með talið mRNA bóluefni og það orðið algjör bannorð hjá Trumpustum. Þannig að já, meiri segja í svona eðlisvísindum og efnafræði þá erum við í skotlínunni. Þannig að ef að þú værir að stunda þína rannsóknir í Bandaríkjunum að þá værir bara í vanda í dag og værir líklega að heyra í einhverjum vinið þínum í Ástralíu hvort þú getur flutt þangað til þess að halda þínu rannsóknum áfram. Það er alveg hugsanlegt og eins er það að þessi niðurskurður sem að Elon Musk byrjaði á og þeir eru alveg allstaðar. Og ég var að heyra bara strax í janúar að það veri lyfjatilraunir í krabbameinslyfjum með ekkert með mRNA að gera bara svona sem að við efnafræðingar kalla venjuleg krabbameinslyf sem að dóu vegna þess að NIH, National Institute of Health sem er þeirra aðal heilbrigðisvísindastofnun hún var skorin niður 10% á einum degi og hún að hjálpa fólki við að gera þessar lyfjatilraunir og þar með voru fyrirtækin sem voru smáfyrirtæki oft og annað og stoppfyrirtæki, sprotafyrirtæki sem voru að gera þessar lyfjatilraunir allt einu voru að hætta þeim og verða líklega gjaldþrota eftir nokkra mánuði. Þannig þetta þegar fann að áhrif í lyfjaþróun þetta strax farið að hafa áhrif. Þannig að það getur orðið svona pólun eitthvað svona í alþjóðlegu ekki bara í efnahagsmálum eða öryggismálum heldur líka í svona þekkingar hvar þekkingin sprettur upp og hvar hún blómstrar. Það grátlegast að vera náttúrulega vitsað aldrei en það hugsanlegt að eitthvað krabbameinslyf sem var í þróun muni aldrei sjá dagsins ljós út af því sem að gerast þar. Út af hann að mannin með velsugina sem að boðar okkur að hann sé að bjarga okkur frá einhverjum meini að hann gæti komið í veg fyrir að einhver lyf þróuð og fundin. Herðu, Páll, gaman að heyra í þér og gaman að þessari tækni sem við höfum að geta verið að spjalla hérna saman til Ástralíu. Ég er bara svo bernskur að ég alltaf leyfum mér að vera hissa yfir þessu. Það voru þessi vók vísindamenn sem byggur til þessi tækni ekki satt sem við erum að nota. Jú. Það var þannig. Herðu, ég beði að heilsa öllum annað hinum einn á nettinum. Jú, sömuleiðis Gunnar. Alltaf gaman að tala þig. Kæra þakkir. Læs. En ég ætla að vera hérna áfram með einhver annar og við erum alltaf að reyna að skilja þennan heim sem við lifum í og samfélagið og okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Herðu, já, við ætlum að fara í smá ferð réttargæslukerfið eða fangelsin og Guðmundur Ingi Þóroddsson, formaður afstöðu félagsfanga hingað kominn. Ástæðan ég fá þig að því að þetta alltaf í umræðunni, birtist með alls konar hætti, birtist með fréttir af því að fólk að bíða lengi eftir afplánum, birtist stundum í svona umræðum innflytjendur og tengst þeirra við glæpi að fangelsi séu full af innflytjendum, stundum notað í svona því að manni virðist vera tilhörum til þess að fjalla innflytjendamál frekar heldur en málefni kannski fanga poppar upp og líka síðan að það eru kannski framinn hryllilegir glæpir og bara mikill harmur af fólki sem okkur svo sagt að hefði átt að vera inni á okkurum stofnunum eða og hefði þar að leiðandi, ekki við sá hugmyndinum, að það hefði kannski verið að koma í veg fyrir stórkostlegan harm. Þannig að þessi mál popp upp í svona fréttum svona hér og þar. Það sem ég langaði til þess að fá þig að því að þú nú sett saman greinar þetta, að reyna að átta mig bara á því hverjir eru í fangelsunum, hverjir ætti að vera í fangelsunum og hverjir kannski í fangelsunum og þyrfti ekki að vera þar, ég veit ekki hvernig það er. Ef við færum bara yfir hvað eru, getur gefið mér hugmyndunum svona hvað þetta er stór hópur, hvað eru margir sem að sitja inni? Já, ég get farið
með þér yfir þetta. Sko fangahópurinn á hverju sinni kannski ekkert mjög stór, hann hátt á annað 100 í kerfinu, en svo bíða 700 eða eitthvað á biðlista eftir að komast inn. Mikill hluti þeirra gæti farið í samfélagsþjónustu eða fer í samfélagsþjónustu hugsanlega. Og en við höfum verið að sjá að fangahópurinn að breytast töluvert á síðustu árum. Við erum að sjá bæði yngra fólk kannski og útlendinga og glæpir hafa verið að breytast líka og það svona veikara fólk að koma inn og við erum að sjá að undanfarið að fangelsin hafa verið notuð kannski sem spítalar eða sérst úrræði sem þegar geðdeildirnar viti ekki hvað þeir að gera við fólk þá finnst þeim kannski betra að þeir séu bara vistaðir á öryggistofnun sem þá fangelsi. Og líka notaðir í varðandi hælisleitendur og flóttafólk? Já, algjörlega og í þeim... Fólk sem hefur raunverulega ekki brotið af sér en að koma hingað og óska eftir hæli? Einmitt, og það fólk sem þá vistað í einhverja daga eða vikur og það fólk sem hefur ekki framið refsiverðan verknað. Já, það rétt. Ef við verðum bara að horfa svona á þetta ofanfrá, ef við tækjum þessa hópa, hælisleitendur eru þarna, þú sér þessi yfir í nokkra daga þar sem verið að bíða eftir að fólki verði brottvísað. Já. Sko, en það geta ekki verið mörg pláss sem að þau taka, kannski? Nei, þau kannski taka ekki mörg pláss inn í fangelsónum sjálfum, en hins vegar þau eru öll yfirfull, sko. En það hefur hins vegar borið á því að það verið að geyma þetta fólk í fangaklefum lögreglunar og það auðvitað allt annað mál, sko. Það allt önnur aðstaða og það aðstaða sem býður ekkit upp á að fólk sé geymt þar í marga daga. Það allt í lagi í einhverja klukkutíma. Þarna getur ekki fengið útivistir, það ekki hægt að þvo föt, það engin þjónusta, það ekki hægt að vera með fólk þar og En eru þau fyrir einhverjum? Ég bara tala um þannig að þetta óbóðlega aðstæða fyrir fólki, segir þau. En ef ég spyr það að þau séu þarna inni, ættu aðrir að hafa aðgengi að þessum klefum sem þá hvað er á Hverfisgötu og Nei, ég held að ég held að við sjáum oft í blöðunum að fangaklefa lögreglan séu yfirfullir, þannig að sjálfsagt eru þeir fyrir einhverju þar líka, sko, ég efast ekki það. En hverjir ætti að vera í þessu fangaklefum? Það fólk sem handtekið? Já, fangaklefar eru fyrir fólk sem á lögreglustöðum, fyrir fólk sem handtekið, í ölæði eða annarlegu ástandi eða hefur fram með einhvern glæp og meðan það fjarlægt að heimili sínum út á heimilisofbeldi. Já, og það eða bara mjög veikt og verið að fara yfirheyra eða reyna að finna viðeigandi úrræði, sko, og þannig að það eru yfirleitt bara einhverju klukkutímar eða yfir nótt kannski, svo strax á mótni eru þau komin út og geyma venjulegt fólk kannski dögum og vikum saman við hliðin á þeim það sem stöðug umferð, stöðug læti, stöðugt verið að banka og öskra og að fólk nær ekki svefni til dæmis í svona aðstöðum og líður hrikalega illa þannig að það, ég held að sé allir sammála því og ég hef verið að sjá það að það er búið að viðurkenna það núna að fyrst þegar við fórum að vekja athygli á þessu þá var svona kannski ekki samþykkt að þetta væri rétt en svo stigu bara allir fram teymistjóri geðheilsuteymis fangelsana og einhver fulltrúi frá ríkislögreglustjóra og fulltrúi frá lögreglustjórum höfuðborgarsvæðinu og fleiri aðilar sem komu fram og að sögðu þetta væri alltaf rétt og þetta væri óboðlegt og það hefur dómsmálaráðherra gert líka núna. Samt heldur þetta áfram? Já, þetta heldur áfram að því að það ekki til neinn úrræði, þau vita ekkert hvað þau að gera við þetta fólk. En að mínum mati það búi á lítilli eyju og fólki kemur alltaf í leitirnar, skilur. Mér finnst óþarfa að geyma fólk. Það er reyða fólki að vera út í samfélaginu og það var þetta að sækja það ef á þurfti að halda. Einhverju kannski láti ekki ná í sig og það er minni vandi heldur en leystur með því að geyma fólki í fangelsum. Já, algjörlega. En síðan
verið talað mikinn fjölda erlendra fanga, það er fólk með erlendan ríkisborgararétt. Já, þau 40% af fangahópnum eru útlendingar. Það er ekki hælisleitandi og flóttafólk, það getur verið einhver hælisleitandi þar innanum, en að langstæstu leit er þetta fólk sem kemur hinga bara með annarkvort til þess að vinna hér eða bara sem túristar. Já, eða bara hvað gert til að brjóta sér, það getur líka verið þannig og getur verið burðardýr og fleira. En það eru auðvitað svo inn á milli fullt af útlendingu sem að fremja alvarlega glæpi líka og þeir teppa kerfið okkar til lengri tíma. Þess vegna höfum í raun og alltaf haft að skoðun og okkur finnst að stjórnvöld eigi að gera beina framsalssamninga við önnur ríki og þá kannski þessi helstu ríki þar sem að útlendingarnir eru frá. Sem eru eins og hvað? Já, það eru austanfjallslönd til dæmis og já, aðalega kannski og þannig að sko, það þarf að gera samninga við þessi ríki og þetta hafa sum Norðurlöndin gert og þeir senda menn þegar menn eru búnir að fá dóma að þá senda þeir oft til síns heimalands en þeir eru ekkert lausir, sko. Þeir taka út og klára dóminn þar sko. Og það er það sem er mjög mikilvægt að menn klári sína dóma þeim sé ekki bara sleppt út. Hérna eru útlendingar að fá reynslulausn á helmings afplánunar fyrir heldur en Íslendingar. Þannig að þeir afplána minna fyrir sama dóm. Sko. Og er þá vandi sá að með því er verið að senda út svona skilaboðum að það sé ódýrar að fremja afbrot á Íslandi heldur en annars þar. Að þú þurfur ekki að klára refsinguna. Já, er það vísi í það? Já, sko, aðalega er þetta náttúrulega mikilvægi þess að þeir klári dómin eða framstæð. Algjörlega, auðvitað fylgir hver og eitt samningur eftir lögum viðkomandi lands, en ég held að fæstir myndu slepp út á helming í því landi, sko. Þannig að en þetta er auðvitað bara líka mismunur, það er verið að mismuna Íslendingum reynslulausnir. Ég meina, Íslendingar fá ekki reynslulausn eftir helming til dæmis. Í sömu fyrir sama glæp, sko. Fyrsta brotið ekki? Nei, ekkert svoleiðis. Það fer bara eftir brotaflokkinum, eða eftir glæpnum, og fyrir hvað dæmdur. Sko. En erlendis ríkisborgarar eru svona 20% af fjöldanum á Íslandi. Já. En 40% í fangelsinu. Já. Er það vegna þess að erlendis ríkisborgarar eru sem að hér búa líklegri til fremja glæp eða er bara streymi af erlendu ríkisborgurum sem eru hér, eins og þú nefndir burðardýr og fleira, sem eru að brjóta af sér, sem koma hingað? Nei, við erum til dæmis að sjá varðandi burðardýr, að erlend burðardýr sem eru oftast konur í raun og veru, að það þessi burðardýr, þeir fá til dæmis ekki afplána í samfélagsþjónustu. Og þannig er enn mismunin í kerfinu í raun og veru, sko. Þannig að ef þetta var Íslendingar þá var þeim bara sleppt út og myndu svo aldrei koma inn aftur og afplána bara í samfélagsþjónustu. En útlendingarnir, þeim er haldið inni í gæsluvarðhaldi og afplána síðan dóm í framhaldinu, sko. Þannig að ég held að það sé kannski meiri munurinn, sko. Þannig að eða skýringin. Kannski. Þannig ef það er kona frá Austur-Evrópu segir það sem er burðardýr, hún hafði gæsluvarðhaldi fram að dómi og hún er dæmd og til þungrar refsingar getur nokkur ár ef hún er með mikið magn. Nei, já, það getur alveg gerst en í svona flestum tilfellum er fólk að fá undir 2 árum fyrir það til ég verið að hann sé þungar refsingu. Já. Ef hún væri íslensk, þessi kona, þá er hún ekki gæsluvarðhaldi eða eitthvað? Þá er hún gæsluvarðhaldi bara vegna rannsóknarhagsmuna sem getur tekið einhverja daga eða vikur og síðan er henni bara sleppt. Það er augljóst að hún mun ekki, hún vissi ekki hver væri höfuðpórinn og annað slíkt og henni bara sleppt. Svo er hún dæmd og þá til samfélagsþjónustu frekar heldur en fangelsisvistar. Eða þá að hún fer bara í röðina í fangelsinu uppfull, ólíklegt hún verði nái að afplána og þá verður kannski samfélagsþjónustu í staðinn. Já, eða dómi fyrnist eða eitthvað. Já, algjörlega. Þannig það er bara þessi aðstöðumunur að þú ert erlendur ríkisborgari að þá ertu inn í fangelsinu sem er einhver leyti ósækjant. En síðan er það líka bara vont fyrir kerfið að vera að teppa
kerfi með því að hafa fólk sem að íslensku samfélagi stendur ekki beint ógn af, eða það? Svona venjulegt burðardýr sem að tekur að sér út af fjárhagslegu vandræðum sínum í Rúmeníu eða eitthvað, að koma hingað til lands, handtekinn, óheppinn, situr inni hérna í 2 ár, í sjálfu sér. Ég held að við séum svona að vannýta kannski áhættumöt, ég held að þurfti kannski að gera meira af áhættumötum af fólki. Ef að fólk ef að samfélagin ekki að hætta á þessum einstaklingi og það er vitað að dómur verður minni en þetta, þannig að hann geti tekið það samfélagsins þá á þetta að finna vægar úrræði. Sko. Þetta sérstök saga á bakvið þetta allt saman og ólíkt aðstæður fólks. En svona ef maður að reyna að meta þennan hóp, að þá þetta kannski frekar fólk sem í miklum fjárhagslegum erfiðleikum, oft út af eigin neyslu og öðru slíku, sem að fellst á það til þess að losna út úr einhverju vanda að flytja hingað inn, kannski út af einhverju hagnaðarvon og eitthvað fleira. En ekki svona alveg típiskir glæpamenn sem að drífa áfram glæpastarfsemi? Einmitt, og ætti þarlandi ekki að vera kannski í fangilsi að þínu mati og margra annara. Hvað heldur þetta sé stór hópur? Já, við erum nú eins og að því að ég talaði konur og þær eru kannski stór hluti af þessu og í dag eru konur yfir 20 í fangilsinu og það hefur aldrei verið eins mikill fjöldi af konum í afplánin bara áður. Og megnið af þeim burðardýr? Já, langmest sko, en voru átt að því þær eru 20 en Íslendingar eru kannski bara 2-3 ár sko, á sama tíma sko, þannig að það er, við sjáum það alveg og það sem við sjáum líka er að það sem er grunur mansal, það hefur líka verið að aukast, þannig að þetta er oft fólk sem hefur ekkert val nema að fara með þessi vímuefni á milli landa, þannig að það geta verið margar ástæður fyrir því. Geta verið hótanir einhverjar hörmungar sem að þau eru neitt til þess að gera þetta? Algjörlega og þetta er bara öðruvísi lögmál annars staðar í heiminum og svo getur við náttúrulega líka bara, fólk getur verið í ofbeldissambandi og neitt til að fara og það getur verið alls konar hátt. Þarna geti framsalssamningur virkað? Já, sko við þurfum... Eða myndur þú kannski segja sem svo að það þurfi ekki sem framsalssamningarna, það er bara einfallega, engin rök fyrir því að halda þessu fólki inn í fangilsi? Já, sko, við viljum samt að fólk taki út sína dóma, að þeim sé ekki bara sleppt, skilur við, þá væri það til einskis að vera að dæma fólk, en við viljum finna vægari úrræði, að því að fangilsi, að vista fólk í fangilsi dýrasta úrræði sem til í raun og veru og hefur slæmar afleiðingar fyrir samfélagið í raun og veru. Ég veit að fólk svona almennt segir kannski að þú fram til glæp, þú eru að taka afleiðingum og fara í fangilsi, en það hugsa síðan ekki framhaldið. Sko. Við eigum að reyna að gera allt sem okkar valdi við getum til að koma í veg fyrir áframhaldandi glæpi og ég tel að til dæmis í þessu tilfelli fyrir útlendingar sem eru burðardýr og það að vita hvað þeir fá í dóma að það sé fundið vægari úrræði og það getur verið til dæmis bara áfangaheimili. Það koma þá ekki bara fleiri? Eða ert þú að segja að það er bara engin skortur á glæpagengin, geta alltaf fundið sér burðardýr og þó að það er engin fælingarmáttur í því að við höfum þunga refsingu, að allir segja allt í nú nei, því að ofta er fólk að gera þetta undir hótunum og öðru slíku. Já, sko, þegar þú ert dæmdur í frelsissviptingu þá ertu alltaf í fangi og afplánin getur verið mjög þungbær hvort sem verðist í fangelsi eða opnúræði eða með öklaband eða á áfangaheimili og oft er hún mun þyngri því meira frelsi sem hún færð. Getur útskýrðu það fyrir mér? Já, ég meina í fangelsi þá ertu bara þar. Þú þarft ekki að hafa ágjörð neinu og þú gerir ekki drámt í raun og veru. Hins vegar þegar þú ert komið með ákveði frelsi að þá þarfst að gangast undir miklu fleiri reglur og standast allt saman. Þú mátt ekki klikka, annars ferðu aftur í fangelsi og það vill auðvitað enginn fara þangað. Þar af leiðandi þarfst að vera á tánum með í raun og veru allt saman hvað við gerir, framkomu og allar athafnir og vera á tíma og vera heima hjá réttum tíma og fara út á réttum tíma mótnana, þú þarfst að vinna eða vera í námi á sama tíma eða í sjálfboðavinnu eða einhverju prógrami, sko, þannig að þú þarfst að gera miklu meira og það er meira uppbyggjandi heldur en að vera í fangageymslu eða
fangilsi og hérna, þar ekkert nema niðurbrot sko, í raun og veru. En ég, eins og ég segi, ef við erum að taka þessa hópa, eins og sko, við erum búin að fara yfir hérna, út erlendu brotamennina og þar eru framsalssamningar sem þarf að koma, beini framsalssamningar og það miklu sniðugari hugmynd og ódýrari heldur en að fara að gera samning við einhver fangilsi út í heimi til að taka við þessum hópi, því að það sko rándýrt og það ber engan árangur og bara slæmt fyrir okkur og mun aukast kostnar við það ári hverju. En hins vegar hitti miklu ódýrari staða og að senda bara til fólks til síns heimalands og afplána þar og það líka mannúðlegra vegna þess að, sko, að þar það gott fyrir fjölskylduna en þó að fanginn sjálfur kannski sjáu það ekki að þá það betra fyrir alla, fyrir fjölskylduna, fyrir hann og fyrir samfélagi og fyrir okkur. En ekki möguleiki á því að einhver sem að segjum bara því ég nefndi Rúmeníu áðan, ég veit ekki hvernig staðan í fangelsismálum í Rúmeníu, að viðkomandi fangi segir, nei, ég vil frekar vera það þú skömminni skára að vera í fangelsi í Íslandi heldur í Rúmeníu þar sem að fangelsin hryllileg. Já, ég meina, þetta bara það sem við þurfum að breyta í okkar lögum. Þetta á ekkert að vera nýtt val. Ég veit að í Danmörku þá eru menn ekkert spurðir, þeir eru bara sendir. Þú getur í flestum tilfellum ef þeir eru með samninga við komandi land. Það annar hópur? Það var eins og með burðardýrin og samfélagsþjónustu að það betra að finna áfangaheimili þar sem ódýrari rekstri og fólk vinni samfélagsþjónustu á sama tíma þannig að það sé að afplána á sama tíma og það þurfi ekki að bíða eftir dómi og síðan að fara að afplána. Það tvöföld refsing. En þá þarf margt annað að breytast í kerfinu. Við erum til dæmis með lögreglustjóra á Suðurnesjum sem að býr til mörg mál úr einu máli. Hann tekur burðardýr og ákærar það fyrir innflutning en svo kemur hann með annað mál sem heitir peningaþvættir og svo kannski eitthvað eitt í viðbót, skipulega glæpastarfsemi. En sko og svo kannski maðurinn dæmdur, þetta tekur sko hálft ár að fá dóm fyrir fyrsta málið og svo hitt ennþá bara í kerfinu og í flestum tilfellum eru menn sýknaðir eða það bara fellt niður sko. Þannig að það er verið að eyða fullt af peningum bara í kerfinu, bara í eitthvað rugst, það er verið að gera þetta skilvirkara og menn séu bara, þeir eru teknir fyrir innflutning, þeir eru bara dæmdir fyrir innflutning strax bara í fyrstu vikunni, það tekur engan tíma, við getum alltaf sagt fyrir hvað fólk fær í dóm til dæmis, strax og það tekið. Það tekið með svona mikið af þessum efnum og það færði svona mikið í dóm, við vitum það alltaf fyrirfram. Þannig að það algjör óþarfi að eyða hálfu ári og vista fólk í rándýrum fangakemslum í staðinn fyrir bara að dómari tekur því og dæmir á fyrstu viku, svo þetta bara sendur í samfélagsþjónustu og Dæmir á fyrstu viku, það gerist ekki þannig, það? Nei, það gerist ekki þannig í dag, en það það sem þarf að breyta. Af því að við vitum, eins og segi, þetta eru efnin, þú færð þetta í dóm. Þetta á ekki að vera flóknara en það. Þannig að þetta þarfnast sko viðhorfsbreytingar hjá ákveðnum lögreglustjóraembættum á Suðurnesjum. Upplifir þú að hann sé að reka svona eiginlega sína stefnu, hann búin að vera svolítið svona áberandi í umfjöllun og oft vitnaði hann einmitt hjá þeim sem eru að tala svona aukna glæpi í tengslu við hælisleitendur og innflytjendur. Hann vill vera svona harður og það er alltaf leið með það, en við þurfum bara að hugsa, ég meina, hvað er það að kosta? Og ég er alveg vissum að þegar við fyrir að rýna í þær tölur sko, þá er ekkert vissum að samfélagið sé til í að það sé farið eftir þessu vinnubröðum sko. Einn hópur sem er inni og maður gæti orðað svona teppi í kerfi, það er fólk með alvarlegar geðraskanir og ættu kannski ekki að vera í fangelsum. Já. Hvað er það? Er það fólk sem að því að ég býst við að vera hægt að halda því fram að flestir fangar eiga við einhver geðræn vandamál að stríða sem að bæði tengis bara félagslegri stöðu þeirra og líka bara vistin í fangelsinu og annað slíkt. En hvaða hópur er þetta? Hvað liggur línan á því að þessi, hann á ekki heima í fangelsi af því hann er með geðraskanir. Þessi er í fangelsi og er með vissar geðraskanir, tengslum við það og alls konar greiningar sem hann kom með hvaða hópur er þetta sem að bara þú metur sem svo að þetta er bara alls ekki að vera inn í fangelsi? Já, það er bara fólk með fjölþættan vanda og einhvers konar frávik vegna hegðunar raskana einhverja sko og er fólk sem getur verið mjög erfitt
Sko við erum, ég held að auðvitað eru allir, ég meina allir sem eru fangir sem lendi í einhvers konar áföllum og tráma og eru en svona heilt yfir eru þetta kannski svona 4 til 8 einstaklingar hverju sinni í fangilsum sem eru bara mjög veikir og þurfa viðeigandi þjónustu annar staðar eða sem sagt heilbrigðisþjónustu. Hvers konar heilbrigðisþjónustu? Þeir þurfa bara hreinlega að vera á spítala sem að veitir geðheilbrigðisþjónustu. Þeir þurfa líka að vera í sko einhvern svona fangelsi vegna þess að þeir eru hættulegir. Þetta er líklega fólki sem er hættulegast inn í fangelsunum. Já, sko ég Þannig við erum líka að tala um eitthvað svona öryggisfangelsi með lækni. Já, það er náttúrulega verið að tala um það núna að opna eitthvað slíkt og það er fyrsti fundur samráðsfundur fagaðila og hagaðila í þessum málum var núna bara í síðustu viku og það er ríkisstjórnin komið með plan að opna svona öryggismiðstöð eða svona kalla það og síðan nokkur minni einingar í kringu það þar sem að fólk er vistað sem að fer eftir náttúrulega bara hvað er að það því að fólk er ekki eins og það er sem sagt miðstöð sem á að taka við bæði ósakhæfum einstaklingum og erfiðum og sakhæfum og þá þarf náttúrulega að breyta lögum og annað slíkt til að það sé hægt. Ég hef samt verið á þeirri skoðun að langflestir sem hafa verið í umræðunni í fjölmiðlum undanfarið til dæmis að þeir þurfa ekki endilega að vera á öryggisstofnun og mér finnst þetta hrikalega erfitt nafn öryggisstofnun en það er ekki komið ennþá nýtt nafn yfir þetta en þetta er bara fangelsi? Nei, þetta er ekki fangelsi þetta er meiri heilbrigðisstofnun. Þetta er bara fangelsi með lækni? Já, þetta á að vera alls konar útfærslu sko. En ég er á þeirri skoðun að flestir sem eru í þessari stöðu, þeir hafa ekki fengið viðeigandi stuðning sem þeir þurfa og þetta er yfirleitt fólk sem er með fjölþættavanda sem er með mjög hátt með mjög hátt þjónustustig eða SISMAT svo kallað og en það fær bara ekki aðstoðina og þarlegandi náður ekki að fungera þannig að þau eru settir í aðstæður sem þeir ráða ekki við sjálfur og þarlegandi þá verða þeir erfiður og hættulegir. Ef að þetta hefði verið gert hjá mörgum þá væri bara staðan önnur og flestir þessar einstaklega vilja standa sig og vilja lifa eðlilegu lífi og vilja hætta í vímuefnaneyslu. Þeir eru svo veikir að það skiptir kannski ekki máli hvað þeir vilja. Þeir bara geta það ekki og þeir eru í þessari stöðu í lífinu vegna þess að það er eitthvað brotið í þeim eða beglað. En ef þeir fá viðeigandi stuðning að þá oft ná menn sér upp úr svoleiðis eftir ákveðin tíma. Eða ekki. Það ná ekki allir bata? Nei, það er alveg rétt. Og við sjáum það í fangelskerfinu að menn koma síðan aftur og aftur og alltaf veikar og veikari einstaklingar í raun og veru inn í fangelsin. En það sem er klárt er að einangrunarvist í fangelsum er ekki staður fyrir veikt fólk og ég sé að það er svolítið núna í umræðinu og hefur verið að lögreglan er að óska eftir gæsluvarðhaldi yfir einstakling sem á læknisfræðilegum forsendum sko vegna almannahagsmuna af því að þeir get ekki nýtt sér kannski eitthvað annað í lögum til að gera það sko. En það finnst mér hæpið og mjög gráðu svæði og ef ekki svörtu að það sé verið að setja fólk í gæsluvarðhald, veikt fólk. Það er eitthvað sem við ættum aldrei að gera held ég og er ekki rétt á leiðin sko. En þetta er vissulega, þetta er stór hópur og þetta er hópur sem er inn og út úr fangelsum af því að það fær ekki þann stuðning sem þeir þurfa. Við getum komið í veg fyrir öll þessi afbrot og þessa glæpi og þessi stóru mál sem hafa verið komið. Það er hægt að koma í veg fyrir þetta en á meðan að við erum ekki að vinna í þessu fólki, þau fá ekki þann stuðning sem þau þurfa, þá er vita mál að þau brjóta af sér og við vitum það alltaf fyrirfram. Ég meina við erum búin að vita öll þessi mál sem hafa verið komið upp, við höfum vitað það fyrirfram að þau myndu koma upp og í raun og veru bara er ótrúlegt að það hef ekki hræðilegri atburðir gerst í raun og veru sko.
sem má reykja til þessa hóps sem að þú segir að séu kannski hverju sinni 8 manns inn í fangilsunum. Já. En afstaða náttúrulega svona hagsmunasamtök fanga. Ekki hluti af þessu sjónarmiði þínu að vistin inn í fangilsum væri betri fyrir aðra fanga ef að þessir væri ekki? Þetta eru erfiðustu fangarnir sem að ekki bara reynast starfsfólkinu illa, heldur bara reynast öðru föngum og bara kultúrnum í fangilsinu illa? Jú, þetta mikið álag á alla. Þetta mikið álag á samfanga, virkilega mikið og þeir hafa ekkert allir skilning á veikindum fólks. Alls ekki og oft eru alls konar uppákomur bara út af því. Svo eru það fangaverðirnir sem að hafa miklu meiri skilning í dag á veikindum fólks heldur en þeir höfðu áður. Og það en þetta samt hópur fólks og þó þetta sé gott fólk og vilja gera vel og standa sig að þá það ekki þjálfað að mentað í að sinna svona veikum einstaklingum og það getur skapað óbáslega mikil vanda og lík bæði hjá föngum og þessum aðila og sem þeim sjálfum. Þeir geta gripið til einhverja aðgerða allt í einu að þeir eru hræddir, þeir veit ekki hvernig þeir að bregðast við til dæmis. Og þá kannski bregðast þeir vitlaust við og þeir geta lent í vesinn út af því. Það hafa komið upp svoleiðis dæmi og menn hafa verið reknir fyrir það og jafnvel dæmdir sko. Þannig að það ósækjast að henda þessari heitu kartöflu í fangi á fangavörðum. Það hefur mér alltaf fundist og í raun og veru erum við bara með kerfi þar sem að nánast ómögulegt fyrir fólk að vera dæmt ósækæft. Það mjög, mjög sjaldgæft að það gerist. Miklu algengara annar staðar í heiminum og Norðurlöndunum en bara ramminn svo þröngur einhvern veginn og það þarf að fara að endurskoða þennan ramma í raun og veru að við erum kannski að hitta fólk sem að hver maður getur séð að ekki sakhæfur en samt dæmir dómaran sakhæfan og það út af þessu viðmiðum. Það getur ekki líka ástæðan verið svo að það lausn ef að ég dæman sakhæfan, þá fer hann í fangilsi. En ef við dæmum hann ósakhæfan þá ekki þess að tekur auðunum. Þá ég eiginlega að dæma það að hann mig bara labba hérna út. Nei, það algjörlega ránt sko. Nú er einhver staður sem á ósakhæfur maður fer inn á? Já, algjörlega. Það geta verið alls konar stofnanir, mismunandi stofnanir og það alltaf, þegar maður dæmdur ósakhæfur, þá hann raun og veru dæmdur í ótímabundna fangelsvist. Þá fer hann á aðra stofnun sem heilbrigðisstofnun þar sem að unnið í hans málum og hann þar þangað til læknar ákveða að hann sé orðinn í lagi sko. Og það geta verið mun lengri tími heldur en ef hann hefur verið dæmdur í fangelsi. En höfum við slík úrræði sem geta tekið á móti hættulögum og ósakhæfum manni? Það ekki hlutið það sem verið að reyna að smíða, það sem bæði þeir sem ósakhæfir og þeir sem sakhæfir en þurfa öryggisgæslu og heilbrigðisþjónustu? Já, við höfum ekki nógu góð úrræði og við höfum staðnað í geðheilbrigðismálum á Íslandi. Það bara staðreind líka. Það ekki bara fangelskerfi sem 30-40 árum á eftir öðrum Norðurlöndum, það geðheilbrigðismálin líka og geðheilbrigðiskerfið. Við höfum séð að þegar dómari fær matsmenn hvort að menn séu sakhæfir ekki að þá eru þeir að fá stjórnendur þessara stofnana og stjórnendur þessara stofnana segja Guð minn góður, ég get ekki tekið þennan mann, hann allt og erfiður, hann mun kosta mér svona mikið pening og ég þarf að auka starfsmann, ég hef ekki aðstuð þetta og ég mun hugsanlega eyðileggja meðferð hjá einhverjum öðrum og þar leiðandi segja ég ætla að segja hann sé sakhæfur og þá hann dæmdur sakhæfur. Þetta einmitt vandinn og þetta ekki í lagi, þetta Þú veist þessi freistni vandi sé þetta hálfgerð spilling og þarna þarf að laga kerfið, þú átt ekki að hafa hagsmuni á því, hvort þessi maður sé sakhæfur og ósakhæfur og þegar menn eru svo dæmdir svona veikir sakhæfir þá eru þeir að lenda á stað þar sem ekkert unnið í þeirra málum og þeir verða verri fyrir vikið. Þannig að við erum að eyðileggja og ég get alveg sagt þér að mín skoðun svo að þarna hefði átt að dæma geðlæknir bara í fangelsi fyrir svona vinnubröð sko. Það er mín skoðun en og það líka mín skoðun að ráðherrar dómsmála ættu að vera ábyrgir fyrir svo mörgu sem að gerast í dag að við höfum getað að bjarga mannslífum og ástandi getur verið miklu betra ef þeir hefur staðið sér í stikkinu. Það bara búið að vera vandrað ástand í dómsmálaráðuneytinu og
mikill óstöðuleiki bara núna í áratugi. Það búið sífellt verið að skipta dómsmálaráðherra, þannig að það erfitt að finna hvar ábyrgði liggur, því að ég held að það er eiginlega ekkert ráðuneyti sem hefur verið í aftur örar skiptingar. Já, þetta og kannski fyrst orðist út af Sjálfstæðisflokknum sem hefur haldið þessu ráðuneyti lengst og er alltaf að skipta dómsmálaráðherra. Og þetta bitnar okkur, fólkinu hérna í landinu, það er bara þannig. Við erum búin að fara yfir breytingar við okkur er náttúrulega fjölga, þannig að maður myndi ætla það að fanga rýmum þurft að fjölga í takt við fjölgu þjóðarinnar. Það hefur ekki gerst. Við höfum nefnt svona ýmis áhrif sem er bara að heimurinn er minni og Ísland tengist erlendum erlendum ríkjum og glæpirnir eru fjölþjóðlegri og þar alveg er slatti af föngum hér sem eru erlendis ríkisborgarar og þú bendir á að þeir séu lögulega þyngri byrði í kerfinu vegna þess að þeir fá ekki reynslulausn og annað slíkt. Þannig að það veldur ákveðnum vanda. En þegar við vorum að byrja þá sagður líka að glæpir hefðu breyst. Er það eitthvað umfram þetta sem að þú hafðir í huga með það? Eru orðið meira ofbeldi í samfélaginu sem að myndi kannski kalla á að við hefðum fleiri fangarými per 100.000 manns heldur en það var kannski fyrir 20-30 árum? Er eitthvað svona breyting í undirheimunum sem að veldur því að það sé meiri þörf á fangilsum? Já, við sjáum bara að vímuefnin, úrval vímuefni í dag er orðið allt öðruvísi en það var áður og þau eru hættulegri og þetta eru ofta einhver lyf bara sem eru búin til í bílskúrum og í kjölfarið er fólk veikar og hópur þeir sem eru með andleg veikindi þeim fer fjölgandi og við erum að sjá. Ættu þú að tala fíknivanda? Já, til dæmis. En sko á sama tíma eykst andlegi vandinn líka á sama tíma, þannig að fólki sem er að koma inn í fangilsin og út úr fangilsunum er miklu veikara andlega heldur en áður. En eru glæpirnir alvarlegri? Það er endur lengri dómar? Já, já, það eru held ég geti sagt að dómar hafi verið að eitthvað að hækka og við sáum það líka að til dæmis bara með því að samfélagsþjónusta fór í 2 ár að þá hækkuðu dómara þannig að þeir dæma menn þá í 2,5 ár þannig að þeir þurfu örugglega að fara inn í fangilsi en það var náttúrulega ekki markmiðið með þessu. Já, þeim finnst kannski að þeir eigi að sjá þennan málaflokk hvort að menn fari í samfélagsþjónustu eða inn í fangilsi og þeir eru kannski með einhver dæmi að menn sem þeir vilja bara sjá sjálfur að fara í afplánun en ekki í samfélagsþjónustu þannig að þess vegna hafa þær hækkað en þetta náttúrulega stjórnast líka bara á umræðu almennings svolítið sko. Segjum að séu dómari sem að hugsa svona með við breytingar lögum að þá ef ég myndi dæma þennan í 22 mánaða fangilsi og þá fara hann í samfélagsþjónustu en ég tel að hann eigi ekkert erindi út á götu þessi maður, ég dæmi hann í 2,5 ár. Það sem að gerist við mannin hann fer bara í biðröð. Já, það fer auðvitað eftir hvaða brota er sko. Ég sé að fangelsismálastofnunin þeir eru svona svolítið að forgangsraða reyna það. Og hvað liggur það? En já, það fer bara eftir brotaflokkum held ég. Þannig að alvarleika brots og brotaflokkum. Er ekkert að meta það í árafjölda? Þannig að ef ég fæ 2,5 árs dóm þá væri ég líklega komin inn eftir hálft ár. Ef ég fæ 18 mánuði þá er bara ólíklegt að ég fari nóttímann inn. Í raun og veru er ekkert þetta að meta neitt í dag. Sko. Þetta er bara, ástandið er alvarlegt. Það er ekki pláss, það er allt yfirfullt. Ég sé að þeir reyna forgangsraða og það er þá oft bara eftir líka til dæmis, segjum kynferðisbrot, þeir ganga svolítið fyrir. Hef ég séð og þetta er líka svolítið svona almenningsáliti sko, þrýstingur frá almenningi sko, þannig að þeir fara líka eftir því sko, í fangelsismálastofnun, það er ekki bara dómarar og þetta hefur áhrif á allt kerfið sko. Þetta er ótrúlega fólk í vanda sem er að reyna að leysa vanda en hefur ekki fjármagn og aðstöð til þess og metur það kannski að því þau búa náttúrulega í samfélagi að ef ég læt kynferðisglæpamenn bíða að þá verður bara ófriður það. Þannig ég reynir bara að akta í svona takt við eitthvað sem ég met samfélagi þoli. Algjörlega, þetta er líka inn í fangelsiskerfinu sko, þá er það helst kannski kynferðisafbrotumenn sem fá í raun og veru þeir fara frekar í áhættumat, þeir fara frekar í
í meðferðir hjá sálfræðingum og annað slíkt sko, og eftirfylgni og eftir líka sko, þannig að það fer svolítið púður bara í þá og alveg skiljanlegt, en það út af almenningsálitinu vegna þess að sko tölurnar segja okkur að þeir eru ólíklegir til að fremja glæpi aftur, skilur það segir tölfræðin sko, þannig að kynferðisglæpamenn, já, allan að þeir koma sjaldnar aftur í fangelsi sko, heldur en aðrir, þannig að hver ástæðan fyrir því hef ég ekki hugmynd sko. En þannig að þó að eðlilegt kannski hefði verið að setja púður í sko, fyrir þá sem eru líklegir til að koma aftur, held ég en þetta eins og þetta flókið og Ok, en hópurinn sem að býður afplánunar, við erum að fara svona yfir hópur sem að setur inn í fangelsi, við kannski ræddum ekki hverju væri þá, líklega stór hópur sem eru þá bara almennir fangar, sem skiptist yfir í kynferðisbrot og önnur ofbeldisbrot og svo fjárglæfra, þar með talið fíkniefnasölu og annað slíkt. En þeir sem eru að býða eftir afplánun, hvaða fólk það? Já, það bara alls konar fólk og ég held að í raun og veru að 60-70% af þeim sko gætu farið í samfélagsþjónustu, þannig að þetta svona minni dómar kannski. Þeir geta verið fyrir alls konar. Ég veit ekki ástæðuna fyrir því að það gengur svona hægt að setja fólk í samfélagsþjónustu, kannski bara vantar fyrirtæki, kannski eru fyrirtæki ekki nógu dugleg til að taka vinna í sínum samfélagsmálum, samfélagsverkefnum og taka fólk sem í afplánun inn. Það mátti kannski vera meira af því. Hvers konar verk væri það sem að fyrirtæki geti boðið fangelsismála yfirvöldum upp á? Já, það spurning sko, í dag þetta nú yfirleitt flest bara svona góðgerðafélög, kirkjur, eitthvað svona óhagnaðardrifi sem hefur verið að taka inn en miðað við biðlistana þá var spurning hvort það þyrfti eitthvað að útvika þetta en þá það spurning sko, hvað eftir að gera, en þetta þetta bara allt hlutir sem að það hægt að finna lausn á öllum þessum málum sko. Það bara einhvern veginn að setjast niður og finna. Við erum að sjá að fangelsiskerfið fjársvelt. Það vantar örugglega sko 10 starfsmenn bara á skrifstofu fangelsismálastofnunar, það vantar örugglega 20 fangaverðir og svo fagfólk. Við erum að sjá að það vantar eitthvað annað fangelsi, eða ekki? Það vantar annað fangelsi og við erum bara að sjá að þau þurfa að berjast fyrir hverri krónu og meðan að önnur embætti eiga ekki eins erfitt með að fá peninga. Það verið að setja alls konar svona átök af stað, sem sagt átök í ákveðnum til að uppræta ákveðna brotaflokka kannski, nú erum við að fara bara að taka þetta og nú ætlum við að taka þetta og þá sett rosalegi peningar þetta á ráði starfsfólki og lögreglunni eða ákæruvaldinu til að fara í þessa hluti, samfélagslöggur og allt þetta en það aldrei hugsað bakendan einhvern veginn, það bara vantar alltaf pening þar og þar má ekki bæta á og þar má ekki einhvern veginn leggja áherslu á það, en það einmitt sá hluti sem þarf að vinna miklu meir í, en þess að ef þú vinnur ekki í honum og þá erum við að sjá bara endurtekin brot hjá sömu aðilum. Ég hef oft sagt áður, fangelsi sá staður sem við eigum að taka við fólki og endurhæfa og gera allt sem í okkar valdi stendur til þess að sjá til þess að sami aðili ekki að fara fremja aftur sömu brot. Fangelsin okkar ekki góð að þessu leyti? Nei, alls ekki. Við erum, eins og ég segi oft, við erum eina á Norðurlandi sem ekki erum með endurhæfingarstefnu hér á Íslandi. Öll önnur lönd á Norðurlöndum eru með slíkt. Við erum líkar Ameríkunum. Við erum líkar Ameríkunum og Bretum, kannski. Við erum að loka fólk inn á henda lyklunum, stemmingu. Já, ég meina við vitum það að annar hver fangi kemur aftur inn í afplánun og mér finnst þetta bara... Það herra hluta þér heldur en á Norðurlöndunum? Ég bara að spyrja hvort Já, sko, það flókið kerfið á Norðurlöndunum virkar það? Já, þetta bara svo misjafnt hvernig þetta reiknað. Hér til dæmis reiknum við bara ef þú ert ekki komin inn aftur í fangins innan 2 ára, þá ert að koma inn í fyrsta skipti. Og við vitum að oft það að bíða eftir dómi jafnvel í heilt ár og svo kannski 1, 2, 3, 4 ár eftir að komast inn. Þannig að þetta ekki raunverulega tölur. En ef maður spyr, hvað eru margir í dag sem hafa verið áður og þá það
einhvers þar á bilinu 48-54%, skilur, yfirleitt, sko. Þannig að það eru auðvitað mjög slæmar tölur og bara í par við Bretland og Bandaríkin, sko. Þannig að hérna... Og verra heldur en í Skandinavíu? Já, það, eins og ég segi, þar er hérna mismunandi líka hvernig er hérna... Þú veist akkur ég að spyrja þessu, því að það getur við bara sjónarmið að við viljum hafa fangelsir mannúðlegri og gefa þér færi á að bæta þig. Það má vel vera hins vegar að það bara skilir bara sömu niðurstöðu. Ég meina, við erum að ágætis fangelsi sem slík, sko, og við erum með þrepaskiptingu, þar sem að fólk fer út í svona hérna, fyrst í lokafangelsi, opið, áfangaheimili og öklaband og svo skilur. Og það er mjög gott og það er eins og hinn Norðurlöndin með. Hins vegar vantar okkur alltaf innihald í kerfið hér. Það er, sko, innihaldið er það sem skiptir mestu máli. Aðbúnaðurinn skiptir máli, en það er innihaldið. Sko, við getum ekki komið í veg fyrir að þessi aðili nauðgi þessari konu, skilur, í fyrsta skipti, en við getum svo sannarlega gert allt í okkar valdi til að passa það að hann nauðgi ekki annar og þriðju og fjóðu konu, skilur. Þetta erum við bara ekki að gera, og meðan við erum ekki að gera það, þá erum við bara að gefa leyfi á þetta, hreint út sagt, sko. Þannig að það er sorglegt að horfa upp á það, að það er hægt að laga þetta ástand. Og hvert er þetta innmól sem er í Noregi en ekki hér? Er það sálfræði aðstoð, menntun? Það þarf að taka á áföllum, þetta þarf að vera áfalla meðferð, eða sem sagt áfalla með áplánun, við kallaðum það, og meðferðir þurfa að koma þar inn auðvitað mjög sterklega. Síðan þurfum við bara að byggja upp fólk og ég meina við þurfum að tengja þetta allt við atvinnu og verknám og menntun bara. Hér erum við bara að hrikaleg staða í menntamálum hér á Íslandi, í fangelskerfinu. Ég held að megi alveg segja, sko, að síðustu ríkisstjórnin á algjörlega brugðist í þeim málum. Menntamálráðherra sem var áður, hann hérna kom hérna með farsaldalög og átti að gera hitt og þetta, en svo vildi hann ekkert hérna taka á þessum málum í fangelsunum. Og þetta einmitt, við höfum rætt þetta hér held ég örugglega áður að við erum að sjá að hérna aðra og þriðju kynslóð í fangelsunum og það er þannig að þegar þú ert í fangelsi og átt barn, að þá er bara mjög líklegt að barnið þitt fari í fangelsi líka. Þannig að það er það sem við þurfum að stoppa og hérna... Þá er þetta stuðning við fjölskyldufangana líka? Já, algjörlega og hérna... Og ég er alveg viss að þeir sem eru í fangelsum í dag til dæmis, að þeir hafa engan áhuga á því að barnið sitt muni fara í fangelsi seinna og muni þar af leiðandi gera allt sem í þeirra valdi stendur til að vinna í þeim málum, sko. Og þess vegna þurfum við að grípa það fólk sem er þar inni. Það bara gerum við ekki í dag. Og þess vegna erum við að horfa upp á sama fólki, fara aftur og aftur í fangelsi og síðan börnið þeirra seinna. Þannig að þetta er... við erum að tala hóp, þú spurðir í byrjun hverjir eru í fangelsum, ég meina að þetta er fólk með mikinn félagslega vanda upp til hópa, nánast fólk sem hefur lent í alls konar vandræðum og sumir jafnvel geta ekki lesið eða skrifað, sem er mjög sorglegt að horfa upp á og það var að til dæmis allt svoleiðis nám bara tekið út, það er engin sérkennari eða sem er að kenna fólki að lesa og skrifa, sko. Það er bara Þannig að þeir sem að fara í nám eru þeir sem að hafa það mikla námsgetu að geta verið í fjarkennslu í menntaskóla eða full. Það er nú einhver dæmi það að fólk hafi klárað stúdentin eða byrjað í einhverju háskólanámi á Litla-Hrauni. Það er ekki dæmi þess. Það eru mjög fá dæmi þess, en það er... Það er fólk sem kemur þá með getuna á staðinn. Algjörlega, en sko það er staðnám á Litla-Hrauni og Sogni og þar koma kennarar, en það er náttúrulega bara svona grunnfög, íslenska, enska, starffræði og eitthvað svoleiðis, sko. Þannig að það kemst kannski ekkert langt áfram á því. En fangar sem eru fangar almennt, að þeir eru ekkert endilega mjög góðir í bóklegu eða meira kannski svona í verknámi. Og það er ekkert verknám í fangelsunum. Og svo leið... Það bjóðu upp á píparnám, það vantar pípar alls þar? Já, ég er að segja það. Það er það sem það hafi verið svolítið frasin okkar í gegnum ári að útskrifa píparar, rafvirkja, múrar og málara og þjóna og kokka, ekki öryrkja, skilur. Það er það sem er að gerast. Ég meina 60% af öllu sem fara á fangelsunum verða bara á framfærslu ríkis og sveitarfélaga sem eftir ævinnar. Og það er engin smápeningur líka, skilur, sem við erum að tala um.
og sorglegt að horfa upp á það og svo eru það þeir sem að vilja fara að vinna og geta fara að vinna og fara að vinna jafnvel eftir afplánun að þeir fljótt sjá það að það verið að taka jafnvel hátt í 70% af laununum mínum í sektir, sakakostnað, barnameðlög ég get bara ekki unni, ég fæ meiri peninga því að vera bara á bótum og hætta að vinna þannig að sko þetta auðvitað fráleitt kerfi sko og ég meina við þurfum ekkert að gera mikið til að breyta þessu Það samt þarf að gerast eitthvað þannig þú ert að taka dæmi af að manni sem kemur út úr fangelsi og hefur trassað að borga meðlög og skuldar skattin og eitthvað fleiri og hann fer að vinna og hann fær bara 30% af því sem hann aflar í vassan og hann fær meira að það jaðarskatturinn hjá honum, skatturinn svo hár að hann þarf að vilja hafa sko 2 milljónir mánuði til þess að En við vitum bara að hann hefur valkostinn annars vegar bara að fara aftur í glæpi þar sem hann hefur væntingar að geta aflað einhverja fjár með fíkniefna innflutningi eða einhverju slíku eða bara vera öryrki en þá þyrftum við að vera með reglur sem að segja af því að þetta eru þínar aðstæður og þá gefum við eftir meðlagið þitt og við gefum eftir gamla skattaskuldir og þá þú farin að njóta einhverja sérstakra hagsmuna því að þú framdir glæpi og fórst þessa leið á meðan hann nonni þarna sem að framdi eitthvað glæpi en svona misti aðeins fótann í lífinu og gleymdi sér í nokkur ár og hefur safnað upp þessum sömu skuldum og þú að hann sleppir ekki við þetta. Ég skil alveg þetta viðhorf og þetta bara alltaf, þetta kemur alltaf upp reglu að af hverju þurfum við að verðlauna fólk sem fyrir að standa sig vel frekar en aðra. Þetta bara gegnum gangandi svolítið í samfélagsumræðinni af því að það eins og að við erum mist svolítið trún á réttlætið í samfélaginu að þessi samanburður á milli hópa miklu meiri ríkari finnst mér núna heldur en það fyrir 20-30 árum þá fannst mér vera meira svona ég meina En sko við þurfum að hugsa þetta öðruvísi. Við erum ekki endilega að gera þetta fyrir þennan sérstaka aðila. Sko við erum að gera þetta fyrir samfélagið og þetta á endanum fyrir okkur sjálf. Jú, en réttlætishugmyndin í dag snýst svolítið, hún svo einkalega því líka kannski að því við erum að koma út úr svo miklu einstaklishyggju tímabili að réttlæti þarf að vera að þú hafi rétt á því að fá þetta. En ekki það að sé réttlætara fyrir okkur sem hópin, sem að deila réttlætinu svona meira á svona einkanlegum grunni núna heldur en að ég mann eftir þegar ég var ungur og enn með vitt. Já, við heyrum þetta mjög oft og en eins og ég segi, við þurfum alltaf að hugsa þessi mál, fangelsmálin ekki út frá hefnd eða reiði eða og maður skilur alveg að aðstandendur eru fórnarlamba eða fórnarlambi sjálfur eru brjáluð og vinir þeirra og allt það, maður skilur það alveg en við getum ekki hort bara út frá í raun og veru örfá manneskjum bara eins og ég verður bara að segjast þess að við þurfum alltaf að hugsa þessa hluti fyrir allt samfélagið af því að sko ef við náum ekki að stoppa þennan aðila þá verða brotaþolendur fleiri og fleiri skilur þannig að það það sem við erum að stoppa við erum að fækka brotaþolendum með því að taka á þessu málu Þannig annars vegar það að viðkomandi haldi það áfram í afbrotum vegna þess að hann hefur ekki aðgengi inn í samfélagið hinn kosturinn að hann svona gefi eftir og verði á örorkubótum í næstu 30 árin Ég meina hér koma allir út úr fangelsi á einn eða annan hátt eða flestir, það ekki dauðadómar eða lífstíðadómar eða slíkt og þannig að við þurfum að gera allt sem við getum gert til að endurhæfa fólk þannig að það komi betra út í samfélagi og geti tekið þátt í lífinu hér og auðvitað þurfum við líka að fræða samfélagið til að taka á móti fólki, skilur samfélagið verður að vera tilbúið til að taka á móti föngum. Þá kemur það einu sem að þú nefndir að þú værir ekki alveg viss það hvort að samfélagsþjónusta væri minna notuð en að þú myndir vilja vegna þess að kannski fyrirtæki og stofnanir og félagasamtök séu ekki með boð að taka fólki í samfélagsþjónustu. Það tengist kannski þessu svona að segja núna hvort að samfélag sé tilbúið í það og það má vera að það sé bara stemmingi þannig að við í félagin okkar við viljum ekki hafa eitthvað fanga á vappi. Já, en það náttúrulega meira sem kemur þar inn í sko. Ég held að Fangelsmálastofnun náttúrulega hefur þeirra svona það kannski ósækjast að einhver fyrirtæki geti fengið samfélagsþegna
og vinna frítt fyrir sig eða ekki og meðan önnur fyrirtæki geta það ekki. Það líka ákveðin svona, þetta erum við að sjá inn í fangelsum til dæmis, að þegar ef að fangelsin eru til dæmis að bóna bíla, þá verða aðra bónstöða brjálaðar og kæra það. Þannig að það svona ákveðin lög sem stangast á, annars vegar þessi samkeppnislög og svo fangelsislögin, skilur. Þannig að það þarf að laga þetta einhvern veginn. En svo hefur þetta í raun og veru með samfélagsþjónustu út í bæ. Þar hafa þetta verið góðgerðarfélög, íþróttafélög, trúarfélög sem hafa fengið svona samfélagsþegna. Og ekki tregða hjá þeim að taka við? Nei, alls ekki, sko. Dæmdu fólki, þetta náttúrulega ekki beint fangar sem eru í samfélagsþjónustu, myndur þú kalla það, það fangi? Nei, ég myndi ekki kalla það fanga, en sko dómþola, sennilega, en hins vegar sko eru auðvitað alltaf einhver, sumir passa bara ekkert inn á einhverjum stöðum. Ég meina, við sjáum það alveg fólk sem dæmt fyrir kynferðisbrot passar ekki inn í að vinna með ungu fólki eða íþróttafélögum eða slíkt. Bara ekki, vegna þess að það hefur geta hitt brotaþola, ekki kannski í því máli heldur einhver sem tengjast í máli og muna eftir fréttaflutningi slíkt og við þekkjum bara dæmi það. En þetta sko einmitt, þetta vandinn og þess vegna hefur þetta ekki verið inn í fyrirtækjum. Þessum að, þessum stólað inn á gróða og samkeppni og annað slíkt sko. En við erum samt sko, ég meina við höfum verið í átaki að reyna að hjálpa fólki að sækja vinnu og hjálpa með að gera ferilskrá og vinna í fjármálu þeirra til að losa hnútinn þannig að þeir koma út að þeir séu með svona hreint borð. Við höfum verið að sinna þessu svolítið og við sjáum alveg að einn helsti vandi þeirra sem losnar afplán einmitt að fá vinnu og húsnæði. Og ef að þetta ekki til staðar þegar fólk kemur, þá fer það mjög fljótt aftur í neyslu og glæpi. Sko. Þannig að það er mjög mikilvægt að við vinnum einhvern veginn í þessu. Af því að þetta líka sparar samfélaginu svo mikið pening og bara harmleik og annað. Við höfum átt fundi með vinnumálastofnunum, með VIRK, með fleiri aðilum, fangelsismálastofnunum, Rauða krossinum og erum að reyna að finna einhverja leiðir til að samfélagi geti tekið betur á móti fólki eftir afplánun. Eftir afplánun, en við erum líka að tala fólk sem að fara í samfélagsþjónustu í staði fyrir afplánun. Það verður að gera eitthvað við þess að þú nefndir að vera 700 að bíða eftir afplánun. Já, eitthvað svoleiðis. Þannig að það þyrfti að vera stóra átak í að koma því fólki í samfélagsþjónustu bæði fyrir það persónulega, þannig að það geti bara klára sinn dóm og haldið áfram með lífið, en líka vegna þess að ég býst við að þú tellir að vera betri valkost fyrir samfélagið að fólk fari í gegnum samfélagsþjónustu heldur en að bíði lengi og sitja svo í fangelsi. Sko, við sjáum bara það, við vitum það og allar rannsóknir sýna það á Norðurlöndunum að fara í gegnum lokafangelsi mannskemmandi og það ekkert viss hvernig manneski kemur út úr því. Þess vegna eru Norðurlöndin alltaf að stíla meirinn og opin úrræði og vægari úrræði og það eitthvað sem við þurfum að horfa meira til. Ok, við erum að fá nýtt fangelsi núna og þá erum við að fjölga enn fleiri lokuðum rýmum. Skilur, við erum að fara í þveröfuga átt með við hinn Norðurlöndin en samt sem áður við þurfum fleiri lokuðum rýmum. Ég er alveg sammála því að við þurfum miklu fleiri opin úrræði sko. Þetta svipað heila minnir mann á umræðu þjónustu við aldraða. Að þá sagt það sem enginn okkur í samanburði Norðurlöndin að við byggðum meira. Það áreindar ekki við núna vegna þess að við hefum ekki byggt neina hjúkrunarheimili æði lengi. En það sem okkur vantar sko þjónusta við fólkinn á heimilónum og svona mýkri þjónusta sem við erum bara langt að baki í Norðurlandaþjóðunum. Og svo verið að tala það og þá koma menna einmitt alveg svo þú að segja. En hins vegar vantar okkur líka hjúkrunarheimilin, við getum ekki stoppað það. Það er ekki þannig að við eyðum þörfina á hjúkrunarheimilum með því að hafa mýkri þjónustu. Þannig að þessi vandi þarna fyrir afplánun kannski bara svipað og við erum með mjög víða sko. Ég býst við að þetta sé bara einkenni á fjársveltu kerfi sem að hefur annars vegar svona innviða uppbyggingin hefur sittið eftir bæði hörð og mýkri, þannig að framþróun kerfisins til þess að mæta kröfum breytt samfélags og fjölgun íbúa og fleira bara mjög veik hjá okkur vegna þess að við erum bara komið út úr langvarandi fjársveltri opinbera kerfa. Já. Og þar fyrir utan þá upplifir þú sem fulltrúi fanga að þið öll þessi
þessi biðlisti eftir að uppbyggingu innvið okkar fleira, að vegna fordóma gagnvart föngum okkar fleira, þá upplifið þið að þið verðið alltaf aftast í þessari biðröð eftir fjármagninu. Já, en sko, svo erum við náttúrulega vinkill á þetta líka, er að dómarar hér á Íslandi, þeir dæma þig bara í fangelsi eða sektir. Það vantar alveg önnur úrræði sem að dómarar geta haft til að dæma því. Nú leyfa lögin alveg að dómari getur dæmt í eitthvað annað. Eins og áfengismeðferð. Já, þeir leyfa það alveg lögin, en þeir notið aldrei af því að það er ekki til þessi úrræði til að dæma því. Og meðan að úrræðin er ekki til, þá er þetta eina sem dómararnir geta notað sektir og fangelsi. Þannig að sko, við þurfum að vera, sko, nú erum við búin að vera hjá afstöðu að flakka á milli Norðurlöndar að skoða fangelsi og önnur úrræði og fara á alls konar málþing og við tökum þátt í miklu alþjóðlegu samstarfi hér og þar og það er svo gaman að sjá hvað er mikið að gerast í fangelsmálum alls þar í heiminum í raun og veru og hvað margir eru áhugasamir og hvað bara, það er alltaf að koma einhverja nýjar hugmyndir og eitthvað sem er að gerast, en svo komum við hingað og það er bara ekkert. Það er bara ekkert að vera og maður er stundum bara, hvað er í gangi? Hvað þarf að gerast til að fá hlutina svolítið á stað? Ég hef ekki skýringu á þessu út af hverju þetta er svona hér á Íslandi, en við erum allavega búin að ná umræðuna af stað, skilur við erum búin að vera í því síðustu árin að fá umræðuna af stað og erum búin að leggja rosalega mikla áherslu á að skrifa greinar og láta fólk átta sig á hvað erum að vera inni þessu. Ef við hefðum ekki gert þetta, þá værum við bara enn lengra fyrir aftan og þess vegna skiptir svo miklu máli að ræða þessi mál og ég get sagt þér líka að eitt af okkar aðastarfi í dag er bara að hitta nemendur í háskólum og fara yfir aðstoða við rannsóknir og ritgerðir. Þetta er okkar leið til að fá eitthvað rannsakað og eitthvað á stað, umræðu og annað og af því að sko til dæmis nám fangaverða er ekki á háskólastigi og þannig og við erum svo eftir á að við verðum bara að fræða fólk og það er svolítið rauði þráðurinn í öllu, hvort sem það er fangelsismál, geðheilbrigðismál, skaðaminnkunarmál eða eitthvað svona, að það vantar alltaf fræðslu. Fólk er hrætt við það sem það þekkir ekki og við sjáum það, ég nú tekið þátt í nokkrum starfshópum, að í öllum þessum starfshópum þá er eiginlega alltaf sama niðurstaða að það þarf að fræða hópinn, það þarf að fræða fagfólkið, það þarf að fræða almenning, það þarf að fræða stjórnvöld. Það er rauðir þráðurinn í gegnum allt og það vantar meiri fræðslu um þessi mál. Við erum eftir á. En það er afstaða hefur staðið sér mjög vel í að setja þessi mál á dagskrá og svo persónulega staðið vel. Þú ert að bera okkur saman við önnur lönd. Þróunin í öðrum löndum og ég geti haldið það sem svona sósíalisti að leiðin til þess að breyta er að hópurinn sjálfur standi fyrir breytingunum. Þannig var kvennabaráttan rekin og þannig var verkefnisbaráttan rekin og þannig var frelsisbaráttan svartar í Bandaríkjunum og fallar og þarfandi göttunum. Það kemur ekkert á ofan. Er það þannig að í nágrannlöndunum okkar að þá var afstaða eða einhver svona slík samtök, ef þau eru miklu eldri þá hefur mögulega verið aðstandendur fanga og eitthvað fleira. Við þekkjum það á mannréttindabaráttunni að stundum kemur það þannig fyrst. Er það þannig að sú barátta hafi verið öflugri eða er bara svona mannúðar hlutverk ríkisvaldsins einfaldlega sterkari í þessum löndum heldur en hjá okkur? Já, ég er alveg klár á því að þeir hugsa öðruvísi en við á Norðurlöndunum einhvern veginn varðandi þessi mál og í raun og veru ef þú ferð til Noregs og spyrð einhvern Norðmann fangelsiskerfið að þá segja þær allir sömu söguna. Já, sko, það koma allir úr fangelsi aftur og ég vil frekar hafa nágranna sem að hefur fengið meðferðir og endurhæfingu heldur en að einhvern sem að ekki hefur fengið neitt. Skilum, kemur bara beint og lokuð í fangelsi. Þetta er mitt val, sko. Ég vil frekar hafa fólk sem hefur fengið einhverja lækningu eða á sínum vandamálum og þannig að sko það allir miklu meira meðvitaðir það. Ég var nú í smá tíma í Danmörku í fangelsi, ekki? Í fangelsi og þar sá maður sko dómsmálaráðherra
bara koma reglulega fram bara og tala hlutina, segja frá hvað að virka, hvað ekki að virka. Til þess að búa til sátt í samfélaginu mannúðlegri stefnu. Já, fólk miklu meðvitaður hvað að vera í þessum málum. En hér stíga stjórnmálafinni fram og eru frekar svona tough on crime stemming, svipaðu er oft í Bandaríkjunum og Englandi. Já, það vegna það búin að búa til hennar vanda, því að þeir segja ekki neitt frá neinu, það veit engi hvað að vera og þar leiðandi þegar fólk fræðist ekki hlutina, að þá það hrætt og þegar það kemur eitthvað, þá verður það reið og við höfum þetta alltaf verið svona frekar, við vildum hengja það sem stálu mat í gamla daga, eða hálsökvaðu, en held að það verið danski kóngurinn sem var einmitt mildaði alla dóma því að hann gæti ekki sé að fólk sé að fara eitthvað að hætta að stela mat ef það að deyja úr hungri, skilurðu. Þannig að hann mildaði alla þessa dóma. Þannig að við erum bara ennþá svolítið þarna. Svo hefur við náttúrulega verið með ríkjandi stjórnmálaflokk sem hefur alls ekki viljað að við tækjum mið af þróuninni á Norðurlöndunum. Heldur frekar að við myndum þróa samfélagi líkar að því sem er í Englandi og Bandaríkjunum. Það sem er meiri svona harka sérstaklega í þessum málum. Já, mér aðeins fundist svona viðmóti kannski þar vera aðeins að breytast, en samt einhvern veginn ekki þora að fara í þetta og laga ástandi. Ég meina, við erum með fullt af fyrirrandi dómsmálaráðherrum sem hefðu geta breytt öllu og ég meina afstaða fekk fyrirverandi dómsmálaráðherra Noregs, sá sem að bjó til þetta endurhæfingarkerfi í Noregi, fengum hann árið 2016 til þess að segja frá því hvernig þeir gerðu þetta og hvað þeir gerðu og hann hélt fyrirlestur í Norræna húsinu fyrir fullu húsi en það mætti enginn frá stjórnvöldum til að horfa á og við erum svolítið þar. Þarna á þessum tíma vorum við náttúrulega alveg græn í öllu sem heitir endurhæfing fanga og það bara í raun og veru nokkur ár sem að stjórnvöld byrjuðu aðeins að pæla í því. En það mætti hafði enginn áhuga á þessu, en almenningur hafði áhuga hins vegar og það gat maður að séð, það var bara pakkfullt og þetta var jafnaðarmaður reyndar sem kom og hann vildi nú ekki koma fyrir okkur á þeim tíma en við urðum að fá samfylkinguna til að hafa samband við hann og fá hann og það gekk þannig að já, ef ég mann rétt þá var það Sigríður Ingibjörg og Aðalheiður Ámundadóttir sem að fengu hann til að koma með okkur þannig að það var frábær kynning en einhverju hluta vegna þá viljum við aldrei leita aðstoðar, við viljum aldrei fá hjálp hjá þeim sem eru þegar með kerfið við viljum alltaf finna upp hjólið hér og á endanum verður aldrei neitt hjól við viljum alltaf finna íslensku leiðina. Herðu, Guðmundur Ingi, takk fyrir að koma hingað og vera leiðsögumaður fangelsinn og það sem að tekjast því og svona eins og Virgil var fyrir Dante og leið hans til helvítis. Það er gott að hafa eitthvað til þess að leiðbenna sér og gangi ykkur vel í ykkar baráttu. Takk. Já, herðu þetta þá lokin að Rauða borðinu í kvöld. Ég þakka öllum gestum sem að hingað komið og Maríu og Sigurjóni fyrir viðtölin. Laufeyju Líndal og Pétri Fjellsteð fyrir að taka upp og senda út en ykkur þakka ég mest sem að hafið hlustað eða hort og breytt þessu samtali okkar í fjölmiðlun. Tekið þátt í því að gera samstöðuna að umræðu vettvangi í samfélaginu. Minni á að samstöðin hefur verið byggð upp á góðri afspurn. Það gerist þannig að þið segið vinum og vandamönnum frá efni sem að ykkur líkar og þá finnur fólk það og þar með byggist upp dreifikerfi okkar. Það má benda á að það má finna efnið okkar á Facebook, á YouTube, undir nafni samstöðunar. Við erum í öllum hlaðvarpsveitum, bæði sem samstöðun og einstakir þættir. Við erum í útvarpinu á stór höfuðborgarsvæðinu á FM 89,1. Það næst alveg upp á sunnanvert Snæfellsnes, upp eftir öllum Borgarfirði, upp á litlu kaffistofu og út á Reykjanestá. En þar, fyrir þetta svæði, það má líka sækja útastendingarnar á spilaran, bæði á netinu, spilari.is og svo spilar líka app sem má hlaða niður í síman og hlusta á samstöðuna og allar íslenskar útastöðar, hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið þeirra sem er svo heppin að skipta við fjarskiptafyrirtæki Síman. Þar eru við númer 5 á fjarstýringunni, kannski eitthvað, ég veit ekki. Munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptunum líka upp á efni frá samstöðunni sem er 24 tíma sólarhring, 7 daga vikunar, allan ársins samfélagsumræðu við þetta Rauða borð og í öðrum þáttum samstöðunar. Það sem að drífur samstöðuna áfram er
eru ekki auglýsingar eins og þegar við kannski tekið eftir. Þetta er ekki, það er ekki ríkir kallar sem að eiga samstöðina. Fyrst og fremst fær samstöðin fé frá þeim hluta áhorfenda sem hafa gert áskrifundur. Þú getur slegist í þannig út með að fara inn á samstöðun.is, það er hnappur smástöndur áskrift, það getur skráðið fyrir grunnáskriftinu sem er 2750, sem að mér er sagt að segja hlægilega lágt verð með að við það efni sem við búum til hérna. Þú mátt borga meira þú vilt og þeir sem að kjósið getur látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðuna. Þetta er fjölmiðl í eigu áhorfenda og áheyrenda. Raunverulega tilraunaverkefni sem að við tökum þátt í mörg, við sem að búum til efni hérna, bæði hérna megin myndavélarnar og hinum megin og viðmælendurnir sem að hinga að koma og vilja viðhalda þessum umræðu vettvangi og svo er það náttúrulega þið sem að eru að hlusta og heyra, en það sem að gefur okkur aflið eru sá hluti sem að hefur gerst áhorfandi, gerst áskrifendur. Ég veit að það er margt fólk að núti sem er kannski löngu búið ákveða að innra með sér að samstöðin sé mikilvæg og veit að hún mun ekki ganga nema margir leggji eitthvað til og hefur kannski fyrir löngu ákveðið það að gera áskrifandi. Ég hvet ykkur til þess að kýla á það, eins og sagt er, og fara inn á samstöðun.is og skrá ykkur. En þetta er komið nóg í bíli, ég segi góða nótt, en hérna minni á að Rauðaborðið heldur áfram á morgun klukkan 8. Sjáumst á. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.